Pettersson, kasting! Wow! Góða kvöldið og verið velkomin í úrslitakvöld fyrstu og annarar deildar almenna bikarsins í Overwatch. Við byrjum á annar deildinni, en öllu fyrst, ég heiti Óli og ætla að vera með ykkur í kvöld og með mér er hann Rúnar. Vertu velkomin. Takk fyrir það og gaman að fá að vera með þér eins og venjulega, bara að gömlum vana. Já, eins og oftast. Æsi spennandi kvöld hér framöndan, þar sem að eru 4 leikir fyrir stafni. Og fyrri leikurinn af, þetta spila 2 leikir og 2 í sikværi deildinni, að fyrri leikurinn er undanúrstildað leikurinn og sá sem fer með sigur á hólmið þar fer yfir í úrslitin. Já. Og spilar þar alveg strax aftur. Já, við byrjum á berserkir búðingar eins og er á skjánum hérna fyrir aftan okkur og svo förum við í uxar gegn sigurvegara þessar leiks, sigurvegara úr berserkir búðingar. Já, berserkir búðingar hafa mæst áður eins og öll liðin. Já, tvisvar í deild mættust þessi lið og þar höfðu búðingar betur 3-0 í fyrirleiknum og svo fór það 3-2 fyrir berserkjum í þeim síðari sem bara var spilað núna rétt. Þar voru þeir reyndar með hlaupaliða. Já, sem og þeir verða með í kvöld. Ekki svo sama, en þeir verða með hlaupaliða samt sem áður. Síður. Fáum ekki að sjá þetta berserkja lið sem að... Ekki sem var svona full manna til að byrja með. Já. En vonandi bara... Aldrei þessu vant líka eru ekki eins margir berserkir og hafa verið. Oftast er þetta fjölmennt lið. Já, nefnilega. Berserkir hafa svolítið verið svona heil hópur. Já. Rótera vel og liði og... hafa verið 9 manns eða eitthvað. Já, en ákváðu núna að vera skera aðeins niður, einhverjir sem vildu kannski ekki taka þátt og einhverjir sem fóru yfir önnu lið. Já, og hjá hélt maður kannski að þessir myndu stíga meira upp, en þetta fólk, þeir eru svolítið uppteknir. Já, það sem að bara gengur og að gerist. Og það bara gengur fyrir, það er bara... Ég meina, við eigum allir líf. Já. Það er bara þannig, það eiga allir líf já, og það tekur oft yfir. Þó maður vilja eitthvað annað. Nei, já, bara skiptir ekki máli. Já. En já, við byrjum á Lijiang í öllum undanúrslitaleikjum. Í annarri deild, í fyrstu deild og í úrvalsdeild. Þá og byrjum við alltaf á Lijiang. Já, sem er mapp sem allir þekkja, allir kunna, allir vilja spila. Já, nefnilega gríðarlega skemmtilegt mapp. Já. Og hefur bara verið það síðan að við byrjum að vera með Overwatch mót á Íslandi. Þá hefur þetta alltaf verið vinsælt mapp. Og þetta er líka þegar það vantar decider, að þá er þetta mjög algengt mapp fyrir það nema í þessum einstöku tilfellum þar sem að lið er undir í poke dive, nei poke rush. Þá pekar eitthvað annað. Já, pekar er íl. Já. Það fara að dive í staðinn. Já. Dive og disrupt. Já. Spam svolítið. Já, en annars svona eru flest liðin svona sem geta rush, svona, og þetta er svolítið hybrid, þú veist. Já, þetta brawl rush, eitthvað. Já, og dæfið virkar vel á einu punkt. Já, en verður á hinum 2, sko. Þannig að þú ert að vega og meta. Já. Þannig að ef þú ert lið sem að fílar að spila dive, þá ert ekki að fara að velja Lijiang. Nei, í raun og veru ekki. Þú myndir fyrir ekki að velja Ilios eða Busan. Nei, Oasis jafnvel. Já, Oasis fyrir ekki. Busan er aftur komin út í, sko, þú ert með 1 góðan punkt fyrir dive sem er downtown. Annan sem er allt í lagi, sem er... Mecca base, já. En svo ertu með trommuna sem að... Hún er rosalega póki. Mjög. Hún er bara pók og spam og smá disrupt. Já. En ekkert mikið. Nei, alls ekki. Disrupt gegn þá meira potinu. Þú veist, þú getur counterað, þú ert með gott disrupt, þú getur counterað potið með disruptinu. Já, og þar alveg farið. Já. Wrecking Ball Diva dæmi. En þetta eru röstlið. Lijiang, þetta er bara að vera... Að setja á tank, spilar 2 tanka. Þú veist... Af því sem maður hefur séð? Að mest allt, já. Og það eru boltinn og ramatra. Þú veist, þetta er alveg, þetta er svart og hvítt. Já, en hér í kvöld á Lijiang þá allavega, ef við spilum alla 3 punktana, já. Þá er á 2 punktunum ramatra og 1 á ból. Já. Það er bara þannig. Það er, já. Nema rammatran sé bara virka svona vel á hinu 2 og þá gæti hann... Já, þá gæti hann haldið í. En ég samt efa það, þekkjandi að setja svolítið. Já. Þá held ég að hann fari ból saman hvort að rammin sé að... Já. Hvort að rammin eigi mappið. Nei. Bara yfir höfuðu ekki, þá er hann að fara ból. Hann reynir það af því að hann getur alltaf
skipt hvort þið er. Hann getur farið tilbaka. Og þeir verða með Reinhardt hinum einn, þannig að þá er alveg... Það er bara bókað. Það er bara Víkingur fer á Reinhardt. Já. Svona eins og himinin er blár og grasið er grænt og þá verður Víkingur á Reinhardt. Já, og klukkan gengur. Það er bara, þetta helst allt í hendur. Allt í hendur. Þetta lið uksa, nei það er náttúrulega leiknum á eftir. Nú er ég bara að bulla. Þetta blanda saman. Já, þú ert að blanda saman. Við erum að fara í búðinga. Já. Við erum að fá El Maestro. Það er pót. Það er pók. Það er Sigma. Sigma Diva. Sigma Diva, já. Já, smádæf. Já, hann fer... Ég myndi reikna, þetta er Diva, Sigma og Sarja. Er hann ekki búinn að peka upp Domina? Jú, mögulega. Gæti nefnilega verið bara pók. Hvort hann sé búinn að æfa sér nú mikið. Já, það er spurning. Já, en þetta er í rauninni oftangsspilari og þetta eru, þú veist, overalls 1 oftangarnir þegar hann var að spila sér mest. Já, bara... Og þetta heitir það sem hann var að spila. Þetta er uppskrift sem hann kann. Já. Þannig að af hverju að breyta. Og þeir kunna að spila í kringum. Já. Bara þéttur hópur. Já, við vitum ekki betur en að liðin séu ekki alveg tilbúin en þá. Þannig að við þurfum að halda eitthvað áfram. Við bara spjöllum áfram. Já. Uppáhaldspunkturinn þinn á Lijiang Tower. Þeir eru 3. Hver myndur þú segja sé þinn uppáhalds að spila? Sko... Ok, sikkur spurningin. Spila og lýsa. Sko, spila, það er þetta svolítið tvíþætt, sko. Já. Af því að Night Market, ef það er að ganga upp, ef að SimTP inn á punkt, Bunker, Lucio, Baptiste, Kiriko, Ram, Ryan, Sig, þú veist, whatever. Ef það er að virka, þá vil ég hvergi annars staðar vera. Ok. En ef það virkar ekki, að þá er það svolítið, þú veist, ef að liðið þetta er ekki að spila nógu vel, að þetta er ekki að ganga upp, að þá eru, þú veist, coast, þú veist, þá er strandlínan, þú veist, meðfram punktinum, er svolítið hættuleg, hún er svolítið opin. Já, algjörlega. Þannig að þá, þú veist, þá líkum mér control center betur. Að lýsa, ég ætla að segja 3. punktin. Þú ætla að segja 3. punktin Já, ég ætla að segja 3. punktin að lýsa. Já, mér finnst það, Gardens. Já, af því að út af stólpotentialinu. Já. Þá getur verið svo, þú getur verið 99-0 og verið að stóla í mínútu. Þú veist, að stakkra einn. Og ná svo að snúa punktinu við, komist þið 99 og þá er 99 og þá eru 5 mínútur í overtime í viðbót. Já. Það er geggjað. Það er geðveikt. Það er rosalega. Við lifum fyrir svoleiðis. Já, 100%. Við viljum ekki fá neitt breyk, við viljum vera að bara... Við viljum ekki fá að anda. Nei, helst ekki. Það er ofmeti. Já. Eins og þið kannski komist að þegar við förum í ganga, við öndum ekkert mjög mikið þegar við erum að... Sérstaklega þú. Nei, sérstaklega ég. Já, það er alveg þannig. Það er aukaða til því. Svo gríp ég stundum inni þannig að þú fáir að anda. Já. Annars myndir þú bara detta niður hérna, held ég. Já, kannski fyrir rest. Aldrei að vita. Maður veit aldrei. En þú ert hérna með mér, þannig að það hefur ekki gerst ennþá. Nei, ekki ennþá. Þá er ég að sinna mínu starfi. Jú. en sem komið er. Já. Og við skulum bara reyna að halda því áfram. Já, en svona, liðin er tilbúin, þannig að við erum bara á leiðin inn og bara svona meðan að liðin, við erum á akkurat að fara inn, þá kannski fara yfir fyrri viðureigni þessar liða. Já, ég fór yfir áðan, það fór 3-0 og 3-2. 3-0 og 3-2. Þannig að það er allt vísar í búðinga sterkari en, þú veist, en svo er spurning náttúrulega hvernig virkar með hlaupaliðan og svona. Hlaupaliðana? Já, bara... Öllum líkindum vera 2 hlaupaliðar. Já, alveg sama. Leið að það komi eitthvað svona nýr kom inn í hópinn, þá veist aldrei hvernig það mun ganga upp á bara samskipti og annað. Þú getur ekki gengið frá því vísu. Nei, ekki nefnum sért með eitthvað sem að þú spila með reglulega og það er að segja allur hópurinn og það er náttúrulega yfirleitt í flest öllum tilvikum þar sem það er ekki. Og ef þetta eru hlaupaliðarnir sem ég held, sem að, þú veist, var verið að tala að þá eru það strákar sem hafa spilað mikið með. Já. Og fitta vel inn. Já, þá er þetta góð uppskrift. Já, þá er þetta góð uppskrift. Og ekki mikið sem þarf út að bregða. Já. En við getum svo sem sagt það að við vitum ekki hverjir eru að spila, en við vitum að Guttig, Skiljagur og Budgie komast ekki fyrir Berserki. Í kvöld. Já, þannig að þetta er að setja Snella og System 32. Það er kjarnin frá Berserkjum sem að mætir til leiks. Já, með 2 hlaupali og þetta er
tank DPS support. Systemi hefur verið að rótur á milli, En ég en myndi ég reikna með að halda hann verði full á support í kvöld, support í kvöld, já. Til þess að hafa hennan kjarna. af því að það vantar budgi og giljagur. Og það er RAM og Venture. Já, Venture, búðingar banna RAM. já, Það setja á ekki að fá að spila RAM. nei, þá fáum við Reinhardt Þá, eða Bolta. eða bolta, já. Já. Það fer samt eftir í hvaða punktur er fyrstur. Já, Það er alltaf, við sögðum þetta síðast, manstu, já. og við fengum bara einhvern besta að setja Rein sem við höfum nokkuð tíma Já, fyrir já. að sjá. Þannig að við viljum Svo, meira svo skiptan. Já, svo skipta Ég þegar bara- alltaf, já, fór á boltan. Já, Já, ef- það var upp ekkert úr, eitthvað- upp úr Já. þurru. Við viljum ekki fá svolítið, Sævar, þú fylgist Já, með. að setja, Já. ekkert svona rugg. Ég er að senda þér hugsskeiti Já, hérna. ekkert rugg. í gegnum Bara kosmosið, hamarinn bara- alla leið. If it ain't broke, don't fix it. Já, ok? nákvæmlega. Bara, Ekki undanúrslita leik líka. nei, já, fyrir Ekki taka sjensin á þessu. Ekki, Þetta er rugglaður maður. enginn að köflun. Já. Nei, þetta er bara, já, við hefum sérstaklega á þessum punkti hérna. Og það er, Control já, center. það er kapping á Magnús eins og mig grunnaði. Já. Þeir eru á support báðir. Magnús er Kapping að, og Magnús eru á support. Þetta er í réttri röð. þetta er, nei, Nei, þetta er ekki í þetta er réttri ekki röð. rauðið. Að setja er að tank. Já, þú meinar, ok. Þannig að þetta er ekki réttur. Þetta er ekki System rétt röð. 32 Nei, er Kapping á support já. og Magnús er á support. Þannig að þeir fá Magnús inn í support og Kapping inn á Á DPS. DPS. En annars er þetta óbreytt hjá hinum. En El Maestro er á Genji, já, og Wild Pants eru tank. er á boltan. Það er bolti á móti bolta. Þá skal ég gefa þér leyfi, Sævar, að setja Já, til þess að fara hérna Til á að fara boltan en út á ekki á boltann. mannin með hamarinn. já, það er eitthvað vesen á skjánum hjá okkur. Það taka allir teleportið út í spón. Új, sáu bara að setja mættur inn í spónið þarna hjá Það búingunum. kýfur bara að trubla hann. Já, hann er að taka skada Brynkilíus í smávegi í svandaræðum þarna með lúsfjörn kemst út. Öruglega, liðin eru svona aðeins að þreifast fyrir ykkur öðru. Öddi er hann lág þarna, Magnús fellur hins vegar fyrstur. Öddi geti gefna þetta út hérna núna, Kýfur sömu leiðis við lág. Það er hann þetta ríkulega, náði sér pakka þarna. Þurfa að ná Ödda niður fyrir að Kapping tekur úr Kýfur sömu leiðis, Vælfast með snella. Þetta er að spila hérna fyrir berserkina ennþá. Kapping með 3 rosalega innkoma hjá hlaupaliðanum. Já, og þetta er öfugt. Skorbortið fyrir þá sem að ekki þekkja leikmenn liðana. Já, berserkir eru rauðir. Eða hægra meina skjánum. Já, og ná að snúa þessu við, kaupti sér þarna 12% búðingarnir. Gæti verið mikilvægt. Gæti bara Við munað öllu. Já, Þannig að núna eru berserkirnir að ná þeim. þið spila hættulegan leik hérna að næra snúsnúða sig á síðustu stundu. En Brynkilíus er komin allt og langt inn hérna núna. Er að fá heal frá Audda en það er bara allt of seint hérna. Supportarnir hjá búingunum að spila virkilega aggressíft hérna og kannski taka fæta sem að er algjör óþarfi að vera að taka. Sem þið vilja ekki taka. El Maestro Lár gottast þarna en að setja beint inn í slammið. Auddi, Kýfibörn er að ná þremur þarna í sammenningu, kemur út. Mines frá að setja, veit ekki alveg með þetta, það vantar svolítið marga í liðan. Spurning hvort hann sé bara að reyna að ná sér að kaupa einhverja prósentur þarna. Magnús virkilega Lár sem leið að setja er þarna eftir. Þeir ná að snúa þessu við eða hvað, ekki alveg strax. Það er næstu komin inn núna, snella inn á Tracer. Allar prósentur geta verið rosalega mikilvægir hérna. Þeir eru bara að kaupa sér líka bara helling af þeim. Já, gera vel. Keyptu sér þetta einhver 20% sem að getur bara verið rosalegu munur. Kaupir þeim buffer, ég meina kaupir þeim, já. Hellingstíma. Já, og sömu leiðis bara vanta 20% þeir eiga að vera að ná þeim núna búðingarnir, en Já, en En náðu eru það bara, ekki- náðu bara ekki að snúa punktinu við. já. Snella. Kemur út þarna núna frá Kapping. Auddi svarar, Brynkilíus sömu leiðis, doppeltaka, supportúttanum snella tekur út. El Maestro hérna hins vegar, Kýfibörn núna. Það er System 32 með seinni Kitsurössi eru með betra rösti núna. Berserkirnir, Magnús fellur hins vegar, Auddi sömu leiðis. Kýfibörn með púls, nær engu System hérna virkilega Lár. Tekin út af Kýfibörn, Kýfibörn bara, Eftir þá uppi, já. Það var nánast bakbóki bara hérna hjá Kýfibörn. já, bara eftir allt í lagi stráka mínir, ég er með þetta. Já. En svo þetta byrjaði vel Og svo- fyrir já, og svo- fyrir Berserki. Svo kom pulsan þarna inn og bara, æ, ég hitt ekki. Jæja, skýta á fyrir staðinn. Já.
Þannig að hann að gera mjög mikinn grikk á supportana hjá búðingunum. Nei, hjá berserkjum. Magnús þarf að nota alltaf það sem hann hefur. Elmæstar tekur út kapping. Kemur út svona frá Magnúsi. Vantar kapping, vantar snella, engin dami, stundum þráttir fyrir mjög lág. Að setja komin inn á punktinu með Mines hér, Auða. Nær ekki Auða, þetta frábært típi í báðir. Supportarnir teknir út hjá berserkjum af Wild Past. Þeir eru að vinna sér virkilega vel inn í þetta hérna núna búðingarnir eftir svona smá svona í byrjun. Kapping nær inn á punkt. Blade frá Elmaestro sem var búinn að halda því allan tíman. Þurfti eftir að nota það. Það var ekki nástæði til. Nei, það var fínt að eiga það þarna. Nota hins vegar kannski örlítið og snemma af því að bæti er alls ekki búið. En að setja, búpa þarna af Bringilius. Það er ekki að snerta punktinn. Nei, það tók á smá tíma búðingana en svona meira af því sem við höfum fengið að venjast af því að sjá þá. Já, þurftu smá uppbytun eða eitthvað slíkt. Já, þess að koma sér í gang. Já, þannig að þeir eru allir að koma til núna, náðu þarna einhverjum 70% rönni. Já, gerðu, já. Einhverjum 70-80% án þess að missa punktinn. Já, voru ekki bara í 12 og fóru svo í 100? Já, eitthvað svo leiðis. Já. Eitthvað það vil 80%. Þeir breyta engu, enda engin ástæði til. Gekk vel. Kapping, mögulega á Cassidy, gerði hann ekki líka á þann, skipti svo yfir í... Ég hugsa hann fari Cassidy hérna, Wild Pants er að gera helling á þessum bolta. Já, og Kiwi Bird og Elmaestro og þetta er bara, hann counter allt yfir hjá búðingunum en hann verður svolítið að velja sér skotmörk þá ef að hann getur ekki nota flastið á alla, hann getur bara nota á einn í einu. Algjörlega. Gæti verið svolítið erfið. Komum sér þetta fyrir Vætrú, báðir supportarnir að hýla hvort annan þarna en á sama tíma tekur Elmaestro út kapping, vel gert þarna hjá þeim, skipta athyglinni á supportunum og dæfa svo. TP kemur út þarna frá system sem hann nær ekki að lifa, vel gert hjá Wild Pants eldir það þarna uppi. Snella tekin út seint. Fær sama spón. Nei, hann fær ekki alveg sama spón á liðsfélagi. Nei, aðeins hérna einhverjum 4 sekundum. En þetta er Tracer, það skiptir bara engu máli. Það er rosa lítið máli þetta. Fljótið tilbaka. System tekur þarna skada. Mögulega headshot frá Auða eða frá Elmaestro. Að setja að veita af Kiwi Bird þarna. Það er ekki að við hafa mikla ráðgjur á hann þarna. Gott flam. Enginn til þess að fylgja eftir þessu, ekki með var ekki með graflið. Frábært púpp þarna frá Bringilius, tekur út boltan tiltölulega auðvitað út og fær líka þetta rosalega útsett fyrir, hann komin í 91%. Bringilius leiðir sitt lið hérna núna og þetta er að spila virkilega vel hérna fyrir búðingana sem eru bara með punktinn á lockdown. Kemur mér þess að pulsa bara. Hann deflectaði henni. Æ. Óhefnilegt en mjög skemmtilegt fyrir Elmaestro. Já, þetta er alltaf gaman þegar það gerist á réttan átt. Að setja komin yfir á Saríu núna, það var breytið til. Já, snella yfir á. Já, þeir eru að snúa sig við. Meira rush en það heldur en hefur verið. Svolítið seint, ná ekki endilega upp grafinu hérna núna en það er spurning hvort að það skiptir bara ekki máli. Kemur út breytið hérna núna frá Elmaestro. Það er bítur sömuleiðis frá Bringilius til þess að halda sér á lífi. Vel gert þarna hjá búðingunum, bara mjög snirtilegt og í raun og veru besta leiðin til þess að svona naked playta í þessari aðstöðu er að fá bítið. Það því að þá þú gerir ekki allar skaðan eins og með nanobústinu en þú ert bara ódrepandi í snæðinni. Það er erfiðar að fella þig. Þeir eru með Kitsune hérna, þeir eru að lappa inn í Kitsune, þeir eru með Kitsune hins vegar. Magnús að fá sömuleiðis út hérna, gæti verið risastórt. Wild Pants setur bara Mines fyrir framan og þannig komast ekki inn. Kapping hérna í vandastattu, lappar inn í Mines frá Wild Pants algjörlega óvart þegar hann var alltaf hérna uppi að setja snella system fyrir allir. Allir eru rosalega lágur á punktinum. Þeir eru að falla og búðingarnir bara sigla þessu heim eftir smá ströggl í byrjun. Já. Og svo sem sko betra Wrecking Ball liðið var betra á betra Wrecking Ball mappinu. Þeir voru betri í dæfinu. Þeir héldu sínu striki bara. Já. Þannig að það gekk upp fyrir á núna. Kapping hins vegar með
play of the game, virkilega sterk hetja, Emre. Eins og segir líka að breytingin hérna frá að setja og hérna berserkjunum kom kannski bara full seint. Mögulega. Ég hefði viljað sjá sko nægan tíma fyrir eitt graf alla. Já, bara eitt ultra rotation Já. yfir höfuð Já. hjá þeim öllum. Að það við snella breytti líka, fór yfir á Genji inn já. og það voru mikla breytingar. Þá viltu hafa með tíman til þess að fá 100% úl. Já, algjörlega. Vilt ekki vera í því að þú þarft að fýta til þess að fá sensin og að fá últið. Já, eða þurfir að vinna fæt til þess að geta fengið nógan tíma til að byggja upp últið þitt. Það er nefnilega, það er vondstaða. Já, þá ertu svolítið búið í þær upp í vegg. Já. Og getur verið rosalega erfitt að spilna sér frá honum aftur. Já, og það er, já, ég meina þetta er líka bara, þetta gerist rætt, það þarf að taka ákvarðanir. Já. Bara... Maður skilur það alveg, að þeir hafa ekki breytt fyrir. Já. En það er samt galli. Við getum verið vitin eftir á og sagt þeim að það eru smá mistök. Já. Að bara hreint útsagt. En þá eiga berserkir mappick. Já, þeir fá að velja núna. Og það er... Eina sem þeir mega ekki velja er control. Já, þeir mega velja hvað sem er. Annars er... Þannig að ég sé alveg fyrir mér eitt gamalt og gott. Eitt gamalt og gott? Sem aldrei klikkar. Crow. Jaha. Eða fyrir þá sem ekki vita, King's Row. Já, eða Scrims Row, af því að það er alltaf tekið í Scrims. Já. Mjög klassískt map. Mjög klassískt map. Og það var, þú sko, ef þú ætlar að vera með lið sem er að keppa í Overwatch, þá verður að kunna að spila King's Row. Þú þarft ekkert að vera æðislegur, en þú verður að geta að spila. Já, verður að geta að spila af því að það mun einhver á einhverjum tímapunkti velja það á móti þér eða þú sjálfur. Já. Það er bara, þó þú ætlir þér ekkert að velja það, þá endar þú einhvern veginn á því að velja það bara af því að þetta er King's Row. Já. Og líka af því að það er alveg ágætlega fjölbreytt. Já, býður upp á marga möguleika. Já. Alltaf. Allir punktarnir eru svona, já. Frekar fjölbreyttir. Já, og allir á öðru og sinni eigin hátt. Já, engin eins. Líka, já. Já, skemmtilegt mappa þýleiti. Mjög. En við sjáum til hvort að þú hafi rétt fyrir þér eða við. Já, ég spáði því að það komi í þessum leik, en ég veit ekki alveg það er spurning hvort það komi núna, sko. Já. En ég er sammála, það kemur alveg örugglega í þessari viðureign. Og við fáum Venture frá Kivibird og við fáum Ramatra frá Assetja. Þannig að þá gæti verið King's Row horfið betur við fyrir berserki að eiga þeir mega ekki banna út Ramatra. Já, og ef þeir taka eitthvað map sem að Ramatra virkar ekkert sérstaklega á hér þegar rammin er inni, að þá verður hann bannaður næst þegar þeir gæti þá valið. Þannig að ég held að þeir eiga að halla sér inn á rammin núna. Þeir eiga að halla sér inn í rössi núna, ramrössi. Kostum að það þarf ekki að vera King's Row, það getur verið svona bara eitthvað rush heavy og fara bara Ramatra með Kiriko og Lucio og bara hlaupa alla leið. Og bara deathball. Já, ég er sammála þessari uppskrift að núna er að halla sér inn í það, þó það virki ekki, þá er það ekki banna út næst heldur. Nei, einmitt, og líka bara, þú veist, bara setjum bara kapping á hérna Cassidy, höfum hann bara Cassidy. Höfum ekkert út á Emre, höfum hann Cassidy, þú, hérna, Sörkvöldur og kapping, Widowmaker. Það er enginn á mótónu sem fyrir Widowmaker. El Maestro fyrir Sigma hérna. Hann fyrir tank, Ötti fyrir ekki Widow. Kivibird, það eru ára og aldir. Síðan með Kivibird var Widowmaker spilarinn sem hann einu sinni var. Það var áður en hann fekk grátt hár. Já, áður en við allir fekkum grátt hár. Og hára á andliti. Það er óver ás eitt Kivibird var Widowmaker. Ég held að við séum ekki að fara að fá. Ég held við fáum bara, við svörum, þeir svara með full dive. Já. Þeir gætu farið Sigma og dæfa í kringum hann. Eða bara full dive. Diva Winston, Ball, eitthvað. Já. Halda El Maestro á Genji, halda Kela á Ball. Já. Kivibird fyrir á Venture. Skelfilegur við að eiga á Venture. Ömurlega leiðileg. Það er bara, ég vil ekki mæta þessari moldvörpu. Nei. Og þú veist, og hann er einn af þessum gæfum sem hann bara á ekki að mega að fá að spila hana. Nei, bara algjörlega. Hann og Mewtwo. Já, hann og Mewtwo. Það er bara, ég er ekki að sjá þetta, sko. Nei. Helvítis grafari. Já. En það verður ekkert af þeim tekið að þeir spila hann mjög vel. Já. Það er bara þegar leiðilegt að spila móti, þannig að við erum bara ekki nógu góður að spila móti. Já, 100%. Það er svona kvörtum við á kveinum. Já. Það er bara, við erum að lýsa yfir hversu góðir þeir eru þegar við erum að tala svona.
það er málið. Já. Hann er svona góður. Og Það þess er vegna var Venture bönnuð í fyrsta og hún, þú veist, Venture er ótrúlega góð hetja á Lee Jang líka. Já, mjög. Þú veist, að fara, þú veist, alla krókaleiðir endalausar útgönguleiðir Já, og og hotna vera á helgar bakvið. og- já. Já. Þannig að, En það er auðvitað bara Vittó og Hanzo. já, bara snæper, heyrðu, Já, ekki, Það ekki, bara glemdi já, hugmyndin. það er ekki til. Ég vil ekki Nei. þetta. Ég vil þetta ekki. Vittó frá búðingum og Hanzo frá berserkjum. Já. Svo sem kannski eitthvað sem maður Kemur átti ekki vona mikið á frá óvart. búðingum, en ég vissi ekki af Hanzo pikkinu frá berserkjum. Nei, af því að þeir eru líka með snella. Já, sem mitt spilar Hanzo. Já, En virkilega góður Hanzo. það er kannski bara að þeir ætla að fara Bastion. Já, Capping Bastion. Já, Já, gæti fyrir Ash. taka Sigma eða Domina og síðan Bastion Já. og bara einhvern annan high Þetta- damage. Já, það er allavega kæmi mér á óvart ef þeir færu full rush hérna. Þá er þetta vitlis mapping. Þá er uppskriftin vitlaus. Já, af því að þeir hljóta. Ekki nefnir ætli bara að koma þeim á óvart með teleport. Já, Bara endalaust. já, af því að þeir hljóta nú hafa Fara reiknað sem með. bara Juno Lucio eða eitthvað Já. og fara Bara rosa alveg, hratt. já, Bara já. turbo, ekki Já. speed, heldur bara turbo. Turbo bara, já. Þannig að það er alveg hægt. Það er alveg möguleiki. Já. Það þarf að vera mjög samstiltur hópur. Já, Þetta þýðir ekkert fyrir að ætla í random kompleik og Nei. segja bara, heyrðu, pikkið þetta. já, það gengur ekki. Það mun aldrei virka. Alls ekki. Og við vitum ekki, þó við vitum að Capping og Maggu þekkja alveg til berserkina, þá vitum við ekki alveg hversu innstiltir þeir eru á að spila Já, með þeim. það er Það er ekki spurning. alveg það sama. Nei, það er nefnilega spurning líka hversu samstiltir þeir eru. En við erum bara örugglega alveg að detta inn og fáum svör við þessu öllu innan skams. Já, algjörlega. Ég er alltaf spenntur að sjá hvað þeir ákveða að taka. Já, Af því að það er ekki alveg borðleikjandi bara eitthvað eitt. nei, af því að þeir hljóta að hafa reiknað með Vittó banninu. Er það? Meina, come on. Já, Það er allir með open profíl og það, sko, þetta er engir hvítvóðungar í deildinni, Nei, alls ekki. þessi búðingar, að þeir þekkja En- alveg en- Capping. Nei, já, en svo eru sjálfsögðinni hvítir höfnar. Ég held að þetta sé, þú veist, þú getur alveg veðjað á það bara að þú lappir út og fá heldingu í hausinn. Já, en er fólk bara búið að ákveða það því að hann spilar ekkert rosalega mikið? Það, Mér er alveg að sama, þess, þú já, bara tekur það ég er að samt segja, heldur Já. að fólk sé að hugsa svoleiðis, það getur alveg verið. Já, Þó að við myndum reikna með því að hann sé ennþá bara nákvæmlega eins og var. já, og þó hann sé ekki eins góður, Þó- þá er hann alveg nógu Já, góður. þá er hann alveg rosalega góður samt. Já, En það er alls konar sem þarf að vega og meta. jú, það er fullt sem fyrir í þetta og þessi lið eru alla pæla og spá og spökulera og allt þetta. Já, það er svo margt sem þú ert að pæli í rétt Svo áður og margar ferðin í breytur. mappið. Já, Við sjáum bara til. Já, Bíðum við spenntir. komum staði bara þegar á sama tíma og þið. Hvað er uppáhaldskompið þitt að spila Circuit? Babs and Sig, Það er bara spam, já, pók. með Vittó. Já. Og svo sem er sama með, eins og ég Hindi segi við ykkur þegar við erum að spila í jöttum. Þú veist, mér finnst hindi að pjassin stundum bara frjálspikk. Já, Eins og ég segi stundum mega við, bara velja. já, eins og Já. ég segi stundum við þann sem er, eins og sem er flext í pjassin okkar. Þú veist, þetta er svolítið, þú veist, treysta þeim bara til þess að finna eitthvað sem að passa með. Já, Það er ekki alveg, já. Þú veist, mér finnst ekkert eitt vera betra, þú veist, þetta er ekki doppelsnæpir með Hanzo, þú veist, það er svona, það er líka býður upp á svo veikan lekk. Já. Leið og pikka dæfa mótið þá og þá ertu í, já, stendur í honum kröppum, sko. En, eins og ég sagði, þetta er það sem ég sé. ég sé það sem að þú sérð. Já. Ég er til í þetta. Íkadverkurinn, Capping. Það er Ég er kapping svo íkvæðverkurinn mikið til og í- sérðu restin af því. Já, ég sé þetta alltaf. Já, Ég sé hvað vorum við það. að tala um? Við vorum að Já, tala um TP. Speedo og TP og Já, kallið minn. eina sem ég sagði væri bara að fara Lucio og Juno. Já, þú Fá spil, 2 speed, já, en það er alltaf aðeins meira að Þeir ætla- bökkara, já. aðeins meira að, hafa aðeins meira sustain, já, ég held að sé lífsmöguleika. Those legs. En svo sjáum við El Maestro á Sigma. Whitebands, Kiwi, Auddi og Bringilius. Ekkert sem kemur á óvart. Nei, Jú, Kirikón svo sem persónulega passar ekkert rosalega vel inn í þetta, en nei, Sennin væri betri. já, eða Ilari. Já, Elari er En- alltaf rugglað góður núna. Já,
en þú veist, þetta virkar allt saman. Sjáum við mitt spítið. Spítið, Strax eiga komnir inn, já. hæggrátið, El Maestro þarf að bakka, þeir bakka allir undan þeim, gefa allt frá til heiminum. Sjáum El Maestro og Brinkilis þetta er þetta tekur út snella, fer svolítið mikið brotturinn úr spjótinu einmitt þarna frá Berserkjum og þeir verða að resetta. Hvað var auðvelt fyrir það að kaupa plássið? Já, Bara þeir verða að bakka undan og gefa það frítt. Já, og þeir eru ekki með neitt. Þeir enda snúa svo, já þeir snúa svo alveg við, ok. Þeir mæta þeim í raun og veru bara. Af hverju? Þeir mirrora allt nema Kirikóna. Ég hefði haldið Ég er ekki alveg sammála, ég hefði reynd einu sinni enn. Já. Halda TP. Þetta tók líka svo stundum tíma, ég hefði bara alltaf haldið þessu. Já. Eins og þú segir, gefur svo eitt fensi eða eitthvað. Af þess að þeir fengur líka bara svo mikið pláss. Það kostar ekki svo mikið, það er reyna einu sinni að setja okkar neyð út lampanum frá Magnús, Kífibörn kominn, snella tekinn af Kífibörn virkilega vel gert, þurfa þeir að bakka aftur Berserkirnir. En þú ertu líka bara komin í þetta að núna er þetta árið tekifensjar og nú er leikurinn að fara nú spilast þetta svolítið hægt allt í einu. Þeir menn nefnilega gallin fyrir Berserkina, þeir vilja fá plássið og hafa tímabátt. Komið Flöggs komið út frá Elbastor og virkilega góður okkarna reyndar frá að setja þess að tekur hann út strax Elbastor virkilega lág að setja sömuleiðis, Blampin er komin út, Glugginn sömuleiðis frá Magnúsi. Næra halda að setja á lífi, Öddi tekur út snella hins vegar sem er ekki að eiga mjög gott mapp af til en System tekur út Brinkilis. Þarna reynda kemur styrkurinn á Kirikóni að þú ert ekki algerlega fallinn með eingöngu Zenyatta eða Larry Heals. Kirikóni hefur örlítið en Kapping bara tekur út Kífibörn, neyður út Suzu þarna og þá eru þeir komin með allt plásið sem þeir vilja núna. Berserkirnir. Setja að verða komið flöggs hérna, það gæti verið stór. Snella nálagt með gott recall þarna tekur út El Maestro með þess að lampin aðeins og steytta þarna frá Brinkilis fullt af útum í boði. Bob kemur út fyrstur, Öddi, Kífibörn, allir nátt út milli System virkilega flott transcendence þarna til þess að halda þeim öllum á lífi sömuleiðis lampin frá Magnúsi að setja á Kapping eru með út en þeir þurfa ekki að nota. Væri geggjað að fá stakkarinn hérna á Brinkilis. Já, Snella er alveg með þetta á Kristall. Það eru vel gert þarna dýrfætt fyrir búðingana. Já, algjörlega, en vel gert einmitt líka hjá System 32 að nota transið af því að hann vissi að hann ætti að ætti flöggs. Þurfti ekki að geyma það. Já. Þannig að hann kastaði bara svona út sem öryggisneti. Algjörlega og ég meina það var Bob og mögulega var að stikka þar á púlsbám. Ég bara sá það ekki. Öddi enn og aftur tekur út snella. Kemur út vindu núna frá Brinkilis. Þeir ná að setja upp hérna núna á bara sterkasta chokepunkt á þessu mappi. Já. Magnús fellur og System 32. Allir fallnir. Þurfa að stilla sér upp á nýtt. Eiga 3 út til þessa. Já. El Maestro hins að koma með flöggs á móti. Kapping tekur út valdpass. Þetta er þetta geti opnað þetta sterka hold sem að búðingarnir voru að vonast til þess að þeir hefðu verið að kaupa sér þarna. Þetta mögulega líka. Því vorklippaður af Kífibörn þetta Snella, næra að lifa af, gerir vel, veit á honum, þarf að fara Snella og Kífibörn þurfa svolítið að fara til höfuðskos annar til þess að passa upp á baklínu sinna liða. Kemur út Bob, kemur rista stór flöggs þarna núna, ekkert í boði hjá System sem er tekinn út. Lampin er komin út frá Magnúsi að setja low, Snella sömuleiðis, allir í búðingunum eru low, sömuleiðis. Þetta er bara allt út allt og er að spilast fyrir Berserkina, Kapping og Snella. Já, einhvern veginn ná að koma þessu heim. Uppskrift sem að maður hefði séð áður. Já, ég myndi samt ekki kalla þetta að sigla þessu heim. Þetta var rosalega tvístígandi. Þetta hefði getað farið hvaða veg sem er. En einmitt, ekki dýr fæt heldur fyrir Berserkina. Nei, enn og aftur eru þeir að vinna þess að fæta á bara 2 rútum. Já. Það var Bob og flögg. Á móti einum er þessi El Maestro og notaði flöggsi sitt. Enda svo eini sem var komið með úti þá og kemur Suzu. Notaði hins vegar bæði lampa og Suzu þarna núna. Spurning hvort að það sé hvað það gerir þessu. Kemur einmitt út núna. Glugginn frá Magnúsi, þeir þurfa að nýta sér þetta hérna núna. Berserkirnir, það er ekkert í boði fyrir búðingarna sem að bara bakka alveg undan þessu. Kemur út Transcendence núna frá System. Veit ekki alveg hvað neytti þetta út. Hvort þetta hefur bara verið
Með Kífibörn í bakengstað. Já, Kapping tekur hann út núna. Kittunið frá Auða er úti. Snella tekur út Bringilíu og setur að spilast hérna fyrir bestakirna þrátt fyrir. Elmæstur Ló. Fær stúsúið nær rockinu, er ekki með neitt þarna. Er rockaður, er tekin út af Kapping. Virkilega vel gett Vælbars setur út Bobbin sinn. Að setja tekur út Auða. Magnús tekur niður. Bobbin nær engu, Vælbars er í bandastatuður, lappin er farinn, hann er diskordaður, hann er tekinn út af að setja. Kífibörn er á lífi, hann nær stólinu hérna, hann er með púlsbóm. Elmæstur skiptir, Kapping heyrir af honum eða eitthvað. Allavega neyðir hann þarna niður, notar púlsuna líka á þess að hann vilji nota hana. Kífibörn og Vælbars með sitt að setja er ennþá á lífi að ná punktunum. Auðvitað er rosalega lóg, Vælbars er með sömuleiðis, Vælbars er aðeins eftir. Kapping bara. Já. Kapping átti bóp hann í lokinn og það bjargaði bara öllu fyrir þá. Það gerði rosalega mikið. Bara, líka bara tilveran. Já, bara hann væri það. Já, bara hann sé til staðar nálægt með augsýn á punktinn. Það bara er mjög strembið að ætla að eiga við það. Algjörlega, já, það er að hann getur staðið svo langt í burtu og verið bara skjóta. Hann þarf ekki að vera hvergi nærri. Nei, það þarf bara að hafa einn tank á punktinum og svo er hann bara lengst í burtu og sömuleiðis eiga Senn og Baptiste raun og veru að vera það líka. Já, bara, þetta er bara Hengjum bara Sigma á punktinum. Lengst, fremst og spilum bara rosalega örugt. Sjáum bara hann frá Narni. Já, algjörlega. Þá er ég örugur. Já, ég í baklínunni, þá er ég örugur. Já, og þá er hann örugari með, af því að þá get ég verið að einblína 100% á að... Eingöngu á það. Já. Eina sem að kemur í veg fyrir það þá er, ef þeir væri með önu, þá væri antinetið. Og svo er Sigma skjöldurinn sem að getur shieldað hílið. Já, blokkað hílið, já. En það er ekki eitthvað sem þú spilar upp á. Nei, og svo eins og í þessari stöð, þú fær ekki tíma til þess að hugsa. Nei, ég ætla að setja skjöldinn þarna þannig að hann fá ekki híl. Nei, þú ert bara að hugsa í punkturinn. Já, ég þarf líka bara að nota skjöldinn til þess að lifa af Assim stendur þarna alein. Já, beint fyrir fram á mig. Já. En ég get ekki skotið nóg langt til þess að ná henni, en hún getur náð mér. Þannig að þetta er bara gríðarlega góð staða að vera í. Og einmitt, 2 mínútur og 7 sekúndur eiga þeir inni. Mjög góður tími. Bara að eiga tíma og Turkish Royale yfir höfuð er mjög gott. Snella tekið þarna lág, þarf að bakka. Mikið skaði þarna, rosalega mikið skaði, risastóra stykkist þarna frá Vælbars. Nær engum með þetta hins vegar, Snella tekur út 2. Elmæstró er kominn mjög langt inn, hann spurningum að resetta bara þarna núna. Kífi og Öddi ná að komast út lifandi, virkilega góður fyrsti bæt fyrir þá, Berserkina. Já, mjög vel gert. Snella kominn fremst í útið af DPS-um. Það er mjög gott fyrir þá. Ágæti stykkis, ekki alveg nóg þarna til þess að hann færi alveg inn. Magnús er nú að koma með vindó hérna. Mikið skaði þarna á Snella aftur. Magnús er komið með vindó að setja, Magnús þarf að nota en Kífibörn bara tekur hann út hins vegar. Lampinn kemur út frá Bringilíus. Þeir eru einu fleiri hérna, það er bara Stenhíls uppi fyrir Berserkina. Hvað geta þeir gert hérna með þetta? Discordaður Elmæstró er að lappa. Já, Vælbars tekur út að setja, þarna er þetta að koma. Spurning hvort þeir ná einhverjum stakkars hérna. Ég held ekki, System er í vanda. Já, jú, hann er tekið. Magnús var mættur, en náði einfallega ekki að halda honum að lífi. Vælbars góður í eftirfylgjum þarna. Aðeins of góður mögulega. Já. Það sem punkturinn er heldur ekki kominn það nálægt. Nei, fýtt þeir bara allan tíman í heiminum með það núna Berserkir sem styrta sér upp eins og þeir vilja fyrir hennar Final Fight og eru með úrslit til þess leiðis. Húðingarnir eins og það líka. Núna nota Rocky núna að setja hefði geta notað flöxið. Kemur út, Transcendence frá Ödda, Transcendence á lífi, Bringilíus notar gluggan sömu leiðis. Snella einn með út frá Berserkjum sem að gerði sér bara grein fyrir því snemma að þetta væri ekki þeirra fight. Já, náði ekki að bjargast. Og 1 á móti 3, ég gæti fengið... Var pínu dýrt fyrir húðingarna. Já, gæti kemur stoppirna núna af Berserkirnir. Elmæstró taka mikinn skaða. Kemur út flöksu núna, hann er einhvern veginn inn í þessu. Elmæstró virkilega lág, 100 HP. Lampinn er farinn. Kífibörn notar ultimate hitti hins vegar til þess að bjarga þeim öllum.
Velgert það tekur hins vegar bara út einnig kaupið sér rosalega mikið tíma þetta fyrir El Maestro og plástin þannig að hann geti lifað af. Bobby fer ekki alveg nógu langt og bara meltaður þarna. Kapping hins vegar einhvern veginn tekur út El Maestro og þá er þeir að ná að jafna sig hérna eða hvað. Wildmans afritar þarna og neyðir út Transcendence frá System og Magnús notar glugga sömu leiðis. Núna eiga hvort lið út. Öddi og Bringilíus hins vegar ekki langt frá því og nærði heldur en allir meðlimir Berserkja. En þetta getur verið ótrúlega erfitt við að eiga þessi punktur hérna þegar þú ert á attack. Ef að vörnin er að koma sér vel upp og Kapping tekur út El Maestro þarna. Glugginn frá Bringilíus, lampir sömu leiðis, eru bara allir teknir niður þarna. Það var ekki kólað Kite Window, það var kólið Rush Window. Já, bara lappið í gegnum þetta. Við tökum þetta á kassan og það bara virkaði. Já, þegar ég sá að fyrsti fjall hjá búingunum og þeir notuðu glugga þá hugsaði ég bara já, Berserkir bara kæta og þetta verður easy. En nei, þeir vilja meira. Já, eini kosturinn við að ef þeir hefðu kætaðan þá hefðu þeir fengið meiri tíma út úr því að fella þá eftir gluggan. Já, mögulega. Kemur út núna og Velgert þarna næra komast fram hjá þessu. Öddi er fallinn, Bringilíus sömu leiðis. Þeir eru að ná að halda þessu þetta 2 mínútur eftir á klukkunni. Kífubörn tekur úr Kapping sem var á áhugaverðum flank þarna. Já, skrítin staðsetning. Spurning hvort hann hafi gert nóg hins vegar þar sem að þeir eru örugglega að vinna þennan fight þrátt fyrir að hann falli og Tate stakkar hérna mögulega á Kífi. Já, það er ekki sama spón og aðrir í sínu liði. Og sjáum últinn sem er á leiðinni upp hérna. Við gætum verið að fá rosalega fight. 3 últ uppi hjá búðingum. Eldhúsvaskurinn, klassíski. 4 últ hjá Berserkjum. Allar í þetta kú og sjáum hvað gerist. Enda líka bara 1 mínúta og 40 sekundur eftir á klukkunni. Já, búðingarnir verða últa. Þeir hafa ekki þetta val og System er með risastórt Transcendence hérna til þess að koma í veg fyrir annarkvort Kífubörn eða El Maestro og spurning hvort þeirra gerir á undan. Öddi það tekur út Kapping núna, Magnús kemur út með gluggan. System neyðist til þess að nota snella sömu leiðis. Öddi nota Transcendence þarna virkilega vel gert til þess að halda sínu lið og lífi lampir sömu leiðis. Kífubörn er að nota stitt þarna núna til þess að ná einhverju nær. System, Magnús er lár, lampin er farinn. Engin supportar eftir fyrir Berserki. Þetta var gríðilega vel gert. Og notuðu hvað? 3 út. 3 ult í það. Fyrir 3. Þannig að... Já, nefnilega jafn. Já. Og eru í ágættu stöði hérna núna með Copy og neyðist hins vegar til þess að nota Copy hérna Wildpants. En Kapping fjall fyrir það, þannig að það er þess virði enda á. Já. Ætla samt ekki vera með neitt á kartinu. Gott rock hérna á Bobbin. Fýtt sköldur hins vegar sömu leiðist. Wildpants langar í snella. Hættir við hérna. Er skynsamur. Kapping kemur þá, hann er alveg til í að slást við Wildpants. Hér er gluggi núna frá Bringilíus. Mjög hellingsplásirna eða hvað? Nei, El Maestro fellur. Að setja með Flux nær 2 inn í þetta, 3 hins vegar. Með þess að sýnist mér, Öddi virkilega lár, lampin er fallinn. Þeir ættu að ná að steipula sig hérna, komast út lifandi. Þú verður náða eftir þetta uppið, það hefði verið risa af Axli Flux. Já, risa og bara frábær stakkar sömu leiðis. El Maestro tekin út enn og aftur að setja. Þeir þurfa eitthvað að skoða engage-in sín búðingarnir af því að þeir eru að falla því þeir nota vind og þeir eru að falla í bara þeir eru að falla alltaf snemma. Já. Þeir eru að tempo vind og þeir eru að missa tankin sín. Það er líka bara að setja bila greinlega bara miklu meira en 2 tanka. Já. Hann er bara settur til höfuðs El Maestro hérna og bara er að standa sig virkilega vel. Gríðarlega. Þannig að það er kannski líka að koma þeim aðeins óvart. Mögulega. Kapping lár. Spilar þetta bara vel, passa sig þarna. Mörg út að koma núna. Mjög mörg út og gæti komið smá desperasjón í búðingarna núna sem að missa enn og aftur El Maestro og Öddi aðeins og seitt. Að setja hins vegar fellur enda líka. System ætlar að geima Transcendence í fellur þarna. Spurning hvort hann hefði átt að nota þetta þar sem að punkturinn er komin virkilega langt. Þeir ættu að fá þennan buffer tíma fyrir System að koma aftur með transið. Já, El Maestro neyðist. Nei. Kífi og Wildpants með slikkvort og Kífubörn er með ultimate líka núna.
kemur út Transcendence, Snella tekur út Kiwi Bird, virkilega stórt þarna. Bryngilius tekur hins vegar bara út Snella, Magnús skiptir á Kiriko, Bryngilius með 2, El Maestro tekur út System og þeir ná að klára með smá tíma. Já, Fá bara mínútu. Þeir fengu samt berserkinni bufferinn á transit. Jú, Það var þeir gátu notað en það ekki eins og þeir vildu. Nei, það var ekki eins og þeir vildu spila Optimal. þetta. Það var, Höpuðu jafnvel á því. það var ekki fullkomin tímasetning á transinu. Notagildið var ekki alveg eins mikið og Nei, þeir hefðu vonast til. en El Maestro að falla Bara trekk í trekk í trekk, já. fyrstur. Já, Og sko ekki bara fyrstur heldur bara langt. nánast undan klukkunni sko. Já. Já, ég meina það er ekki. Er hann bara að labba svona greitt inn? Bara gera hann sér ekki grein fyrir því að System bara þú veist, hann bara discordar hann og svo bara skjóta allir Já. El Maestro. Bara það er uppskrift sem á að virka og það er uppskrift sem er að virka. Sem er að virka. Þeir fá hérna mínútu. Stóðu sig, voru hins vegar virkilega fljótir að opna þetta. Já, fyrsti punkturinn gekk mjög vel með. Mjög vel fyrir þá. Það tók þá 1,5 fæti eða eitthvað. Já. Þannig að það er mínúta. Já, þannig að þeir Þeir þá hafa er alveg tíma. snjóboltinn farin af stað. En svo kom smá stopp á öðrum punkti og stopp á þriðja punkti. Þannig að það er allavega strembi fyrir að ætla sér að fara mjög langt. Og það er spurning hversu lengi þeir geta verið að treysta á Hero Plays frá Bryngilius, Kiwi Bird, Wild Pants til þess að vera að klötsa þess að fæta fyrir þá. Það kemur að því að það teknast ekki einstaklingsframtaki sem að þeir eru að leitast eftir. Já, algjörlega. Að El Maestro þarf aðeins að fara að spila, eða sko kannski spila öðrum sem Bara lapp inn á öðrum tímasetning. Já, bara að hugsa sér örlítið þegar þeir eru að fara inn. Eins og þarna bara þarna. fyrsta að falla. El Maestro, Bryngilius tekur kapping hins vegar einhvern veginn. Spurning hvort að þetta sé að hafa einhver áhrif. Bryngilius bara blóðfyrstur og ekki alltaf að horfa á tankin sinn, heldur hann að chasea kills? Ég skal ekki segja. Það geti alveg verið. Killbíti bendir til þess, en ég ætla ekki að ákveða fyrir hann hvernig þetta er að ganga. Ná, hérna fyrsta punkturum strax. Já. Þannig að það gekk upp eins og áðan. Gekk upp eins og í sögu í raun og veru. Tók þá mínútu. Já, allir með gospón hjá berserkjum, þannig að þeir geta tekið fætin hérna nákvæmlega það sem þeir vilja í brekkunni. En þeir mega ekki fara á punktinu núna, búðingarnir. Augnablík og þetta er allt farið. Snella með flott offangul þarna. Já. Taka mikinn skaða í öllum engageum hérna núna búðingarnir vel sett upp hjá berserkjunum. Komið flögg hjá El Maestro. Notar það strax, ekkert svar í boði. Kapping fellur, System fellur, þetta gæti verið lang leiðina með annar punkti. Núna þurfa berserkirnir að deyja mjög hratt, þannig að þeir fái allir sama spón og geti náð fætinu. Eða ná jafnvel að bakka Snella og Magnús. Ætti að gera það, já. Ná því. Og þeir eiga að geta komið inn og snert punktin aftur, held ég. Ég er ekki svo viss. Þetta er svo ótrúlega, þetta er reyndar bara tveir á punktinum frá búðingunum, en þeir eru ofið landið burtu, þeir ætla bara að gefa punktin, þeir ætla að stilla sér upp ykkur í. Já, El Maestro tekur mikið skaða, Bryngilius notar lampan, allir lágir samt hjá Bryngilius í búðingunum. Allir taka rosalega mikið skaða, pikkin hins vegar, fyrsta pikki kemur, núna kemur Magnús með gluggan sinn. Hvað geta það gert með þetta? El Maestro virkilega þarf að nota stökkist í þarna, Ötti notar flott Transcendence, System ætlar að svara en of seint, nær ekki að bjarga Kapping og Magnús að setja lár, nær að nota skjöldir sitt til að halda svo lífi augnablikkin lengur. Þetta bara, þeir ætla bara að sigla þessu alla leið. Þetta bara gengur eins og í sögu hérna núna fyrir búðingana. Svolítið annað heldur en var hérna rétt áðan. Já. En berserkirnir eiga núna bæði DPS og DPS. Og ekkert svar. Bara Kiwi Bird. Hann ætla bara að byrja það. Já, hann ætla að setja undan. Það getur verið betra hérna núna fyrir þá. Kapping svarar svo seinna. Komin út lampi báðum megin. Hvar eru pikkin? Kiwi Bird tekur Snella. Snella var með overclock. System fellur þeir bakka og þeir bara fara á punktinum. El Maestro. C9.
Ég á ekki til orð. Já. Voru í yfirtölu Já. með allt sér í hendi til þess að sigla þessu alla leið. Það er bara því miður hægt að benda á einn. Og það er hægt að benda á El Maestro sem var þarna hræddur við Kapping últið á Emre. Að hann bara notaði skjöldinu brotnaði, notaði graspið er að renna út og þá er hann að bakka þegar hann vill ekki falla en þá fellur tíminn. Já. Þetta er, sko, þetta er grátlegt. Fyrir tankplayer þá, þú veist, hvað átti ég að gera annað? Fyrir support og DPS þá bara tankin ávarapunkt. Já, þá sko, í El Maestros skóm, þá ertu að hugsa, já, ég gæti ekki gert þetta. Ég þurfti að bakka. Já, ég þurfti að bakka. En ef þú ert Öddi, Bryngilius, Kífibörn eða Wildpants, þá ertu að hugsa, hvað ertu að gera? Deyðu á punkt. Þú veist, bara, akkur ertu að bakka? Deyðu á punkt. Já, farðu áfram. Já, láttu þá drepa þig á punktinum, ekki lifa, ekki þú veist. En maður skilur þetta samt. Það er svo auðvelt að vera vitur eftir á þegar að það er alltaf hægt að vera vitur eftir. Þegar það er engin pressa og ekkert í gangi. En ég meina þeir eru með win condition. Þeir fylgdu þessu næstu í alla leið. Þeir eru með rosalegt win condition hérna. Sjáum í fyrsta skipti í almenna leik Sierra frá Snella held ég. Já, ég held ég farið rétt. Í útsendingu allavega. Ég veit ekki, það getur verið hún hafi verið spiluð í Hún hefur auðvitað verið spiluð í einhverjum leikjum hérna sem hafi verið spiluð. Já, en í útsendingunum, það er þessi fyrsta skipti. Já, fátt ég. Spurning hvernig til tekst. Hún er nýnörfuð aðeins. Var ekki kittið hennar örlítið buffað en últið hennar... Já, últið hennar er alltaf dýrara núna. Já, það tekur lengri tíma. Já. Þú sér það, hann er samt að halda í við að setja... Já. Kapping hins vegar, tekin út, já. Reset strákar, þetta er komið gott. Já, við höfum tíma til þess, bökkum. 2 mínútur, hinnir fóru alla leið í overtime, við getum alveg allt hann leik eftir. Já. Og þeir byrja með mínútur, þannig að við höfum 50 sekundur aukalega núna. Já, ennþá. Já, akkurat núna hefum við 50 sekundur. Já. Þannig að þetta er allt í góðu. Þegar snjóboltinn fer að rúlla, þá er allt mögulegt. Eru hérna í neutral, Kapping, tekur út, auðta, en Bryngilius er með glugga hérna, ef við erum að halda þessu. Það er að nota lampar sinni hérna núna, Bryngilius næri að halda öllum í sínu lið á lífi allavega, komast á næsta hotni. Þeir að taka mikinn skada hins vegar, eru látnir hafa fyrir því að bakka út. Á að ekki gera neitt frítt þarna núna. Mikið af útum að koma upp núna. Mjög mikið, byrjar á Kapping. Kemur út gluggi núna frá Bryngilius. Öddi tekur út að setja með glugganum. Engin tank núna í boði fyrir berserkina. Mínútu eftir, hvað gerir þið? Til bakka. Þeir verða að bakka núna. Núna eiga þeir bara 50 sekundur eftir. Þeir verða að bakka, stilla sér upp og nýtt og verða ít á alla kútaka sem þeir hafa þegar þeir megi ekki taka sjensin á því að tapa næsta fæl. Og þeir labba inn í 4 últi á búningunum. Með 4 sjálfur. Eða Magnús í hversu mikið Magnús getur. Hann ætti nú að vera komið með þetta í prífættinu hérna. Allavega þegar hinn er 3 ít á Q þá er hann af langlegin að komið. 5% eða eitthvað í það. Já. Spurning hver. Bryngilius er bara að fá annað glugga. System tekur að skarið strax. Kífibörn og El Maestro svara því. Öddi notar sitt út líka. Öll úti komin út hérna fyrir búðingana að setja notar úti sitt. Magnús kemur núna með Orbital Ray. Copy hjá Wildpants mögulega til þess að halda sér á lífi. Nær hins vegar ekki halda sér á lífi. Bryngilius tekur út að setja þarna. Kapping tekur út Wildpants. Snella tekur út El Maestro. Er þetta að gera hérna núna fyrir berserkina eða hvað? Öddi er á lífi. Öddi er ekki á lífi. Bryngilius er dáið. Kífibörn er alveg eftir. Þeir eru að ná þessu á 11. stundu. En fá náttúrulega engan auka tíma. Nei, þó að þeir hafi náð punktinum. Kapping á overclock og Bryngilius á window. Glugga. Amplification matrix. Og þeir eru á fullkomnu kompi til þess að eiga við boltan hérna búðingarnir. Bara allan daginn. Babsen, Echo. Þetta er leiðilegt fyrir að setja spil inn í, en ef það er einhver sem getur það, þá er það að setja. Já, algjörlega. Hann hefur alveg sýnt að óheppinn þarna ætlaði að ná að íta El Maestro inn í liðið sem kemur út. Bryngilius með snemmt útlimið. Þeir geta bara hins vegar ekki bakka undan í. El Maestro tekur út Magnús þarna frábæra og það snertir engin punktinn. Strákar.
sama sagan og hjá búðingunum, en búðingarnir komist upp með það. Búðingarnir vinna 2-0 búðingar fyrir berserkjum í 2 C9 mappaleik. Já. Þetta er leiðilegt að sjá. Þetta er óþarfi. Þetta er vont. Þetta, já. Utan að komandi finnst mann þetta alltaf vera óþarfi. Já. Maður getur ekki tala fyrir þá, en... Nei, auðvitað getur maður það ekki. En að sjá þá fara af punktinum, snertan ekki. Já. Auðvitað eru milljón hlutir að gerast í þeirra haus á þessum tímapunkti. Já. Við getum bara satt það sem við sjáum hérna. Já. En þetta á ekki að gerast. Nei, þetta á ekki að gerast. Þetta er svo dýrt. Þetta er óþarfi, Þetta bara, já. Við getum ekki sagt neitt annað. Þetta er dýrkeypt og þetta er vont og þar með er sagan öll. Já, en þetta gerist. Og búðingar 2-0. Berserkir konu með baki upp við vegginn. Já, þeir verða núna gjör svo vel að spynni hann. Já. Voru náttúrulega ekki langt frá því þarna. Nei, alls ekki. Voru bara hársbreytt frá því líka að halda þeim, bara vinna þetta strax án þess að þurfa fyrir ótt. Já, það munaði engu. Já. En svo eins og við segjum alltaf, snjóboltinn fór að rúlla. Já. Fyrir búðingana. Já. Og það var bara ekkert sem að berserkirnir gátu gert. Nei, alls ekki. Og það er bara rosalega erfitt að eiga. Já. Þannig að við hlökkum bara til að sjá hvað næsta mapp verður. Já, og það er Esperanza. Það er Esperanza. Já, eru það loksins að fara að sjá Ram. El Maestro Diva? Og að setja Ram. Nei, Ram verður bannaður. Mjög líklega. Já. En hann var ekki bannaður núna. Af því að þeir máttu það ekki. Núna? Þeir bönnuðu hann í fyrsta mappinu, máttu það ekki á Circuit. Já. Og bannaðu núna á Espa. En máttu spila Ram meira heldur en 5 sekundur á Circuit. Já, þeir spila hann ekki neitt. Nei. Þannig að... En það er, eins og segir, það er mikla líkur á að verði bannaður aftur núna. Já, og ég myndi bara, ef ég væri búðingar, þá tæki engan sens á því. Algjör óþarfi. Það er bara, já, það er óþarfi. Já, það er bara... Þeir höfðu betur úr Sigma matchupinu núna, höfðu betur úr Bolta matchupinu þar á undan. Já. Þannig að það er... Og ég eins og segi, fáum við loksins að sjá El Maestro Diva. Já. Mér langar, ég er til í það. Það er gaman að sjá góða dífu. Já, það er rosalega skemmtilegt að horfa á það. Já, það er rosalega, það bara... Það er líka að spila svo skemmtilega, ekki bara dívan heldur kompið í kring. Já, og líka þessi nýja díva meta, hvernig hún er spiluð, er bara, hefur þið séð þetta? Þetta er svo brenglað, af því að dívan er í enemy spawn, og allt liðið er bara í hnapp einhvers staðar, og með offangles. En dívan bara svona, þú sér þig bara svona dumbfist ball. Já. Playstyle. Þarna ertu með öfugt. Baklínan er ekki narni, heldur dívanir er narni. Já. Það er nefnilega rosalega áhört og mögulega með þá, þú veist, eins og Tracer til þess að kontesta punktin. Þú veist, að því að bara upp á til þess að geta haft supportana þar sem að þú vilt setja þá upp. Tracerin bara sérum punktin. Þú veist, að því að hún hefur hreyfanleikan til þess að vera allstaðar og allstaðar á sama tíma. Já. Þetta er bara að sjá þessi bestu liði spila dífu. Það er bara, og það er bara lifi af bara allan anskotan. Já, bara einhvers stað lengst í burtu. Mér finnst það, já. Það er alltaf annað pörkið á dífu, seinna pörkið, er að fyrir allt sem borðar með Defense Matrix, það færðu heal, ákveðna prósent af því. Já, færðu... Ég man ekki nákvæmlega hversu mikið það er. Nei. Þá færðu það tilbaka. Já, og það er... Og svo droppar Defense Matrix og upp aftur og þá healar aftur fyrir næstu. Og svo getur þú valið hitpörki þar sem að þegar þú ítir, þegar þú flýgur á eitthvað með shiftinu, þá lengist það um hálfa sekúndu. Þannig að þá ertu með ennþá meira mobility. Já, þú kemst ennþá lengra með hverju flugi sem þú tekur. Já. Og cooldownið á fluginu er ekki neitt. Það 5 sekundur eða eitthvað. Já, það var lengt. Þetta voru 4,5, en það var líka sástu bara dífa mettuna. Þetta var hræðilegt. Þá kom þessi dífa metta. Dífa var hann jafn fljótið við mappi og ból. Já, það var rosalega að fylgjast með því. Þetta er hálf sekunda. Já, sem hún var buffuð. Og það bara, já. Og það er Ram Lucio. Það er Ramatra. Ekkert óvart. Það kemur okkur ekki óvart og Lucioinn kemur, ekki tannig óvart. Nei. Lucio Kirikon. Ég hefði alveg, ég minna þeir spiluð ekkert Venture á Circuit en það er það líka bara af því að það var Circuit. Ég get ekki séð fyrir mér Venture á Espa. Já, það er alveg möguleiki
allavega svona með að verða að ná forward spawn. Já. Ég veit ekki með hvernig það er eftir forward spawn. Nei, en svo þetta reyndar líka sko, ef þú ætlar ekki að spila Lucio, Þá bannar þú Lucio. þá tekur Lucio Já. út. Og það er svolítið það sem að þeir eru að hugsa núna berserkirnir. Þeir hafa verið að spila Magnús á Juno. Juno, já, þeir hafa ekki verið með Lucio. Nei, og Þannig að ég það er frekar þá með því einmitt að þeir haldi því Já, það er áfram. einmitt frekar að halla sér inn á Juno speedpústið og Já. sleppa bara sensinum á Lucio sem með. Af því að Bringilius er líka bara svakalega sterkur á Lucio. Já, algjörlega. En já, við erum alveg að fara á stað í Esperanza. Liðin hljóta Hljóta að vera að vera bara. tilbúin fyrst Já. að það er búið að banna. Þannig að við erum bara Það er búið að velja mapp og búið Já. að banna og þarf ekki að velja að taka það defense, það er bara Nei. er eins. Það er alveg að sama. Þannig að það lítur bara að vera Engir varamenn, að jú ýta. það eru nú einhverju varamenn hjá búðingum. Já, en En það ég er, hef ekki von á breytingum. nei, þeir ætla bara að halda Þeir spila bara sínu besta liði af því að þetta er undanúrslita leikur. Já, og þeir eru að fara í bara uppbytun fyrir úrslit. Já, miðað við stöðuna núna, þá er það málið hjá þeim. Svo Það er að hita nógu mikið upp fyrir úrslit. Já, En berserkirnir ætla núna bara að koma til lífs og taka hérna þrjúm upp í röð þrjúma upp í röð, já. og þá eru þeir með ennþá betri uppbytun fyrir úrslitaleikin heldur Jú, en jú. ef að búðingarnir vinna núna. Já, já. Og við erum komin inn, Alveg að þetta eins og kannski þið heyrið. Við erum Já. alveg að þetta. skemmtileg tónlist á öllum öppum í Já, Overwatch. já. Og það er líka svo mismunandi. Það fer eftir því, þú veist, hvar mappið er. Já, já. hvort þú sért einmitt í Afríku eitthvað staðar Já. eða hvort þú sért í Bretlandi. Já, þarna eins og í Portugal. Já, Ekki Eins og það, hér. ekki það að ég, hérna, persónulega láta að spila alltaf með tónlistina off. ekki ég. Nei, Ég spila með hana lágt. já, Ég slekki ekki á henni út af overtime. Já, Ég vil heyra þegar að tíminn er að renna út. renn út, já, Það kemur svo svipað eins og ert að heyra núna. já, Þá færðu svona, hvað maður segja, boð Já. það að þú ert að komast í overtime. Já. Ef þú ert að hugsa 50.000 hluti, já, já, þá gleymir þú stundum að tíminn sé að renna út. algjörlega, og þá er það einum hlutum minna að hugsa um. Þá þarftu ekki að hugsa út eða, þá bara svona, ég heyri þetta, við erum að renna út í tíma. Já, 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 Og það byrjar í mann það ekki þegar það eru 10-15 sekundar í overtime já. og verður svo alltaf hærra og hærra. Heyrðu, Þess vegna slekki ég ekki á tónlisti. Nei, en það er Venture. Það er Venture og Já. það er Reaper með Sarju. Já, þetta Þú fær ekki dífuna hérna, Nei. en svo fáum við System 32 á önu. Og Snella og Snella og Genji. Já, það eru breytingar. verður erfitt fyrir System þó hann sé virkilega sterkur annarspilari að eiga við Kiwi-Bird. Já, Kiwi-Bird, sko, Venture með Bobbull bara ætti að vera ólöglegt. Já, já. Svona svipað á Vendetta eða Reaper með Bobbull. Kostur hjá Berserkjum núna er það að leið og fyrsti fætti búinn hérna, þá getur kapping bara séð punktin. Já, já. Algjörlega. Flytja, tökinn lágt niður. Já, og Brynkilius eins og svömmu leiðis, Brynkilius fellur fyrir kapping, virkilega vel gert, Kiwi-Bird er lágur. Allir eins og lágur hjá Berserkjónum sem að bara þurfa að bakka undan þrátt fyrir að vera einum fleiri. Er orðnir healthy núna. Já, ætti að koma sér aftur inn. Já, gera það með. Kemur hættræfir frá að setja út. Svo er að reyna að setja sig upp eitthvað hérna að setja með dæð. Pikkin út Snella hins og svömmu leiðis, stærra pikkið, fellur í hag Berserkja. Þarna kemur fellur Kiwi-Bird en þá eru búðingarnir að ná sér í metra. Loksins núna þar neyðist El Maestro til þess að fara og sleppa með lífsitt með þessu. En eitt sem ég sá þarna var El Maestro var svolítið ragur á að búbla liðsfélag. Já, hann enda lappaði hann út með 0 charge. Já, hann bara fekk ekkert fyrir sinn snúð. Nei. En Kiwi-Bird skiptir þetta strax með þess að yfir á Tracer. Settur, já. Að setja, já, næri að komast út lefandi. Gott TP hérna núna frá White Pants. Tekin út af Snella. Og einhverjum fleirum hérna, Kiwi-Bird fær bobluna. Gott charge hérna núna á El Maestro. Hvað geta það gert með þetta? Snella ætti ekki geta að lifa þetta af. Gott Susu. Frábær Susu, Öddi. Gott slíp hérna á El Maestro. Kaupir þeim smá tíma. Kapping tekur Kiwi-Bird í head to head á þarna. Tracer head to head.
Kapping hins vegar tekin út, vel gert í auðta. El Maestro ætlaði ekki af punktinum að þeir vilja ekki gefa lít. Alls ekki. Að setja tekin virkilega lár, nær að komast út lifandi, nær megapakkanum, ekki mikið meira. Snella hins vegar. Snella gengur fremur hægt að ætla að fá þetta blade. Og úlpankinn er í mjög góðu standi fyrir búðingana sem að taka þarna Magnús út á slæmum tíma. Slæmum tíma fyrir berserkina, mjög góðum með öll búðingar. Já, algjörlega. Búðingarnir með öll 5 últin akkurat núna. Snella er komin yfir á Vendetta. Já, Þetta beinustu leið á Bringilius. Bringilius fær bobluna þarna, vel gert frá El Maestro. Notar hins vegar lampan sömu leiðis, Bringilius, Kívíbörn segi og Öddibur sikkort killið, Kívíbörn fellur fyrir Snella. Ætti ekki að skipta neinu máli hins vegar, þeir eru komnir með forvart og þeir eru bara hvergi næri hættir hérna núna, búðingarnir. Það verðist að siglast svolítið heim. Kemur út orbitarið hérna núna frá Magnúsi, Magnús tekur út einn, að setja tekur út einn, kemur út grafi frá El Maestro sem hins vegar virkilega lág, kemur pulsbomb, stikkar þarna eða hvað, Kapping allavega dó en skiptir ekki máli þar sem að þetta var hérumbyrtingil fyrir Berserki. Já, snúa þessu við núna. En mistu frá sér talsverða metra og forwardsmann. Já. Já, þetta gæti verið svolítið, þetta er brekka sem að Berserkirnir eiga hérna fyrir höfði en El Maestro komin yfir á dífu, gefst upp á Saríunni, ekki mikið að fá hérna úr henni, mögulega var hann að ústa bara hérna til þess. Já, fyrir breytinguna. Núna vantar Nano á að setja, kemur einmitt út hérna í þessum töluðu, hvað nær að setja að gera með þetta. Voðalega lítið sýnist mér. En sem komið allavega, já, Já, hann er bara tekinn út þarna, getið upp allt dæmisið þarna af El Maestro og svo bara tekinn út þarna af Wildpant. Og hittir ekki slípið þarna system sem að verður honum að falli. En þetta er með punktinn, hann Snella bara tefja það. Bara að kaupa sér smá tíma fyrir sitt lið. Fellur reyndar seint. Sem að gæti gert það að verkum að þetta hafi engin áhrif. Gæti gert það, en Magnús er nú samt með spýtringin til þess að geta komið honum fyrr inn ef þess þarf. En úlpankinn bara vígalegur hérna hjá búðingunum. Þeir eru nánast með 5 últ aftur. Já. Notuðu þeir eitthvað? Notuðu þeir ekki bara graf og púlsbomb? Þeir notuðu graf og púlsbomb, þeir eru búin að geima hinn 3. Já, hafði ekki þurft að nota þeir. Stóra opnun. Já, mjög stóra opnun hérna núna. Snella með út, Wildpants kemur út múltistýrt, nær engum þarna með þetta, fellur hins vegar bara meira að segja að Snella af öllum. Kemur út hringurinn þetta núna, hjálpar þeim í follow-upinu, Súsú kemur út, er gott, nær að halda Bringilius á lífi. Öddi hins vegar, tekin út að Snella, sýnir þarna styrkin á Vendettu. Wildpants hins vegar bara með sama ræklingarnir tekur út 2, Magnús og Astedia og snýr þessu algjörlega við á húkalli bara og eldir svo upp í Snella. Já, vel gert þarna hjá Wildpants. Og núna Berserkir næstu með, já. Berserkir næstu með. Hver segir að þú þurfur að hitta skotum? Ég bara, þarf þess ekki neitt. Nei, þú ræklikar bara. Já. 3 kill að 3 á Gassetti. Já, ræklikar, rúlar, ræklikar aftur og það bara... Últar, ræklikar, rúlar, ræklikar. Ekki alveg, hann er nú bara komin í 50% eftir að tekið út 4. Já. Þannig að það er ekki alveg nógu hratt. Nei. En gríðarlega vel gert. Kemur út Nano. Kemur út Mindsetna núna, Nano sömuleiðis. Að setja, gera ágætlega, Kapping tekur út 1. System reynsa fellur, en að setja tekur út Wildpants. Engin DPS er í boði hérna núna fyrir búðingana. Bringilius fellur sömuleiðis, þetta er... Þeir eru bara, hún er að koma sér svo vel fyrir hérna núna búðingarnir með metrarna sem þeir eiga. Þeir þurfa bara að kaupa sér tíma núna. Já, þeir vita bara, hann veit hann er að fara að deyja, hann veit hann er, en hann ætti bara að deyja á punktinum. Og honum er bara alveg sama. Hann þarf ekki að nota Diobomb eða Kitsune eða Window eða neitt. Þeir þurfa bara kaupa sér. Ef ég vissi ekki betur, þá myndi ég halda að búðingarnir væru bara að geima öll útlið sín þangað til þeir væru komnir í overtime. Ég finna líka ef þeir halda áfram að vinna einn og einn svona fætir á milli, bara með því að vera að koma með DPS-últin sín aftur. Já. Þá myndi ég bara halda því áfram. Kemur úr snett Súsú, tekur út lampan, góður lampið þarna frá Bringilius, Öddi tekur út Snella sömuleiðis.
fekk ekkert fyrir sinns nú þarna. Elmaestro tekur út, System sömuleiðis, ekki gott þarna núna að setja fer inn, nær ekki að koma út í sig. Þetta er nákvæmlega ástæðan fyrir því að Kassadin var tekinn. Wild Pants bara að setja sig, hefur ekki fengið að spila síðan og Snella sömuleiðis. Já, lífið gert leitt fyrir að setja Snella og Kapping. Já. Bara alla sem einn. Já, og í raun og veru ef hann finnur sig ef hann að komast á System eða Magnús þá hann bara á hann að vinna það 1v1 alltaf. Kemur út gluggi núna. Já, það bara að setja næst í fallin strax. Bara leið og glugginn dettur. Og Elmaestro tekur út Magnús á sama tíma. Baklínan ekki með neina vörn þarna. Allt að ganga upp hérna núna fyrir búðingarna. Neyðist. Kasta bara út lífabóm. Já, veit ekki, kastaði hann í út eða nýttist hann til þess? Ég sá það ekki alveg en alveg sama þá kompi hjá Berserkjum líka þannig að það ekkert mikið að fara að falla með lífabóm. Á ekkert að gera nema að kaupa smá tíma. Hittir ekki fólk sem hann að Keeper. Að setja tekur út Villa. Já. Tapa því. Snella tekir út af Brynkilius. Þeir eru bara að halda áfram að sigla hérna núna, búðingarnir. Það er komin Sigma. Sigma út frá að setja. Já, Sigma er mögulega besti dívakanturinn í leiknum. Eins og staðan er akkurat núna. Kemur út Olbjörn hérna núna frá Magnúsi. Hann geta gert þetta með þessu. Wild Pants notar ultimate. Vel gert, frábær sköldur hérna frá að setja. Kemur algjörlega í vekk fyrir þetta hænún. Snella full ágengur þarna. Já, tekinn út af Wild Pants. Og þarna eru þeir alveg státtir við að vera bara einmitt taka, bara bakka á næsta hot og vinna svo fætin. Þurfi raun og verið ekki svona íta botanu núna, þeir eru bara ídónu nær. Já, þeir eru bara að kaupa tíma. Það er eina sem þeir eru búin að vera að gera núna í einhverjar 5 mínútur. Já. Bara íta punktunum aðeins áfram. Aðeins áfram, já. Það beinu vinnið. Núna eiga þeir Window á móti Kitsune. Og vel gert hjá Keeper. Spottar hann að Snella, gera hann virkilega lágan neyður úr Súsu, snemma frá System. Glugginn út frá Brynkilius. Eru ekki að ná mikið með þessu, ná allavega að neyða Berserkina í kætarna og þetta tekur út Snella svo. System svarar Kitsune. Gott grasparna frá að setja nær að halda sér á lífi. Snella skiptir til þess að reyna að komast aftur inn. Wild Pants bara tekur út Magnús. Kemur út klökksirna núna, nær hann einhverju með þessu, sýnist ekki. Tekinn út af Elmaestro og Keeper með 2. Og þetta er bara búðingarnir að spila virkilega vel. Og Keeper með pólsbom hann alveg endan. Þurfti ekki að nota pólsbom mín eitt í lokin, þannig að hann ákvað bara að setja hana sem fögnuði á jörðina í lokin. Já. Wild Pants, var þetta right click? Þetta er right click McGee. Right click version. Já, ok, eitt gott kill. Já, svo kemur right click. Og það leita, hitt ekki right click. Sást ekki eins og. En gríðarlega vel gert. Virkilega flott sigur. 3-0. 3-0 er fyrir búðingum. Verðskulda 3-0. Og þeir eru á leiðinni í úrslitaleik við Uxa. Já, þar sem að Uxar eru ekkert lamb að leika sig við. Alls ekki. Já, þessi leikur er búinn. Við þurfum að halda svolítið á spöðunum þannig að við förum í örstuttar auglýsingar og komum svo með leik Uxa og búðinga þar á eftir. Ekki fara langt. Býttu hann að skipta akrein? Býtur ekki á? Nei, ekkert. Pískurum leiði sjálfsagt jafn mikið mér. Ég held þú þurfir Red Bull. Orkudrykkin. Ég þarf ekki Red Bull til að veiða. Ekki fyrir þig, fyrir þá. Fyrir fiskana. Býtu, fylgstu með. Red Bull veitir vængi. Ekki slæmt en... Ekki svo gott heldur.
Verið velkomin aftur að skjánum. Við erum á leiðinni í úrslita leik annar deildar almenna byggarsins í Overwatch. Þar sem að uxar og búðingar já. Eru fyrir stafni. Virkilega spennandi leikur að fara í gang. Búðingarnir búin að hita upp gegn berserkjum núna. Já, en sömuleiðis uxarnir hérna í herbyggi bara inn í arína. Þannig að já, þeir ættu að vera sjóðandi heiti líka. Já, vera tilbúinir í tuskið. Algjörlega. Og það er Samoa, fyrsta map. Samoa í úrslitum. Þannig að það er aðeins öðruvísi heldur en að ætla að sér að spila Lijiang. Það er spilað svolítið öðruvísi. Svolítið allt öðruvísi. Þannig að, já. Erum við ekki bara... Erum við að tala Pók bara áfram? Og Reinhardt. Já. Reinhardt án speedboost. Er það sant? Já. Þú ert með tvo one-tricks. Já. Ég þurfti að rifja þetta upp. Já, þú ert með Ana one-trick sem að getur flexað á Baptiste. Og svo ertu með Kiriko. Þú ert með Kiriko one-trick sem að getur flexað... Það er speedboost á Kiriko núna. Já, með þúsúinu. Skulum henda sterkasta cooldowninu í leiknum fyrir... Bara fyrir speedið. Fyrir speedið. Akkur ekki. Speedið sem dögur í einhverjum 5 sekundur, kannski. Það dögur í 3. 3. Eða 3 eða 4 sekundur og það er 30%. Já, það er rosalega lítið. Það er mjög takmarkað. En það getur verið herslumunurinn. Á 12 sekundar cooldowni. Já. Jú, ef þú ert að vinna fight. Ef þú ert að steamrolla fight og hinn er að ná að bakka þetta, þá kastar þessu úsvunni, þannig að ræniðin komist áfram. Jú. Og svo verður bara... Ég held samt ekki, sko. Nei, svo verður bara að treysta hins supportin. Já. Það getur alveg vel verið. Já.
mjög situational. Já, spilandi Kiriko, Já, að þá en- vil ég ekki einu nei. svona perk. Ekki. Nei. Það er meira, fer það er eftir- meira heldur en bara speedboosti, sko. Á þessu perki. Jú, það var það allavega. Kannski búið að breyta því. 30% speed boost í 4 sekundur. Já, ég vil það, sko. Já, ekki. Ég spila hratt. Já, ég vil hitt. Af því að þá fæ ég auka attack speed. Já, ég er bara ekki svona, ég skil liðið mitt ekkert eftir eins og þú. Glindus. Hvað er það að heyra þetta? Getur ykkur fact-checka þetta bara right now? Haha. Var þetta að gerast í beinni? Já, þetta var að gerast í beinni. Já, það er svolítið. Það er verið að ásaka þig. Þið heyrðu það fyrst ég. Mr. Stenjata Frontline er að segja mér hvernig á að spila Kiriko. Ok, ekki máli. Síðast þegar ég vissi þá var Senja alltaf tank, sko. Já. Já. Nei, hann er ekki tank. Sideshow, hann er ekki tank, hann er flanker. Já. Ef að Stenjata ætti ekki að flanka, þá hefði gefið honum fótskrif. Fótskrif, já. Footstep, Allavega hljóð þegar hann Já. er að svífa, eins og Echo. Já. En hann er ekki með neitt, þannig að hann á að flanka. Er Sigmar það flankar líka? Já, akkur ekki. Já. Ég meina, Flankar með hvað, 550 HP? já, ég meina, er ekki Hawk flankar? Ég veit það ekki. Nei, þú veist, þetta er leið. Jú, kannski núna þegar hann er með speedboost á bríðurnum. Já, þetta er eitthvað það þreyttasta samt sem að maður lendir í Það er toppleik, flanking hawk. flanking Hawk með þeirri liði, sko, sem að Líka sem sérstaklega að fyrir... húkar á viku Já, fresti. líka sérstaklega fyrir þig þar sem þú ert supportspilar Já. og ert alltaf aftastur. Já, Svo kemur hann einhvers staðar fyrir aftan og þú ert alltaf tekinn. nei, ég er að menna öfugt, sko. Ég þól ekki að spila með Já, Hawk með Hawk-spilarum. Þeir eru með 20% húkakkjúrusi. Já, þannig að ef að þú ert að spila með Hawk þá hittar hann engum Hawk. Nei, Ef þú ert að spila á móti flanking Já. Hawk þá hittar hann með 100%. já. Eiginlega 120. Já, og er bara einhvers staðar lengst í narníu, hitta engum húkum, deyja cooldown, ekkert Og present. fleimar þig svo að þú ert með svo lítið healing með hann sjálfa. Já, emmitt. Alveg, sko. En heyrðu, fyrst þeir eru að koma sér í lobby, þá erum við með hérna Heyrðu, já, Mystery Flavor Pringles, dömur og herrar. Fallout 76. Já. Glænýtt, Sem að ég hef Rjúfum innsigli. sem ég hef alls ekki fengið að smakka. Ég var ekki eins og múin að sjá þetta í búðum. Ég reyndar eftir að ég vissi af þessu, að þá sá ég þetta, rífði þetta af. Já, bara skulum anda hérna. Gjör svo vel. Ég er ekki búin að borða neitt síðan í hádeginu. Ekki heldur. Ef við kannski að bjarga áhörundum. Þetta er ekki að fara að smetta í eyrunum. Ég verð nú bara að segja mjög stöðu gott. Já. Ekki get ég sagt þess að hvaða bragð þetta er. Nei. Eftir ég smakka þetta fyrst, þá googlaði ég það. Þannig að þú veist hvað það er. Cirka, já. En hvað, ég ætla ekki að segja neitt. Er eitthvað útgefið hvað þetta er? Ég held ekki nefnilega. Nei. Þess vegna langar mér að spyrja þig Þannig að núna, þetta eru bara ágísk. áður en að ég gef þér neinar hugmyndir. Hvað hoppar upp í hausinu á þér? Þetta er finnst mér vera einhvers konar svona Er það bara að brjóta gluggan? steikarbragð eða eitthvað. Já. Þetta er ekki nefnilega barbecue Nei. og þetta er ekki bara Er það fjarlægar eða hann eitthvað. einstaklinga? Hvað er ekki einhver örgiskesla eða hann er að fara að brjóta gluggan hérna fyrir áttan okkur? Það er smá. Já. En- Já, veistu hvað mér það fyrst í hug? Ég ætla að það er það fyrsta sem poppar hjá mér. Það er svona steikar eitthvað, já. Já. Mér það fyrst í hug kjúklingaramen. Það er reyndar, já. Pakkanúðlur. Já, pakkanúðlur. Það er kannski bara steikarbræði sem ég er með í hugunum. Það er bónus pakkanúðlar í innröðu pakningunni Já. sem er beefbræð. Já, Það er mögulega. bara, já. Þetta á að vera þetta á að vera eitthvað matur úr Fallout. Úr Fallout. Já, þetta á að vera sem sagt eitthvað svona, eitthvað smoky, eitthvað kjöt, Þannig að ég hafði rétt fyrir mér. já. Já. Eða svona nokkur rétt Eða fyrir svona mér. það er það sem að internet sofasérfæringarnir hafa, Álíktað. já, lent á. Já. En það bara, þegar ég smakka þetta fyrst, þá bara Þá- kjúklingaramen, bara ramen, bara wow, það bara, Já. Þannig að ég var nærði heldur en þú. Með Já. fyrsta ágís. Já. Já. Ok.
Þannig að, Gott er það. en já, mér finnst það mjög gott. Tekið það með mér heim. Já, við eigum þetta, óra sá þetta. Já. En heyrðu, liðin bara Hljóta núna fara að vera bara í bráðum. ætlustu til þess að þau séu alveg að fara að vera tilbúin. Já, Þetta er ekki hægt, þau eru búin að vera að bíða og bíða. ég Eftir leiknum. Uxar hljóta hafa verið að bíða eftir að fá að spila úrslitaleikin, Já, já. verið að hita upp eða Já. eitthvað. Og pissupása fyrir búðingarna tekur ekki svona langa tíma. Nei. Þannig að Þeir við erum á hafa- rosalega dagskrá. Ég meina það er þessi leikur það og tveir þrír- viðbútt. Það eru 3 leikir eftir. Já, þannig að Við þurfum að halda áfram. Vonandi eru liðin, vonandi er þetta ekki tæknilegir örðuleikar. Það það væri skellur. væri skellur. En Það er einn meðlumur bara annars liðsins sem að er ekki komin inn í lobby. Eitthvað Er í eitthvað á gangi. leiðinni? Já. Við ætlum ekki að segja hver það er eða af hverju. Nei. Það skiptir engu máli. Hann er bara það er aukaðri. einn meðlumur er ekki komin og við byrjum ekki 4-5. Höfum ekki gert það hingað til. Við ætlum ekki að gera það í Nei, úrslitum alls líka fyrst af öllu, sko. Nei, alls ekki. Bara setja fyrir það fótinn. Gefum honum Ekki sens. Nei. En hérna, já. Að þegar við erum að tala um Pringles þá. Já. Uppáhalds bragðtegundiðin af Pringles. Nú hafa þær komið margar út. Ég er ekki bara að tala um núverandi brauð. Heldur bara, Ég bara man ekki eftir neinu. Nú er ég búinn að smakka þetta allt sem er í hillunum hérna. Það er ekkert Pringles sem ég er ekki búinn að smakka. ekki búin að Það smaka. er eitt Pringles sem ég er ekki búinn að smakka. Það er Buffalo kjúklingavangir. Þetta nýja. Ég hef smakað það. Já. ég Mér hef finnst ekki- Buffalo ekki gott. Ég hef ekki smakað þetta gula sem er hérna Ostur og ostur. Já, Cheesy cheese. já. Ég hef ekki smakað það. Nei. En það er líka þegar ég hef fengið ostasnakk af öðrum tegundum og Já. mér finnst þau ekki góð. Já, Ég er ekki svona þá ostasnakk. held ég að þú þurfir ekkert að smakka þetta. Nei, þess vegna En er ég ég- ekki búin að því. nei, En ég er búin að ég- smaka þitt. Já, ostur og laukur kemur virkilega óvart. Mér finnst það svona sleppa til. Já. Mér finnst laukunum bjargaði. Já. Það er Venture frá búðingum, bara úr hörðustu átt. Já, En það er bara Mewtwo. Og það er Lucio frá Uxum sem að, einmitt, Sem að við kemur ætlum, engum við óvart. ætlum ekki að spýta þannig að það verður erfiðara fyrir ykkur að gera það. Já. Þið fáðu ekki Lucio. fáðu bara Juno. Já. Ef þau ætla að spila Juno. Það er ekki eins og víst. En þú svaraðir ekki. Uppáhalds. Já. Sko, það er, Ef þú ferð bara út í búð, færð kreifing í Pringles. já. Veistu Ekki bara snakk yfir höf, Já, heldur bara já, Pringles. þá, veistu hvað ég geri? Að ég get ekki valið. Kaupir allar. Nei, ég er ekki alveg svo slæmur. Ég kaupi mér sour cream and onion og original salt. Þegar kaupir grænt og raut. Já. Red light, green light. Já, og stundum bara, þú veist, bara 2 litlar. Já, skilurðu, bara til þess að fá bæði. Til þess að vera ekki að gúffa í mig Já. magna, af því að þú veist, ef þú opnar dósa Pringles og þú liggur Hún klárast. já, Það er bara án efa. þú Það borðar er líka bara að því að þú kemur hendun ekkert endilega ofan í staukinn. Þá Já, þarf það að hella. já, Það er bara, aðeins svo mikið. eða bara Æi. eða þú veist, ég borða helmingin og svo bara svona næmi bara í skál og hellir restinni og við veitum öll hvernig það endar þannig að, Það er erfitt að stoppa. já Þannig að, hérna. en ég er svolítið, já, ég á erfitt með að velja, ég er mjög óákveðinn eins og þú veist. Já, ég er samt svolítið bara í því sama þú. Ég er mjög mikið bara í þessum upprannlegu Sour cream og sour cream og bara venjulegt saltað. ég tók paprikutímabil. Já, hafa ekki allir gert það. Jú, en það er bara einhvern veginn ekki sama papriku. Þú veist, þetta er, þú veist, Pringles með papriku, stjörnusnakk með papriku, Þetta hérna, er ekkert þú eins. veist, leys með papriku. Ég vissi ekki að paprika væri svona mismunandi. Sko. Nei, þú veist, þetta eru 4 tegundir að snakki, Já, já. allt með papriku og það er Og ekkert ekkert eins. Nei. En mér finnst hérna hot and spicy já, Pringles. já, Svarta. já, Mér finnst það mjög gott. það reyndar komið líka óvart. Af því að það er ekki bara svona yfirgnæfandi sterkt Nei, bragð. heldur gott. Heldur er gott bragð af því. Já, já. En það er svona helsti staukurinn sem að ég loka án þess að klára Já, af því að hann er sterkur. já, þú er Það hægir á manni. Já, ég gata með svartan Doritos á tíma, hann var á sterkur fyrir mig. Og svo breyttur uppskriftinni og núna bara klárast pókin. Já. Þetta er alveg skellilegt. Ég keypti þetta viljandi til þess að Já. borða bara hálfa póka. Til þess að skamta það. Já, En svo bara svo breyttur uppskriftinni og nú er ekkert hérna krydda á þessu lengur og þetta er bara alveg skellilegt. Já, spennandi núna. Heyrðu, Víkingur Sigma. Nei, hann er að fara að skipta, hann er að trolla. Ég trúi þess ekki. Jú, hann lítur að vera. Viktor er stón með þess að hann er að spýta út á spón eða er hann að halda þessu? Hann er að halda Sigma. Já, og GKR skiptir
Íborg, Kemur ekkert á óvart þar. IKEA-dvergurinn, mættur til leiks. Já, Bringilíus á önu hérna núna fyrir El Maestro og Wildbands. Þetta er svolítið, já, ætla svolítið að spila upp á Wildbands sem var bara tekin þetta út á 0-1 af Viking og Mewtwo virkilega vel gert þarna staminus bara til þess að taka hann út. Já, ok. Allt í lagi. Hugsanir eru mættir, uppbyttur hvað? Búðingarnir voru að spila og unnu. Já, unnu frækinn 3-0 sigur, Já, en með þetta fyrsta bæt þá er ekki að sjá Nei. að þeir hafi nokkuð tíma að spila. Það ætti að vera öfugt. Já, en virkilega vel gert. Já, Kannski hugsanir svona- mæta tilbúinir. Kannski ákveðin galli hvað þetta var rosalega hratt. Já, Af því að þeir fengi ekki enga prósentu út í það. Og ekki últprósentur heldur, ekki þannig. Nei, alls ekki. Vikingur og Mewtwo svona ágætt segja, en Ég er með sjöðum bara hann er fyrir að Victorystone. já, Supportar eru yfirleitt hvað fremstir í últsarti. Já, oftar en ekki svona til þess að byrja með. En Víkingur ætla bara að fá flöksið hér og nú. Hann er komin í 80% og það tikkar hratt upp. Mjög hratt upp. Víkingur tekur út Bringilíus, aftur opnast þetta á pikki en það gjá Víking, virkilega vel gert. Wildbands að reyna að finna eitthvað pláss hérna. 54% og er að telja. Þeir eru lágur Mikið hérna. tíma núna, Já, komið með 2 út og er að sigla heim tveimur í viðbót. takk út hörðandi frá GKR, það Kemur út Gitsunni líklega. örlítið, kemur út Gitsunni þetta núna frá hönnubönnu, auðvitað svara El Maestro að Wildbands tekin út hérna reyndar Mewtwo Bringilíus þess að tekur út Hannafanna fellur sömu leiðis, búningar ættan á að snúðu sig við hérna núna Eða hvað, hörðandi enda tikkar prósentan. kemur úr gluggi hérna núna með þess að til þess að ná þessu Victorystone og GKR ætla að reyna að fæta þetta hérna, nota Orbital-Ray Þeir eru og þrjú. Molten Core spila inn í Orbital-Rayinu, Kífubarti tekin út af GKR 95% komin nánast Og tankarnir komið tilbaka og og Víkingur er með flöks hérna núna, El Maestro nota bleitið, hvar er El Maestro, hann er tekinn virkilega lár Ötti að taka hérna út, Mewtwo lappar inn í törröndi, þarf að bakka, hann tekinn Víkingur tekur út Bringilíus, El Maestro tekinn sömuleiðis, Wildbands er að reyna að halda lífi, ekkert súsú í boði hjá Ötta þarf að reyna að halda Wildbands á lífi, geggur ekki tekinn út sjálfur Kífibörn fyrir inn með últið og bara það er engu 100-0 og það fór 100-0 eftir að maður hélt rosalega snögg kappaður punktur í byrjun. Já, Að maður hélt að það hefði gefið búningum mikinn tíma til í rauninni aflögunar já, algjörlega að koma uxum upp á móti svona Já. upp úr þurru en bara gríðilega vel gert. Is effective research. og fyrst að þeir náðu að koma þeim af boltanum að þá er Víkingur komin yfir að Reinhardt núna Já, hann átti kannski von á rekkingbólinum. Já, Þá er Tryggmann sterkari. Víkingur, ég ætla að segja Reinhardt bara ekkert svona sérstaklega góður upp á móti Nei, en hann ætla bara að sigma. Nei, hann ætlar, já ok, hann var bara að bulla í okkur Já, ok Og engar breytingar hjá Uxum Ég ætla bæði að taka hægrand sínist mér. Nei, Búðingar ætla ekki hægrand. Nei, Þeir mæta vilja bara punktinn. beint á punkt með þetta pók Ötti tekið virkilega lág, Wildbands sömu leiðis Töröndi fallið hjá GKR hjálpar þeim aðeins hérna núna en búningarnir eru bara að taka svo ótrúlega mikinn skaða hérna hvaðan er allir þessi skaða að koma sjáu hvað GKR er komin í útprósentu El Maestro fellur fyrir Víking Þetta er að spilast virkilega vel hérna núna fyrir þá komnir yfir á punktinn, eru alveg á yfiráðunum og allir rosalega lágur hjá búðingunum ef þau myndu bara ákveða að íta á tvöfartnum núna og resta búðingunum fella á alla hérna Já, smá sína smá punktinn strax. skynsemi, ná punktinum bara GKR er bara að verða komin með Molten Core strax. Hann fór einn main á meðan liðan fór hægrand. Ötti tekur Victorystone, þetta er góð opnur hérna núna El Maestro reynda að fellur fyrir Mewtwo það ætti samt að spilast hérna ágætlega fyrir það og Ötti tekur út Víking sömu leiðis Kífibörn ok, Já, núna snýst það við. aðeins meira búðingarliðið eins og við höfum fengið að kynnast þeim Þetta var rosalega góð opnun að Og líka finna bara- Victorystone hann strax. Já og sjástu bara, þeir fóru hægrandið
Já, Þú ert með pók, þú ætlar að stilla upp, komdu þér fyrir vel, ekki, eins og þeir eru að gera núna. já, Þeir ætla bara að koma sér fyrir á hægrættinu og uxarnir ætla ekki að mæta þeim. Þeir ætla að labba megin. sem að ég held að séu mistök. Það, að vissu leiti já. En allavega koma sér á punktinn, planta bara þarna og taka einhvern veginn Bringilius út og Elmaestro líka, GKR reyndar fellur, en áður ekki, já, tekur auðvitað með sér, Víkingur tekur út Kífibörn, það var hans alveg eftir. Hann náði að taka 3 með sér en GKR. Já, þetta var rosalegt. og meiri segja að síðasti skautan og var felldur á meðan skotið var í loftinu. Já, og hann meðan hann var náði að færast á milli staða. Já, og auðvitað fjall svo virkilega vel gert hérna hjá Uxonum. Núna ætla þeir að mæta þeim á hægrættinu. Já, Rétt, og góð þetta er ekki ákvörðun. að fara á hægrandi, ég held að það sé einmitt hárrétt hjá þeim. Elmaestro tekinn lág, Nutú sömuleiðis, Kífibörn, þeir eru að taka eitthvað skaða þarna, Bringilius sömuleiðis, Turretið er farið frá GKR. Molten Core hjá GKR, kaupir þeim bara pláss hérna á tíma. Já, Aðalega tíma. smá prósentur, auka prósentur, skipta rosalega máli. Sérstaklega hefur punkturinn komin í Kemur út kækka hérna núna Kífibörn og Víkingur sömuleiðis. Mewtwo er tekin út, vel gert flott drokkarna hjá Wildfans. Kífibörn er virkilega lár, er í úrstinu. Wildfans kemur núna með seinna flöksið. Nær einu minni í þetta, vel gert þarna. Þurfa hins vegar að ná að halda lífi. Wildfans þarf að ná að lifa þarna. Sem að hann er að eiga í erfiðleikum með þegar Mewtwo er bara að skjóta niður. Auðvitað niður til þess að nota útið sitt þarna til þess að koma sér inn á punktinn. Bringilius aðlitn eftir með auðvitað 1, ekki með neitt saman. Og núna 92% og þeir náu ekki að tryggja á því. Wildfans skiptir yfir í boltan, hann ætti að fá bara flashbang í andlitið hérna. Hann er ekki með það, hann hefur það ekki. En hann er bara steininn í staðinn. Já. 1-0 Uxar, þægilegt. Mjög. 100-0 og síðan- 29-0, 100, síndist mér. Og GKR með hérna þessa 3 þegar hann fjall öllum líkindum á seinni punktinum. Já, stendur bara einhvers staðar lengst í burtu og er að skjóta, fær nær fyrsta, nær öðrum og tekur þriðja. Alltaf fyndið að sjá einhvern projectile. Já, Hella einhvern eftir Já. hann drepur einhvern í Play of the Games. eða sjá hérna síðasta killið hjá Turretinu þegar hann er búinn að drepa 2 svo deyr hann á Turretin tekur síðasta. Já. Það er alltaf gott. En 1-0. Já, 1-0. Við glemdum að minnast á það áðan að úrslit eru best of 7. Já, þetta Þannig er að fyrstur upp í 4. 4, já. Ekki eins og venjulega þar sem er fyrstur upp í 3. Það við gætum fengið lengri leik sem er bara betra, Já. bara skemmtilega. Meira fjör. Já, svo lengi sem að við fáum svar frá búðingunum núna. Búðingarnir pikka maður sem Já. þeir vilja. Skoða Discordið. Ég er ekki viss. Við erum að fá hérna eira að þetta sé best of 5. Ég er ekki Ég er ekki með það á Ég er hreinu. ekki með það á hreinu, en tæknin er með það á hreinu, þannig að þá er þetta best of 5 samkvæmt þeim. Þau og er að geta fundið út úr í. Þau geta skoða, við erum fættir hérna, þau geta flett þessu öllu saman upp. Við tristum þeim, Já, eins og við gerum alltaf. Alfarið. Við erum alfarið í þeirra höndum. Við höldum bara áfram, það er Já. næsta mapp. Það er eina sem að Hvað við er hefum að næsta mapp? Búðingar, Já. New Queen Street, nei, völdu þeir það, ég veit ekki. Gætum við ekki sjá, Er núna Rush map? nei, af hverju myndur einhver tíma velja Rush á Wild móti, Pants? Og þú bannar Ræn? Mm, Er það pæling? nei, Spammið var þú skiptir þessu núna. Núna er, Spammið var núna já, Uxar já, í hag. en El Maestro var á DPS, Setur núna Wild Pants á DPS og El Maestro á það. Sigma, já. Sigma Diva. Persónulega, Já, ég var að sammála. já, ég held að þú viljir ekki fara í Rushið á móti, Það er hægt að leyfa sér eitt map ef þú bannar úr Ræn. já, það er alveg möguleiki svo sem. Víkingur hefur ekki mikið sést á RAM eða Nei, einhverjum öðrum Rush-tank. nei, hann hefur, ég held að Rammin sé, hann hefur neyðist til þess að pikka Já. upp Ram, án þess að ég viti það betur. Þannig að það er möguleiki. En það er að gera búðingarnir eitt alltaf sem að velja map. En já, búðingarnir velja map. Ég, Þá kannski vilja þið bara pikka poke map eins og circuit
Já. Og treysta bara á og Sigma. treysta bara á að Maestro, Sigma og Wildpan stóð sem og hitja á Ash áðan. Já, Þannig að það var ekki nei, léleg breyting. alls ekki. Og kífibörnin á... Svo var Öddi og Brynjilius á Babsen og það var að marg borga sig líka. Og Kífibörn á Kífibörn efri. bara gerir Kífibörn hluti. Já, og meiri sér fengum við að sjá Wildmans Echouna. Já. Maður var að standa sig bara vel. Flott stykkis. Já, Þannig að það er mikil pressa sem kemur frá Echo. Þannig Já. að það er alveg möguleiki. og það er líka alltaf, það er fínt með Echouna. Þeir voru líka að vinna Berserki á Circuit. Já, Þannig að það er, líka þegar þú missir tankinn þinn og Echouna með kompi, þá þarf þá ekki að getur, gefa fætin. nei, þú getur bara nota copy. Já, Ef copy virkar ekki, þá gefur þú fætin. já, algjörlega. Og copy er þannig últ að þú einhvern veginn sérð aldrei eftir því að nota það. Nei, Ekki þannig, þú ert líka, ef þú ert bara nógu svona ágætlega consistent á Echo, já, þá ertu ágætlega fljótur í að fá Gera upp. copyið aftur. já, Af því að það er frekar ódýrt últ, já, svona í últcharti. í svona, já, svona miða við allt. Já, og Echo líka mikill spam karakter, hann er fljótari að byggja upp fyrir vikið. Þetta er best of 7, eins og við heldum. Já. Úrslitin eru það. Úrslitin er best of 7, þannig að Já. fyrstur upp í 4. Fyrstur upp í 4, first to 5, first to 4, First to 4. first to 4. First to 5, það var eitthvað maður. Það væri rosa langur leikur. Það Wow. væri 2 dagar. Eða það væri 4-4. Spila bara eitthvað 9 upp. Ég held ég myndi sopna bara á borði hérna fyrir frá. Já, Ekki af leiðindum, heldur bara Nei. þreytu. eins og bara manstu samt Overwatch League fyrstu finals. Það sem að þú þurftir að vinna tvisvar best of 5. Það var best of 3, best of 5. Já. Þú þurftir Já, að þú vinna. varst að spila upp að 3 stig. Já, þú þurftir að vinna, þú þurftir að spila leik í dag sem var upp fyrstur í 3, en þú þurftir að vinna 2 svoleiðis leiki. Já, 2 svoleiðis viðregnir. Já. Já. Og ef það fór sko eitt í stærri viðhengjónum, Já, þá er það rosalegt. yes. En það fór 2-0 London Spitfire, Þitt lið. milli London Spitfire, yes. Þeir voru langt. Þeir voru mjög góðir. Þeir voru bara, tökum 2 bestu kóresku liðin og búm til 1. Já. Kongdu og GC. Það var rosalegt. Það var rosalegt. Og það er ennþá hægt að sjá það í dag. Já. Horfa á þetta bara. replayin. Já. Það er öll held ég til henni á YouTube allavega. Fylli átti aldrei síns. En já, það var alveg þannig. Profit. Já, Profit með profit, sko. já. Herru, Kings Row. Það er klassíst. Kings Row. Já, og Rænút. Núna vill ég sjá Rænút, eins og þú sagðir. Rænbanni. Veljum Rössmap og tökum Rænút. Neyðum þá á spammið þá. Já. Pókið. Tökum þá á okkar leikvelli. Ekki á Já, þeirra nei. leikvelli. Kings Row er nefnilega akkurat þannig map. Já. Þú pekar Kings Row og þú ætlar að spila þinn leik. Já. Reyndar áttu ekki allstaðar, en Kings Row er svona Já. ekstra einhvern veginn upp á að Já. hlaupa. Já, og þú líka getur einmitt bara tekið þá út úr sínuleik með því að taka Rænin út. Algjörlega. Og ef að Rænin er tekin út, þá held ég að við sjáum bara nákvæmlega sama við vorum að horfa á. Já, Sigma á móti Sigma. Já, með Torb, með Já. Cassidy. Já, þeir breyta Kiriko mögulega fá við Önu Bapp í staðin fyrir Juno, en hann var að koma virkilega vel út. Já, Juno engu að síður. Junoin var að virka. Já, Og bara mjög vel með þessa. Víkingur fekk að taka svolítið mikið pláss þegar þeir voru að engagea. já. Af því að Já, Juno hann Speedy fékk bara að taka allt pláss. Speedy var til staðar. Já, Þannig að þó að, að því að eftir þú hleypur í gegnum hringinn, þá er Speedið á þér í svolítinn tíma. Já. Þannig að þú getur farið á baku skjöldin hjá hinu sigmanum, já, gert skada, tekið skada já. og bakka svo bara tilbaka. Og Og þeir- þú hleypur hraðar heldur en hins sigma. Já, og þeir líka bara gerði þetta alveg rétt í uksunum að bara planta Víking bara, þú bara, núna ferð Bara á punktinn fremstur. og við stillum okkur bara upp eitthvað staðar lengst fyrir aftan, en þeir vilja frekar losna við Torb. Það er Torbin reyndar Þar, já. var mjög leiðilegur. Já, búðingarnir taka út Torb Og hugsa að taka út Sari. og hugsa að taka út Sari. Já, reiknuð er með því sem sagt. Já, en Sari er Röss, það er eitthvað. mögulega. En, já, ég veit það ekki. Ég veit ekki hvort að Torb ég veit ekki hvort- óþolandi. Já, ég veit ekki hvort að ég hefði reiknað með Sari Rush. Nei, Torb algjörlega óþólandi. En ég hefði reiknað með Sigma.
En Já. En reyndar Zarya gríðarlega sterk. ég meina búðingarnir bönnuðu fyrst. Já, Þannig að þeir vissu að það var verið að taka út Torb. já, já. Now Og banna samt Zarya. Já. Initiating match. Þá fáum við líka að sjá núna þar sem við erum að detta inn í mappi hvor byrjar á defense og hvor byrjar Já. á attack. Og það svo mikið sem Uxarnir á uxar á Attack. attack. Þeir fengu auðvitað að velja og Já. þeir völdu Attack. Sem að þetta svo sem skiptist í 2 fylkingar. Átt að velja Attack eða átt að velja Defense. Það var alltaf, völdu allir alltaf Defense manstu. Já, Óvarast einn. það var alltaf þannig. Já, og svo snýrist þetta við og núna eru fleiri farnir að velja Attack. Já, en samt einhvern veginn núna þetta einmitt eins og þú segir, þetta er bara 50-50. Annarkvort Já. ertu með því að peka bara defense og byrja þar Já, eða bara attack og byrja þar. já, það er... Þú ert aldrei að breyta þessu miðri viðuregn að Nei, vilja allt í einu alls byrja á ekki. defense og hitmappi byrja á attack. Heldur ertu bara með eitthvað hugafar og það er bara alltaf. Já, þú bara heldur þig við það. Já. Búðingarnir með svolítið Kífibörn á skemmtilegt komp kettir, hérna. þeir geta ekki breytt þessu, þetta er á seint. Brynkilíus er að fara emri. 5, 4, 3. Þeir eru bara að... Já, þetta... Þetta eru stórmistök frá þeim. Já, það á ekki að vera að leika sér í spón. Þegar allir pikka, þá getur ekki breytt neinu. Reyfitu, er eitthvað... Hvað er í gangi hérna? Erum við að rístarta? Enemy turret ahead. Eru að gefa þeim það? Tæknilega séð ætti það ekki að vera. Nei, það er upp undir uxakomið að ráða Já, hvort það sé uxarnir restart. geta sagt Og nei. þeir hafa greinilega samþykta, þannig að... Já, Ég meina, þetta var það er bara, það er. já. Þetta En getur það- verið nefnilega mjög dýrkeypt að ætla að leika sér í spán og Já. svo lokkar þetta óvart og þá Já. bara byrja leikurinn að þú ert á einhver Já. allt öðru róli en þú átt að vera. Af því að þetta er frálst upp að því að allir 5 velji. Já, Þá getur þá skipt læsist engu. það og þú getur ekki Já. fara yfir þó að mappið sé ekki byrjað. Já, það skiptir ekki máli. Nei. Af því að þú getur ekki verið með meira en 2 af support og DPS og þá ef einhver er búnir, þá eru komni 2 á support og þú ætlar að skipta þá getur ekki af því að það er Það er búið að læsa því. búið að læsa. Já. Þannig að, Bara lók læsa og allt í staði. En ef það er samþykkt að restarta þá restartu við. já, það Ef er búið, ekki, það er á það- seint, það sýnist mér, það er búið að, hérna, Það var eitt á pásu. var bara eitt að pásu. Já, það var ekki búið í þetta restart. Ok, Annars væru við líka farin að heyra tónlistina í rónum og alltaf hlaup í gang. jú. Þannig að það er... Já, við veitum ekki alveg af hverju við erum ekki komin aftur á stað. Mögulega er þetta tæknilegir örðuleikar frekar heldur en bara, Eða líða aðtuga sinn rétt og slíkt. já, mögulega. Rýna í reglubókina góðu. Já, ég held að sé ekkert í reglubókinni Nei, þetta. það reyndar Þetta á gæti ekki bara verið. ekkert að gerast. Nei. Það á ekkert að vera fíblast með þetta. En, Og að taka sjensin í úrslitaleik. já, fyrir utan það. Þetta Já, já. er óþarfa töf. Það er það. En við getum ekkert breytt því núna. Nei, við höldum áfram og þurfum þá bara að fylla upp í þessa þögn einhvern veginn. Ég meina, einhvern veginn verðum við bara að babla út í lofti. Já, Við höfum nú gert það áður. já. Uh, Var mögulega Zarya var hann inni? Þess Þeir vegna voru þurfti að á rístarta. Það var Zarya átti að vera það var bönnuð. ekki rétt bann. Yes, þess vegna erum við Já. bara aftur. það er rétt. Það var rándbann. Já, þess vegna voru þeir að leika sér í Já. spóninu. Þetta var ekki... Það var ekki vitleysis gangur. Við fáum ekki að breyta mappinu. Nei, bara það er- svona. Það bara er random. Það er bara valið... Það er bara valið mappið og það er bara sett... Ég meina leikurinn velur bara mappið. Við setjum bara Kings Rose og Já. fáum bara eitthvað tíma. Já, það er bara ekki... Tíma dags þar að segja. Já, það er... Þannig að Þetta bara hefur verið... óhefni ef þú ert of bjartsýnn að eiga erfitt með Já. það. Þetta hefur bara, hérna, ég man bara eftir því sjálfur þegar að við einhvern tímann báðum það að fara ekki á, það var bara Busan daytime. Það er líka bara þegar þú ert blindur út af Já. þólni þar. Eða vart það allavega. Nei, eða var það Busan rigning og það er allt grátt og myglulegt og eitthvað. Ég man ekki, það var annarkort. Allavega er því ekki fáanlegt breytt. Nei, Þannig að það bara er þannig. 5, 4, Uh,
svo náttúrulega er stíf dagskrá. Attackers Jú, jú. incoming. Þó svo hann verði ekki á svæðinu sjálfur stífdags frá, en Já, já. er það ekki einhver fótbolta? Það er Fótboltagæi. Jú. Herru, Mewtwo er búinn að taka út Kýfibörn, Hanzo-inn kominn út, það sem að hann var þekktastur fyrir þegar hann kom Rænin inn í ágengur samfélagið. strax. Já, já, en það má hann gera það, Kýfibörn Komnir er farinn. með 1 hit. Og já, já, Mewtwo og aftur. Ég meina, spilum upp á Reinhardt, við erum ekki að spila upp á Reinhardt, við erum að spila upp á Hanzo. Já, bara allan daginn, með þessa byrjun. Já, Við erum ekki með speedboost á Reinhardt, heldur við erum með speedboost á Hanzo. já. Ó, Oj! 13 HP. En kemst út með lífið. GKR ákveður að fylgjast ekki eftir þar sem að þeir bara fengu punktinn fyrir þessi 2 pick sem að Mewtwo náði. Núna ætlar hann samt beinustu leið á Brynghilius. Fín stikkís. Nær ekki að neyða út, hekur út Kýfibörn og neyður út lampan með þess að líka. Mewtwo bara tók hann út. Hið snarasta. Þetta er rosalega snjall gert hjá honum að vera leiða þá í að vera horfa í kringum sig. Algjörlega. Vera í bakið eina sekundana fyrir fram á hina og Victor Stone fer djúpt inn. ásamt vikingi á Reinhardtinum. Þeir eru að kaupa sér rosalega klass. Það er bara að búðingarnir neyðast bara til þess að bakka og bakka og bakka. Sigma bara getur ekki staðið undir pressunni. Nei. Það bara er það einfalt. mikið. Núna kemur örugglega snemma dreki. Já, Já, bara um leið og ég segi það. já. Öddi Lyktar hann af, vandastallur. Öddi, já, tekin út af Viking, vel gert að spila þarna í kringum drekan hjá Uxlunum. GKR neyðist til þess að nota copy þarna, var komin mjög framalega eins og hann átti að gera og bara Mewtwo, anti-air, sniper, kemur út gluggi og Orbital Ray hérna frá Victor Stone. Brynghilius er tekin út af stikkis, GKR með 2 þarna til þess að opna þetta. Þeir bara eru að sigla þessu, það er ekkert sem að er að stoppa Uxluna núna. Nei, þeir ætla að hamra járnið á meðan það er heitt. Komnir með Shatter í þokkabót og enginn nær að snerta punktinn, sýnist mér. Jú, Næri þetta punktinn að bara auðvitað inn í þessu, en þetta er nóg. Mewtwo tók út El það Maestro er þarna. kominn Bastion frá Kýfibörn. En Reyna að gera eitthvað á móti þessu Reinhardt. að það sé bara ekkert annað sem að þeir verða að gera eitthvað við þessu kompi. Og El Maestro með þess að líka auðvitað Í skipti, tífuna, já, komið meiri hitskap, Wildpants í Ash. já, Það er bara öllu breytt til þess að countera þetta. GKR búinn að vera að gera og El Maestro þarf að fá lappan. Allt og snemma lappi, kemur slúsluð þarna frá hönnupönnu, vel gert heldur Viking á lífi. Wildpants tekinn út af Viking, gott fire-strike þarna. Mewtwo komið með annan drega. Hann kemur sennilega bara út strax. Já, engin Það þeir eru með Já, tikkið, einmitt. já. Sendir hann bara í spawn, splittar þeim aftur. Vikingur getur tjafstað inn, allir mjög lágir. Vikingur reyndar þarf að vera upp með skjöldin hérna. Skaði hjá búningunum sem gerir það verkum að Vikingur fekk ekki að spila þetta alveg frítt hérna. Kemur út annað gluggi hérna núna frá Brynghilius og þeir eru loksins að ná að stabilisa á þriðja punkt með 4:30 vinna búðingarnir, eða sjá búðingarnir til sólar með einu fæti. Já, El Maestro hófórðum aðbyrðin til þess að fá mekkin aftur. Það gæti bara tekið svolítið langan tíma Það fyrir bara hann. gæti verið of lengi afrétta Bastion, hann er búinn út af form, Og Öddi fellur. tekur út auðvitað, kemur út Kýfibörn út sitt núna, Vikingur ætlar að fara á hann, vel gert hjá Kýfibörn, kemur bara í vekk fyrir það, algjörlega. Hringurinn sem að leifir Vikingi að komast alla leið inn, Kýfibörn tekur eins og það er út Victor Stone, en Vikingur bara er lifandi á punktinum, Shatter að 3 þarna. Feldur hins vegar af Brynghilius, þetta er möguleiki hérna núna, já, Kýfibörn tekur út annan Mewtwo og hins vegar er lifandi á punktinum með supporta. En Öddi gerir virkilega vel þarna, hannapanna. Já, búið að breyta Bastion Kýfibörnin, þetta virkar ekki lengur. Getur ekki neitað þrisvar í röð. Nei. En góð tilraun samt í öll 3 skiptin, heiðarlegt. Þetta er vöðvaminni. Já, hann var að spila Bastion mjög mikið síðast þegar það voru ennþá 3 neitt á honum. Já. Ég er guðslífandi feginn að það er ekki lengur. Já. Og hittir ekki búlsbóm hérna á Mewtwo. Victor Stone með Orbital Ray hérna, núna ætlaði að fara inn.
Auði svarar, Hannapanna sömu leiðis notar útstegið slítið bæði þessu botlóttir komin út hérna hjá Uxunum. Núna verða þær að fá við fætin en Viktorstón er virkilega lág og Víkingur eins og tekur út Wild Bands. Auðvitað mjög lágur kemur út Díobum Hannapanna, þeir fara að punktinum. C9 eina ferðin en óheppileg. Það er bölvun á kvöldinu. Þetta er ótrúlegt. Hversu oft þetta er búið að gerast í kvöld. Þetta er í þriðja skiptið. Og búðingarnir 5 möppum. Og búðingarnir tvisvar. Já, á 5 möppum. Já. Æ. Þú veit. Búðingarnir, já, æ. Þetta er, ég ætla ekki að segja að þetta hefði farið öðruvísi. Auði tók þarna 2 en það var eftir að þeir vissu að þeir hefðu náð að kappa og allir hættir að spila. Þannig að þú veist, bara... Ég er óviss. Ég ætla bara ekki að... Mjög líklega sama niðurstaða, kannski 5-10 sekúndur setna, en... Já. En sama niðurstaða. En óþarf enga síður. Já. Það er alltaf bara magnað að hafa tapað fyrsta fætt á 3. punkti og verið með 4:30 eftir á klukkunni og kappa með 3. Já. Þegar fyrsti fætinn búðinga kemur, þá erum við 4:30 á klukkunni. Af 8. Já, af 8. Já. Það voru 3:30 að fara alla leið að tapa fyrsta fætinu. Já. Áttu reyðabúð. Og áttu þá einmitt einhvern 75-80% tímans eftir. Já. Nei, rétt rúmlega helming. 4:30 af 8. 60%. Já, eitthvað svolítið. En, já, Kífibörn reynir þetta ekki eins og núna. Brynkilíu sömuleiðis á önunni til þess að reyna að slípa... Elmæsturinn eftir búin að tapa mekkurinn bara strax. Auði tekin út þarna pælónin. Það er alltaf að þarna einmitt kemur út slípið. Gerir það verkum að Víkingur þarf að hugsa sig þó svo að Elmæstur og reyndar þarna hafi mist mekkan fyrir Mewtwo. Antineti getur líka verið rosalega erfitt að eiga við. Nei, hann nægir ekki að klára killið þarna. Hannapanna hins vegar tekur út Kífibörn á sama tíma. Víkingur tekur út Elmæstur og Hannapanna sofandi. Náðir að refsa. Ég sé ekki hvað hún er. Wild Bands. Tekin út af Víking. Góður hringur þarna. Frábær tímasetning. Mewtwo hefur bara verið að koma með high noon hérna. Já. Langfremstur allra. Brynkilius ætlar að fara yfir á Mizuki. Já. Önnur nálgun á að koma í veg fyrir að Rænin fá að gera það sem hann vil. Hægja á honum. Já. En ég myndi segja að þeir sé að fórna híli fyrir það. Og Antti. Úiss! Mewtwo. Tekur út Wild Bands þarna. Já, þetta var dónalegt á honum. Þú varst líka með high noon. Þú þurftir ekkert meira útkaststrákur. Koma sér hérna yfir á hægrandi. Kífibörn verður hins vegar eftir og er tekin út af Viktorstón og Víkingur tekur út Auða. Tíminn er bara að falla frá þeim hérna. Hann er bara að hverfa. Tímaglasi var nú ekki stórt til að byrja með. Nei, alls ekki. Farnar heilar 2 mínútur. Já. Fyrir ekki, núna eru konar heilar 2. Já, núna eru farnar 2 mínútur. Og ennþá engin úr í boði fyrir búðingana af því að þeir eru að skipta. Þeir skipta svo ört að þeir fá ekki útrútensjón. Mewtwo með snap, high noon, kaupir sér hellinga plástri, GKR, nota drekar spurning hvort þeir hafi allir verið búin að íta í hot með Mewtwo high nooninu en ná allavega engum með drekanum. Kífibörn tekin út af Mewtwo, nákvæmlega það sem hann á að vera að gera þarna gegn þessari Venture. Elmæstur á mjög lág, þarf að bakka, Auði komin mjög framarlega. Nær ekki að komast út lifandi. Má stakkar á Baby Dífu. Já, þetta er bara allt að ganga upp fyrir Uxa. Bara akkurat núna, já. Auði búinn að skipta yfir á Zenyatta. Þannig að þar fer enn aftur útchargeið. Allt í járnum. Já. Mínúta eftir. Var ekki Venture bönnu. En skiptir svo sem ekki öllu. Venture.
ekki viss. Neyðir þarna út, Súsúið frá hönnupönnu, Viktor Stone notar Orbiter-Ray, Mewtwo tekur út auða. El Maestro reyndar nær hönnupönnu núna, er það spurning, þetta er möguleiki núna, El Maestro nota Sanctuary hérna, Brynkilíus, skipur lið á lífi, Risastór Skaftir gerir ekkert með því hins vegar, spila virkilega vel í kringum þetta þarna, búðingarnir gera allt rétt, kemur Anna Hænún, El Maestro tekur hann út, þeir eru 2 eftir á punktunum, Viktori og Víkingur, já, eru teknir Þá úr er þessu silt heim. með 15. Það verða 10 tæpar sekundur þegar að þið ná að kappa punktunum, þetta er, þeir eru búnir að nota meiri tíma. Það voru akkurat 10 sekundur eftir þegar þeir kappa. Þeir eru mínútu frá því að vera búin að nota sama tíma og Uxarnir fóru alla leiðin á. GKR kastað út hann að drega í vonum að finna Wildcard. Já. Gerir ég ráð fyrir. Víkingur, Charizard hérna, Kiwibird, finnar hann. Wildcard tekur bæti en GKR bara. Já, bara klikka Þýtti bara headshot, já. Þurfti ekki eftir híli frá hönnupönnu þarna, hann bara var með allt í teski. Já. Og þá kemur næsta stopp. 2 mínútur eftir á ný. Wildcard fer yfir á Cassidy. Kiwibird er að fá ventur út hérna. Já, spurning hvað hann getur gett með því. Vildi komin yfir á Lúsjó. Alltaf snúast við hérna hjá búðingunum núna. Víkingur á ekki skjöld núna í 5 sekundur. Það er viðbót. Gott chain hérna. Víkingur bjargar hins vegar liðsfélaganum sínum. Vel gert hjá honum. Fullt af últum í boði fyrir Uxa á leiðinni. Brynkilíus með annað Sanctuary. Kiwibird þarna gæti komið með gott tectonic shot. En bara hann ætlar á baklínuna bara núna. Víkingur og þeir falla báðir á meðan að þeir eru að sleppa upp í eitthvað dæð hérna búðingarnir. Wildcard nær einhvern veginn, heyrðu, tekur báða supportana út. Er þetta möguleiki hérna núna? Það eru engin supportar uppi, hvorum megin? Öddi ætti að vera fyrstur inn. Styttra í Ödda og Brynkilíus. Víkingur neyðist til þess að bakka, kemst út með lífstitt, Mewtwo sömu leiðis, GKR gerir það ekki. Kaupir fullt af plássi hérna, fullt af metrum fyrir Uxa, nei fyrir búðinga segi ég. Það er að verða komið Orbiter-Ray, Hænún og Skaftir hjá Uxum gegn að verða 4, allt nema window hjá búðingum. Já. Brynkilíus hins vegar rosalega fljótur að byggja þessa glugga. Alveg. Kemur út núna Mewtwo, nær engum með þessu, felltir hins vegar auðta. Kemur Orbiter-Ray, Wildcard slotar Hænún í stið, Kiwibird stöðuleg, tectonic shot, Víkingur með Skaftir. Það er alltaf koma hérna út, Kiwibird með 2 Viktor Stone, nær honum hins vegar. Gott. Flashback þarna. Leiðist til þess að nota Diva-bombi, El Maestro, Víkingur virkilega lár, er ekki með neitt skjöld nánast. Wildcard gerir vel, auðti, slömmu leiðist, ná hérna punktinum og Viktor Stone seint kill. En 1:20 eftir. Já, Torb, ekki Venture. Torb er bannaður. Já. En það er GKR á sinni uppáhaldshetju núna held ég. Já, á eftir Torb. Jafnvel sem ofar á listanum hjá honum. Gæti verið. En einhvað síður þá eru búðingarnir komnir á 3. punkt sem var frekar svona vísing. Já. Brynkilíus tekur út Víking með hjálparna frá Wildcard, virkilega vel gert, góður gluggi. Sömuleiðis, kaupir sér mikið pláss hérna, þurfa að fá stakkers, Mewtwo. Og já, GKR nær ekkert að lifa þetta af. Annars steinn stakker hérna á GKR. Kemur út beat núna, þá að klára þetta hér og nú, þá ekkert að gefa þeim aðran fight hérna núna. Uxunum, þeir verða að klára þetta með tíma ef þeir ætti að fá möguleika á að vinna þetta og þeir gera það með 27 sekundur. Og gefa þá 33 yfir til Uxa en fá mínútu. Þannig að það er betur enn 27 sekundur. Já. Þannig að það er... Þeir verða hins vegar að breyta eitthvað hvernig þeir ráðast á hennar fyrsta punkt. Já, þeir töpuðu allt of miklum tíma á því áðan. Það fóru nánast 4 mínútur í fyrsta punktin. Það fóru 10 sekundur eftir. Já, af 4 mínútur. Þannig að það fóru 3:50. Það bara í gengur það ekki að kappa 1 punkt. Og nú hafa þeir mínútu
og það er ekkert meira í boði. Nei, bara núna er það Þeir mínúta. verða að kappa og svo Annarkvort bara... nærði eða ekki. Já, og það er bara overtime. Þannig að hugsaðnir hugsa sér gott í glóðurinn. Þeir ætla að halda því sem þeim gert vel á þriðja punktin. Og Ég held- reyndar lok annars punkt Já, líka. ég held að það sé alveg rétt hérna hjá búðingunum. Ekki vera að breyta á miklu. Nei, ekki of miklu, en að halda breytingunum sem voru gerðar. Já, ég segi það. Já, Sem þeir kláruðu þetta mapp á. sem að gekk upp fyrir þá. Já, hugsaðnir sem leiðisbreytingu. Nei, spurning hvort þeir hefðu viljað eitthvað aðeins öðruvísi heldur en double hitscan. Já, mögulega. En 4, sjáum hvernig tiltækt. 2, 1. Attackers incoming. Defend objective Kemur út Dynamite, gott Dynamite að það fara að kikka á þær. Kaupir sér hvað, 13, 14, 15, 16% með þessu, mjög fín. Wildmans eins og þær er að hitta fullt af skotum, Bryggilíf sömu leiðis. Víkingur bara stendur tekur út Bryggilífs einhvern veginn hérna með Firestrike. Þeir þurfa að bakka núna út, mega helst ekki missa neitt annan. Það var eingöngu 30 sekundur eftir. Þær eru fljótar að fara. Kífibörd er langt inni. Það er allt í lagi. Svo lengi sem maður veit engin nákvæmlega hvað hann er, þá skiptir það engu máli. Dívan hann að fer upp. Þurfa að snerta punktinn. Já, 5 sekundur eftir. Bryggilífs tekur út 1 kífibörd til þess að fettur það jafnt í liðu, 4-4, vantar 1 að skora megin. Þeir gefa upp hellingaplási hérna núna. Liðsmenn Uxa, Elmæstro tekur út, Víkingur fer aftur inn núna. En spurning hvort það sé of seint að Elmæstro er að taka út enn annan og Wildfans bara... Og núna búðingar, þið verðið að vera á punktinum, strákar. Þeir verður bara að gera nákvæmlega sama og á Circuit Royale rétt á hann og fara bara hér um byrjun alla leið á þessari mínútu. Já, ef ekki bara alla leið. Já, Það er bara ekki fara á punktinum, það er hvernig regla væri nummer 1, það 2 og ef við 3. fengjum hérna 7-6 Kings Row leik? Það væri rosalegt. Ég held ég hafi bara aldrei séð það í Euros 2. Það kannski getur ekki gerst, það verður bara draw Ég ef að bæði lið fara alla leið. er ekki viss. Nei, ég veit það ekki. Ég lýsi við fáfræði minni. Já, af því að ég hef ekki En lent í við erum enda Euros 2. í gangi hins vegar. Mikill skaði Elmæstró, mistir mekkan sinn, er ekki með neitt þarna til þess að gera neitt í þessu. Wildfans nær bobbinum út, Víkingur tekur úr Kífibörn, kemur úr settirinn núna, báði supportarnir inn í þessu. Já, þetta er bara clean up hérna fyrir búðinga, en þeir náðu fyrsta punktin. þeir keyptu sér win condition. Já, Og það er það sem að skiptir öllu máli. Og þeir fóru út fyrir liðið eftir fyrsta punktin. Já, þannig að þó þeir gefi fyrsta punktin og verið strax mættir að halda í arts, að þá er þetta möguleik. Þá er það mjög gott, góður punktur til þess að halda á þessu mappi. Það er í þessu hliði sem við erum að horfa á hérna núna. Já, nákvæmlega þessu. Þröngt að fara í gegn. Boga, já, auðvelt að stilla sér upp, mörg hot, þú hefur svo mörg hot líka sem vörnin til þess að bakka á. Já, bara alveg endalaust. Já. Það er inn í herbyggi, hægra Þeir meginn og bakvið. Þeir svo sem megi ekki bakka mikið. Nei, þeir geta bakkað inn í herbyggið. Já, og fyrir það hot. Já, fyrir það hot og svo er vinstra meginn. Þú getur verið þar, bara allir í einum hnapp. Já. Og tankinn stendur til þess að snerta punktinn. Svo er high groundið, glugginn. High groundið fyrir aftan. Þannig að þetta er hellingur á stöðum. Helling, já, algjörlega. En málið er bara að halda einum á punktinum þá. Það verður alltaf einhver að snerta. Ekki gera það sama. Af því að það verður líka sérstaklega strempið þegar það eru 3 mínútur og 33 sekúndur eftir á klukkunni. Já, það verður. 3, 2, 1. Attackers incoming. Defend objective A. Spíkbústið inn í hótel, Elmæstró þarf að bakka undan þeim. Það tekur rosalega mikil skaða við þetta allt saman. Það heldur bara áfram að tikka fyrir hann. Heldur fær valla að fara upp. Nei, og Víkingur bara stendur á punktinum með Victory Stone. GK er komin djúpt inn hérna á Auta og Wildfans. Elmæstró tekur út Victory Stone, vel gert. GK er neyðist þess að bakka, er orðin lágt þarna. YouTube nær út Kífibörn, Auti hins vegar tekur út GKR. En það má bara ekki fara punktunum, Dívan er tjörtið þarna, hann er ekki með boosters, hann er tekinn út mekkanum sínum.
Ekki Það er gott að dýrkeypt. það fyrir El Maestro, mjög dýrkeypt þar sem að Víkingur bara bakka núna, býður eftir að þeir séu orðnir 5 og fara svo aftur inn. Víkingur tekur út Wild Pants snemma, engin dífa í boði, YouTube restar honum, GKR tekur hann út. Núna bara verða allir að deyja eða komast út lifandi og Það er bara eftir uppi. þetta var frábær stakkir hjá GKR. Auti hins vegar hraðastur af þeim öllum að koma sér tilbaka. Já, fær enda batspón, þannig að hann er mjög lengi á leiðinni. En þá er í rauninni blessun fyrir þá að það hafi verið Lucio. Algjörlega. En ekki til dæmis Baptiste. Sem hefur ekkert. Nei. Þá hefði hann nú, já, með þess að bara þurft að skipta 88 yfir glugga. Já. En vel uppsett núna. GKR er að leita að einhverju hérna. 10 sömuleiðis. Hinum megin. GKR fyrir virkilega mikið skada, vel gert hérna hjá Wild Pants. En þeir hafa tíma upp á að hlaupa. Upp á nápunkt. Kemur Mewtwo með útlið sér núna hérna út. Wild Pants sömuleiðis. Lampir komin út hjá Bryggilius. Fellur enginn úr báðum hænúnunum. Bryggilius tekur út Mewtwo. 10 fellur fyrir Viking. Shatter. Bryggilius er inn í þessu. El Maestro líka. Bryggilius fellur. Víkingur er á lífi, Víkingur er einhvern veginn á lífi, El Maestro nær út dífabombunni sinni þarna, nær að fá aftur mekkan, kemur út þarna núna frá hönnupönnu. GKR með út þær tveimur. Hver er eftir á punktunum? Hver er eftir? Það er enginn eftir. Enginn. GKR er með aftur. þarna. Áðan bjargar hann punktinum fyrir þá. Já. Núna bjargar hann mappinu fyrir þá. Já. En Víkingur með Play of the Game. Hann fær, já, fullt úr stiga hérna. Já, Þetta var þetta gríðarlega vel spilað. Flott Shatter. Gríðarlega vel gert. Já, gera allt rétt þarna. Staðan er þá 2-0 2-0 fyrir fyrir Uxum. Uxa og búðingar eiga annað mapp. Pick. Þeir fá pikka mapp núna. Já. Það er annarkvæmst að halda ótröðir áfram eða reyna að búa til Já. nýja uppskrift, fá hana til þess að virka. Eitthvað annað, eitthvað nýtt. Sigman var ekki að ganga, Dívan var ekki að ganga. Sigman gekk ennþá verð heldur en Dívan. Já, Dívan hefði alveg getað, ég sé alveg sko möguleikan á Dífunni já, eins og á fyrsta punktinum á seinna dífensinu hjá þeim já, þegar hann finnur Victory Stone. já. Það er opnunin sem átt að risastórt. bjarga þeim fætt fyrir þá. Já, Þeir náðu því ekki en það er það sem ég sé hjá Dífunni. já, algjörlega. Svo sem geta tekið Saríuna núna og tekið Já. út Ræn. Geta bannaræn Já, og haldið Sarju. Þá kemur Já. Sigma og Sigma er mjög góður í að gefa Sarju energy. já, hann er það. Og við vitum að El Maestro getur spilað Saríuna og Já, hefði já. mögulega viljað gera það á þessum. Ég sá það alveg fyrir mér Já, að Sarjan er góð. já, Tala nú ekki um á Kings Row já, einmitt út af til dæmis öllum hotnunum. Ástæðan fyrir að gaman að spila Ræn líka þarna. já, já, Þar þú hefur alltaf hotninni að hlaupa upp á. já. Getur alltaf En- bjarga skildinu þínu með því að bakka á næsta hot. Já. Sem við sáum til dæmis að var rosalega erfitt fyrir Víking að halda skildi. Mjög. Ég til dæmis, var hann stressaður fyrir þá hann í síðasta fættinu með Já. dífabombuna. Já, Af því það voru 300 held eftir á skjöldinum Já. og hann held honum uppi allan tíman. allan tíman, já. Þannig að þú veist, smá fókus á skjöldinu og það hefði fallið Bara- 2 eða já. 3. Og sáum það líka, sem ég tók eftir, Wild Pants á kassetíðinum valdi viljandi ekki ræklikkbörkið Til þess að hafa spammið. spammið á skjöldin. Já. En það var það að marg borga sig. Já, sást það hvað Skjöldurinn fékk hrundi ekki að bara. lifa. Já, El Maestro notaði Micromissiles já, og og Wild Pants notaði. Wild Pants notaði ræklikk og þá er Já. skjöldurinn halvur. Það bara gerir ótrúlega mikið. Þurftuður nú er ekki Bastion. Nei, í sjálfu sér ekki. Nei. En það var það svolítið strempið að ætla að fara Bastion inn í Hanzo. Já, Það og, er já, rosalega erfitt, Það eða er- getur verið rosalega erfitt. já. Og hann svo Líka þegar Hanzo spilarinn heitir Mewtwo. þá er það ennþá. Það er ennþá erfiðara. Já, við býðum eftir map pick búðinga. Já, það hlýtur að fara þetta inn núna. Já. Von bráðar. Já, alveg eflaust. Ég veit ekki hvað ég myndi gera í sporum búðinga.
Numbani. Já, dæfa þá bara. Já. En þá verður dífa tekin út. Farið þá Winston? Já, kannski. Ég veit ekki hvernig El Maestro er á Winston, persónulega, en eða bara, Farið á Wrecking Ball? já, eða Circuit. Já. Uppskriftin virkaði fyrir það áðan. Já, Þeir spiluðu Kings Row ekki áðan. nei, Þannig að það er spurning hvort þeir ætli bara að rýna í bankan sem að virkaði áðan og já, endur taka sama leik. algjörlega. Það er að segja leikinn sem var á seinna attackinu. Já, Það var miklu betri leikur heldur eins og fyrri. aðeins. En já, ég held að við fáum að sjá þá bara það sama, nákvæmlega sama þeir spiluðu hérna á móti Berserkjum áðan. Já, nema Sigma getur verið bannaður. Sigma gæti verið bannaður en er Víkingur ekki bara að fara Sigma líka og þeir banna hann ekki? Það er alveg möguleiki. Það virkaði á Samoa. Já, Þá var reyndar það ekki var El reyndar- Maestro. Nei, það var reyndar Wild Pants en Wild Já. Pants er nú ekkert lélugur á Sigma. alls ekki. Þó svo að við myndum setja El Maestro örlítið ofar, að þá Já, er þá hann ekki er hnappa að leika sig við. einu munin kannski sá að Wild Pants hefur ekki verið að spila Sigma Nei, upp á síðkastið. hann hefur meira verið bara bolti og DPS Já. fyrir þetta lið, búðinga. Þannig að ég, það er held ég aðal munurinn. Já, Já, annars er þetta að fara að vera Sigma Ash. ég sé ekki vita hérna hvorugt liðið. Senbap. Já, Hanso. Já, hann sá Sé möguleiki. Hanso, Torp frá GKR, akkur ekki. Já. Ég meina, Sáum hvað hann gat á Samoa. já, nákvæmlega. Meina, hann gerði það mikið á Torp á Samoa að það þurfti að banna Torp á Kings Row. Já. Ekki Reinhardt. Nei, ekki Reinhardt. Torp. Já. Ekki Sigma. Torp. Það segir eitt og annað Já, hvað hann það var að segir hversu mikið maðurinn náði að gera Já, á þessum stuttatíma. algjörlega. Við býðum ennþá eftir bönnum. Gæti alveg verið, þú veist, já, að því að við vitum ekki bönnin, þá gæti ég alveg sé fyrir mér Reinhardt sem ettra, Já, Juno. 100%. Allavega á attackinu. Ég get Fyrsta fight attack. ég get alveg sé það fyrir mér. Já. En að þeim mitt í leiknum Búðinga Berserkja áðan, sáum við hvað Búðinga þurfti að gefa plássi eftir leiður Ramatran teleportaði upp á hægrandi til Já. þeirra. Þó að þeir hafi náðu að vinna fætið, að þá Já, en þá, hefði það alveg getað farið í öfu átt. já, það mátti engu muna. Nei. Þeir voru bara, já, passlega fljótir að bakka undan og Berserkinni kannski full ágengir í að ætla alla leið strax. Já, Í staðan fyrir að býða bara og setja upp fyrir næsta speed. algjörlega. En, já, ég ætla að örgla í skónum þeirra uxana. Myndi ég örgla að gera það svoleiðis. Já. TP upp á hægjarhónd. Já, TP upp á hægrand með Reinhardt sem ettra og þá Lucio Bapp eða Juno eða Já. eitthvað. Já. Eitthvað Torp svoleiðis. Reaper. Torp Reaper, Echo Reaper. Já. Já, með simmunni, þú veist. Já, ég segi. já. Já, Torp Reaper Echo með sim. Með sim, já. Já. Algjörlega. Eitthvað bara rosalega mikinn skaða. Og bara close-ins, af því Já. að þú þarft ekki. Þú ert með Juno eða Lucio og ert með teleporterinn. Já, Þannig þú þarft bara að skaða. bara pjúra output. Já. Þannig að, já, við bara býðum spenntir eftir að sjá hvað er bannað og hvort við fyrir ekki bara að komast inn í mappið. Já, vonandi. Reyna að halda þessu svolítið áfram. Já. Langt kvöld. Já, Ég veit nú ekki hvort þessi klukka sé rétt eða hvort hún sé hálf 9. klukka er hálfrétt. Þessi klukka er hálf rétt, Jep. þannig að hún er 27 mínútur yfir 8. Jep. Og 2 leikir enn. Já, 2 leikir enn. Og við erum í minnstakosti aðurna þeirra. Að minnstakosti, já, Langt kvöld fyrir okkur. reyndar, já, langt kvöld fyrir okkur. Já. Kannski ekkert svo langt í kasti. Nei, Hérna inni, venjulegt bara. í að lýsa. Nei, Það er bara frekar venjulegt, já. já. Einu munurinn að núna fáum við ekki þessa pásu, rosalega pásu á milli. Nei, fáum annarlega pásuna. Já, Já. en Það skiptir okkur engu máli að pása. ég Þurfum hann ekki neitt. er bara spenntur fyrir áframaldi kvöldsins. Já, algjörlega. Ef við getum fara að komast á stað. Það er einhverjar hrókeringar eitthvað í gangi. Já, sem er svo sem skiljanlegt. Já, enda úrslita leikur og Já, skiptir máli. allt í húfi. Hafa allt á hreinu. Búðingarnir þurfa núna að finna sér eitthvað upp á að hlaupa sem að uxarnir eiga ekki vona á. Eitthvað sem að geti virkað. Eitthvað sem að, Einhver tilbreyting. já, Engin hjá þeim sem spilar Widowmaker. Það væri gott hérna. já. Það væri svona tilbreyting.
Það, já. Mögulega fara. Það er tilbreyting. Já. Bara upp á að kasta svona Já, einhverju bara út, einhverju svona nýju. Já. Eitthvað sem að, einmitt, enginn á von á. Já. Þannig að Widowmaker faraði svona sikkur endin á þessu. Þessu spektrumi, já. Já. Jafnvel bara mæta með rush. Já. Það má vera Zarya rush. Já, það má vera Zarya. Bara rush. Ég til dæmis held að uxarnir eiga ekki von á því. Nei, ekki endilega. Þeir gera ráð fyrir að þeir pikka circuit að þeir fær bara pók. Já, og það er Hanzo frá búðingum og Mercy frá uxum. Mercy frá uxum? Já, það er svolítið verið að segja. Hefur Auddi kannski verið að spila Mercy? Ég þekki það bara ekki. Nei, ég bara, mér rámar í það, annars er þetta svolítið svona BM-bann. ef að þeir eru ekki að spila Mercy. Við þurfum ekkert bann, við bönnum bara Mercy. Já, já. En Mercy samt. Ef það er fín Mercy spilari. Mér minnir að þeir hafi nefnilega sett upp sko Auddi og Mercy. Já, og Wild Pants á Ash. Já. Það er nefnilega kemur ekkert óvart Wild Pants Ash, en ég veit bara ekki með Audda hvort hann hafi verið að spila Mercy. Nei, við bara með rámar samt í það. En auðvitað Auddi og Brynhildur svo sem líka báðir nógu góðir spilarar yfir höfuð í leiknum til að spila bara Mercy. Já, hvað sem er. Þannig að og þú gerir, þú veist, já, Winter Ayato er komin inn. Það var hrókering. Það var Auddi er farin út og Weps er líka komin inn. Já, og Weps er komin inn, þannig að það er, þess vegna var Mercyin tekin út. Winter Ayato hefur verið, ég var að rugglast það, þetta var ekki Auddi, þetta var Winter Ayato sem hefur verið að koma inn og damage boosta. Já. Virkilega sterk á Mercy. Gríðarlega. Já, Emre, Soulj, mikið damage output. Þetta er svolítið svona það sem maður bjóst við. Já. Þetta er Kiriko, Bap, Emre, Soulj og Sigma. Bara mikið damage output og síðan Kiri, Bap sem backline. Já, algjörlega. Sigma báðu megin, Mewtwo á Venture, kemur ekkert óvart á attackinu hérna. Nei, samt kannski svolítið erfitt. Það er svo langt að komast til dæmis á hægrandi sem við erum að horfa á El Maestro á núna. Já, með enga hjálp. Já, Víkingur getur nú kastað út skildinum en ekki mikið annað. Nei. Já, ég skal ekki segja. Auðvitað sterkur á Venture, en spurning kannski hvort að mappið sé einmitt ekki alveg. Það er allt bara í járnum, kartið áfram og fókast. Uxarnir á attackinu hérna. Mewtwo ætlar að sjá svolítið kartið bara. Já. Handa í gangandi, hann hefur náttúrulega leiðina út með því að grafa svona í jörðina. Algjörlega. Enda heldur punkturinn áfram. Já, skjöldurinn fær ekkert að lifa hérna hjá El Maestro. Svo sem ekkert mikið meira hjá Viking. Þá kom Collið að droppa af hægrandinu til þess að snerta punktinn. Kemur út lampi hérna frá Bryngilius, halda sínu lið á lífi. GKR komin upp á hægrandið, er nýttið tilbaka. Vel gert hérna hjá Kiwi Bird, ekki gefa henni free space. Við erum það enda á, virkilega vel gert. Kiwi Bird algjörlega að standa hérna í þeim. Gerir mjög vel, en GKR tekur náttúrulega út fyrir rest og GKR bara Weppes líka. Heldur bara áfram. Þá er Mewtwo bara mættur inn í þá. Já, akkur ekki. Og tekur einn. Og færir mitt skjöldinn frá Viking til þess að bjarga sér. Tekur næsta meira að segja líka. Hann glemdi örugglega að spánið var við hliðina á honum. Já, grunar það nú. Já, annars hefði hann ekki tekið hennar stóra séns. Flux í boði Uxamegin ásamt Bob og Kitsune Rush. Nálægt hinum tveimur líka, en búðingamegin er Emre ult og Amplification Matrix. Já, sem kemur út hérna núna fínt anti frá Victor Stone, gerir svo sem ekki mikið svo leiðist, kemur út sneft súslu hérna núna, ekki neitt súslu í boði fyrir Uxana, en Weppes er illa stattur þarna og tekir út að Viking. Lampinn neittur út frá Bryngilius sem er felltur sömu leiði, Skífubörn mjög lágur, dævar hérna af Mewtwo, nær að halda sér á lífi en þá frábær self-heal þarna hjá honum á byssunni. Já. Mjög vel gert.
og kampið er rétt komið. Þeir ná öðrum þriðju. fætina núna, búðingarnir, með fín últ. Já, með mikið af últum líka. Kemur út snett hérna núna, Þetta er að snetta bústinn. Rétt ná því. rétt náði Viktor Stone í vandastætti Mewtwo, hins vegar bara tekur út 2 á sama tíma, hann að panna með 1. Mewtwo með enn annan, já, team kill hérna fyrir Uxa, virkilega vel gert. Vel spilað, unnu útfætin. Já, notuðu öll sín út en það var þess virði að þeir fengu punktinn með rétt rúmlega 5 mínútur þegar Já. þeir fengu auka tíman. Já, Veppes að fá Overclock og Winter Eato með Kitsune Rush. Return to me. Þannig að það eru 2 ult í boði fyrir og ef við vil taka fljótan fætt hérna núna. já, Tótt allt í... kemur úr stíl, hittir engan hérna, sýnist mér, eða hvað. Mewtwo alltaf tekur úr Kífibörn, vel gert. Brynkilísur eru mjög lágur, lampinn hans er farinn. Ná að halda sér á lífi hérna örlítið, nei, Mewtwo tekur úr 2 og Veppes feldur GKR, já, Það á að sigla þessu heim. Nei, fyrirgefðu, það er bíll á þessu mappi, það á að keyra þessu heim. já, formúlubíll, skulum hafa það var heim fyrir sér, sko, ekki bara bíll, Það á að bruna þessu heim. já, í Monte Carlo. Já, á Monaco. Út í boði báðum megin. Já, Víkingur hérna, áhugaverð staðsetning, erfiður við að eiga, Kífibörn er að reyna þarna, fær bara aðstofuna svo frá Pönnu, já, GKR með 2, Víkingur hérna nær þeim öllum af punktinum, eru feldir, Og sigla í allan leið Já. með 3 mínútur og 28 sekundur. já, gerðu 28 sekundum betur heldur en þeir gerðu á Kings Row, þess að þeir voru með 3. 3 mínútur slétt. Já, Planið hjá búðingarum er ekki alveg að gera því þarna. nei, En Initiating samt ákveðin hluti sem eru góðir í þessu. já, Sem má taka út úr því. En þarf samt að finna eitthvað nýtt. einhverja lausnir, Eitthvað nýtt, eitthvað breytingu. algjörlega. ready for battle. Engar breytingar hérna hjá Uxunum, ekki kannski ástæða til. Nei, gekk mjög vel með þessu og þá er engin ástæða til þess að breyta því. Ventureinn reyndar pínu spes kannski á defense. Já, meira attack hero, Já, en á kannski þessum punkti. bara enn og aftur til þess að snerta punktin. mögulega, Gera lífið leitt. já, geti vel verið. Isn't that a little tacky? Veppes eitthvað ekki alveg viss hvað hann vill gera þetta. Hinir virðast vera með hugmyndir. Já, Tracer, Bastion, Tracer Bastion, já, nei, Cassidy mikið damage output og Já, bara einhver niður fínt skjöldi. sustain, já, meira sustain heldur en Bastion. og getur reynt að eiga við Mewtwo sömulegis. Já. Ef rétt er spilað þá er Cassidy ákveðin counter á Venture. Já, Náttúrulega aldrei 100%, sérstaklega Nei. ekki þegar hann tekin út svona bara snemma. Victory Stone hérna alveg í byrjun og þá bara fer einmitt Mewtwo inn, algerlega frýr og tekur bara Brynkilius. Samt tekin rosalega á. Já, en var ekki fyllt á eftir hérna. En það er verið að fara að setja press á hann núna, held ég, nei. Hann sleppur með skrekkin. Nei, Thor er enginn í 1v1 við Venture á þessu Hann stæði. var svo lágur. Já. Sens þú tekur sérstaklega á... Nei, þeir voru á takt mér þess að, jú, mögulega hefði bara einhver átt að setja pressu þarna á Mewtwo. Ég ætla að hefði reynda. Já, vel mættur ó, virkilega lágur þar að nota lampan þarna, Flottur lampi. haldur honum á lífi. Frábær lampi, næra að halda honum á lífi þarna. Víkingur tekur skada, þarf að bakka núna, ekki með neitt skjöld. Hittir ekki rockinu þarna Víkingur.
Mewtwo virkilega lár, Gekko sömu leiðis, punkturinn að hreyfast hérna, það einhver batamerki á búðingaliðinu, þeir eru að standa til vel hérna, kemur eins vegar risastórt nano hérna á Viking sem var alveg við það að falla, kemur út lampinn svo, Velgert Brynjar Bryngilius tekur út, GKR, Mewtwo tekur út, Kiwi Bird, Víkingur ekki með Rock til þess að cancela þessu flöksi þarna, hittir hann síðan ekki, var ekki með hann til að byrja með og hittir hann svo ekki. Já, Winter tekur út Mewtwo. Og enn og aftur kemur smá stopp á punktinn. Já, ná að koma sér fyrir hérna Uxar. Og Víkingur tekur út Kiwi Bird. Mikilvægt þarna. Neyðir út stökk hérna hjá El Maestro. Gæti skipta hann máli núna, þurfa að bíða aðeins 1:40 eftir á klukkunni. Hann langar í flögs, hann að leita því, hann þarf bara að bíða eftir steininum frá El Maestro sem að veit alveg af því og að geima hann algjörlega viljandi eða hvað kemur út núna því hann heldur hann geti felt Víking, gerir það eins og ekki og þá fær Víkingur frítt flögs þarna, Kiwi Bird tekur út einn þarna í baklínunni. Bryngilius leiðist nær einum, Víkingur nær einhvern veginn að lifa þetta af, virkilega vel gert, frábært grasp þarna hjá honum og bara þeir ná að snúa þessu við þegar allt lítur út fyrir ekki. Hins vegar var svolítið dýrt fyrir þá að eiga 3 últum í þetta og nýbúnir að nota nano. Já, en þannig að eingöngu gegn 3 eða hvað? Jú, Veppes, Kiwi Bird og Winter. Jú, það er rétt. Já. Ennþá dýrara fyrir búðingana. Já, erum að fá glugga og nano og erum auðvitað með Tectonic Shock hérna á Mewtwo sem virkilega erfiður við að eiga, ætti að geta unnið þennan fight eitt síns liðs með smá athygli frá liðsfélögum sínum. Víkingur ætla sér líka ekki að vera að leggja frá þetta. Já, El Maestro orðin virkilega og tekið niður þarna örlítið og sett lampi frá Bryngilius, gerði sér ekki alveg grein fyrir skaðarnir sem var á leiðinni út þarna. Kemur út últi núna bara Mewtwo. 15 sekúndur eftir. Komnir með nano og búðingarnir þurfa að íta inn með ekki neitt. Ef þeir ná að íta inn yfir höfuð, kemur Bryngilius skiptir hérna yfir og rokkaður í loftun af Viking, virkilega vel gert þarna, kemur í veg fyrir. Ef það var einhver vafi að einhver myndi ná á punktinn þá fór hann allur þarna með þessum stein frá Viking og 3-0 fyrir Uxum. 3-0 fyrir Uxum. Einungis 1 mapp upp á hlaupa núna. Já, þeir mega ekkert klikka núna. Búðingarnir, þeir verða að spila fullkomlega það sem eftir er. Algjörlega. Núna að duga að drepast. Næ, þarna 3. Flott nano, flott hjá. Mjög gott nano. Já. Þannig að, já, gríðarlega vel gert. Ekki mikið sem hægt að gera á móti svona. Nei. Þeir koma svona sterkir inn, sko. Já. Að það alltaf ákveðin yfirhönd sem að þeir höfðu þarna. Þeir höfðu upp á að hlaupa, bakka og koma aftur. Já. Hinir voru alltaf í því að þurfa að íta áfram. Þannig að það, já, það var svona aðalmunurinn. Algjörlega. Þarna sjáum við þetta. Eins og þetta lítur. Já, sjáum við þetta 90 mínútur bíða eftir sigurvegara Jötun og Musteri. Og Unflex bíði eftir sigurvegara Dusty Sela sem að verður spilaður í næstu viku. Það verður útsending með undanúrslitum og úrslitum í úrvalsdeildinni í næstu viku. Er það ekki bara á miðvikudaginn með þessa? 29. apríl. Er það ekki staðfest tímasetning? Ég man ekki hvort það var staðfest. Nei, ekki ég heldur. Allavega. Já, fáum það á hreint áður en að útsendingu líkur í kvöld. Já, allan daginn. En búðingarnir alveg með bakið upp í vegginn, mega ekki velja hybrid, mega ekki velja escort, mega ekki velja control. Það er flashpoint og push sem er í boði. Já. Það eru bara 5 aptýpur í leiknum. Já, það er rétt. Það er hárrétt. Ég ætti aðeins að hugsa. Já, það sást. Það rauk alveg hérna úr haustum á þér. Það hefði komið út eyrun ef ég er með heyrnartólinn til þess að hlífa því. Já, passaði bara hárið. Það hverfi ekki alltaf maður. Brenn ekki af. Já, brenn ekki undir þessum hugsunum öllum hjá þér.
Já, Þú þurftir ekki að leika með svona grátt hérna núna. nei, En- ég þurft, það er margt sem ég þarf ekkert að gera en ég gerir samt. Já, já. Ég sætti mig bara við það. Þú færði þetta launað einhvern tíma. Ertu viss? Já, já. Án efa. Já, ég. En já, búðingarnir í standi í honum kröppum. Já, Það er eina sem hægt er að segja. Flashpoint, ég meina, myndir einhver tíma velja Flashpoint á móti liði sem að spila svona hratt eins og Uxa? Nei. Ekki nema, nei. Af því að það má banna Sarju núna. Já, nákvæmlega. Það er svona eina skipti sem ég hefði leyft mér að velja mögulega Flashpoint á móti Já, er ef að ég hefði Sarju í rössið. já, En þar sem þeir hafa það ekki núna þá myndi ég Já. örugglega ekkert velja það. nei. Ég myndi freka að fara að push. Er það ekki? Jú. Reyndar, þú veist, setur upp þannig að við horfum lengra en eitt mapp að þá færðu ekki að velja Flashpoint mappið. Þú færð að velja Flashpoint mappið núna. Já, En lendir í því að þeir fá að velja það á eftir. En ertu að taka þann séns núna Nei, þegar þú ert í 3-0 alls það er nefnilega svo næsta spurning, Já. sko. Ertu að ég pæla? held þú takir ekki sensin. Nei, Þú myndir sennilega taka sensin ef það væri 3-2. en það er súra vasa. Já, en ef það væri 3-2 Já, mögulega, frekar. Já. En það er samt súra Það vasa. er samt súra vasa. Þá er bara Mapp sem að flestir eiga að kunna af því að þetta er mest spilaða Flashpoint mappi. Og já, mín skoðun er allavega þannig að þetta er skemmtilegasta Flashpoint mappið. Já, breytingarnar á New Junk City eru ekki nóg. Mér finnst það Þetta er ekki. ennþá betra. Já, mér finnst það. Já, Ég ætla ekki að segja það, sé það heilt Nei. yfir. Alls ekki. En kannski er það líka bara þegar maður er vanar í þessu. Mögulega. Allir svo nýtt. Maður kann ekki nógu vel á það ennþá. Það er ekki alveg, Já, það er ekki alveg hægt að dæma um það. Ásamt að vera hægt. Það er bara svo lítið spilað að það er ekki hægt. Já, kannski. Ég held að Atli sé næstu jafn mikið hatað og Temple of Anubis var á sínum tíma. Nei. Ertu viss? Kannski Temple reyndar. Temple var aldrei mest hatað mappi. Það er bara eitt mapp sem er mest hatað og það var eitt mapp sem er í öðru seti. Og það vita allir hvaða tvö mappi ég er að tala um. Vitað allir bara? Já. Er ég það eini sem er ekki að fatta? Þeir sem að spilu Óras 1 vita nákvæmlega hvaða mappi ég er að tala um. Volskæja? Nei. París París og Horizon Lunar já. Colony kallir. Ég Er það bara, grínast það? ég er bara búin að afskrifa þau úr Þeir eru leiknum. bara Þau eru ekki til. Nei. Ég tala ekki um þau sem mörg. Nei, en ég er sammála með París sem ég fannst hugmyndin að Horizon alltaf svo skemmtileg. Það er svo cool. Það er svo cool. Glata. Nei, það er svo ógeðslega nett samt. Það er Já, svo ógeðslega nett. já, en það er gjörsanlega glatað. Og það er líka, þú veist, þú getið farið út, skilurðu, með hérna Zero Gravity og þetta. Nei, ekki Zero Gravity. Nei, Low Gravity. Low Gravity. Það er svo hugmyndin var þarna. Já. Það er framkvæmdin, og eins og segja, ég veit ekki, það er eitthvað við að skerst tunglinu sem er alveg ógeðslega fucking töff. Bara, þú veist, það bara... Höfustöðum Winston. Já, og hennar þarna stoppaði ekki Juno, var hún bara frá Mars. Hún var frá Mars. Já. Og svo þetta var hamsturinn þarna augnablik. Já. Og það er venture út, ég meina, come on. Já, bara augljóst. Á þessu mappi líka. Ég myndi segja það er bara borðliggjandi fyrirfram að Ventures Já. ætti að vera bönnuð. Og líka af því að við erum á Súravasa. Þá bara kemur það ekkert á óvart. En þá er samt spurning hvað uxarnir ætla að banna. Já. Mega, nei byrju, það var, spurðu. mega taka út seríu. Þeir mega taka út seríu. Þeir Já. mega taka út Sarju. Já. Sarja var ekki bönnuð á það. Já. Og mega taka út Lucio. Já. Það er líka í bóði. Já. Það var Mercy. Það var Já, Mercy og já. Einhver Þú veit, erum við góðir í þessu? Já. Ha. Gullfiskar minni, alveg bara. Þetta gerist þegar það þarf að tala svona mikið. Já. En það var Mercy. Hvað var það? Var það eitthvað af þessum DPS-pikkum þeirra? Torb? Var það? Nei, ég held ekki. Nei, Torb var bara Banner King. Já. Skiptir ekki öllu. Búðingarnir er alltaf að taka út Venture og það er Lucio. Það er Lucio bara. Já, það er Lucio bara.
Þannig að við fáum Sarju, en ekki Lucio. Mjög líklega Sarju. Já. Ég þori Ég ekki meina, ég þori ekki að lofa því á þessum tímapunkti. Nei, Það þori ég ekki að lofa því. hvað ætlar En að spila á Suravasa er mér frekar spurningi mín heldur en að spila Sarju. Já, en þeir hafa ennþá það upp á að hlaupa að Wild Punch getur farið Á boltan. á boltan eða Wild Punch getur farið á Ræn eða Ram eða Eða Máka. Máka. Þú veist, hann er þetta wildcard eins og nafnið að eins og segir. nafnið gefur til kynna. Hann er Wild Punch. Já. Að því að hann spilar allavega þegar hann var að spila tank mjög mikið þá spila hann alla tankana. Já, byrjaði Þannig að þetta sem Hawk Já, byrjaði sem Hawk. og svo bara þurfti hann að pikka upp allt. Og hann pikkaði þarna upp Máka á sín tíma og var bara gríðarlega sterkur á Máka. Já. Pikkaði upp Ræn á sín tíma og var gríðarlega sterkur á Ræn. Sigma. Sigma er mitt, já. Og þannig að þú veist, ég held jafnvel að hann sé tankpikki fyrir þá núna. Já, og setja Elmæstur á að Já, því að hann er svona víðtækari. Hann er fjölbreytari. Já, það er erfiðar og hann Það er erfiðar að banna hann út og Já, það er reikna hann út. já, og erfiðar að counter hann. Já, Af því hann getur alltaf bara breytt. já. En ég ætla ekki að fara með það að það verði Nei, alls þannig. ekki, alls ekki. En það alltaf gæti bara, að því að það Já. kostar þá ekki neitt að stokka upp núna. Nei, það skiptir engum máli. Það er alveg satt að gera. Já, það er núna að stokka upp eða bara aldrei. Já, þetta er bara loka mapp Já. ef að þeir vinna ekki. Já, Það ég er er bara að segja óskum það. einfalt. Af því að þeir líka get ekki breytt ról eftir að þetta Nei, klárast. og það er bara, Og það er bara að vera að halda í. já, þeir bara breyta ekki. Allt í Þeir lagi. bara líka Ég meina, það. já, ég bara, þeir ráða því alveg. það er bara fínt. Já. Þá fer að styttast í að við fáum in-game sound og að þetta bara algjörlega inn í þetta. Já, Víkingur, já, Mewtwo, GKR er að fara TP út úr spáni, Viktor Stone, Hannapanna, já, ekki. Já, bara ekki Ekkert sem sem kemur á óvart. Brinkilius yfir á Junona, mögulega er hann að fara að spýta út úr spánu og Já, Lucio er bannaður. Já, eða þá En- að því að Lucio er bannaður. Ég held Þetta getur nefnilega að sé frekar það. Af því að þú færð speed út úr spawn hvort þið er Já, á flashpoint. Þannig að það er, í staðin fyrir Lucio, þá er Juno. Juno, já, mikið rétt. Uxarnir taka allt pláss í heiminum hérna til Alveg að byrja bara, með. þeir eru langt á undan. Koma upp smá offangul hérna reyndar, en bara ok, Kíufur tekin út, óheppin. Elmæstur og næstur. Já, Elmæstur og næstur. Já, já. Auðvitað reyndar nær hönnupönnu hérna, en bara ok, Mewtwo, allt í lagi. Ég Við held, vitum alveg af þér, við erum, ég held hann viti ekki að hitmarkarinn sé hvítur venjulega. nei, já, því að hann er Af því að hann er bara rauður hjá honum. honum, já. Þetta, Nei, hann fær að segja það núna. það komst að því. Hann tekur svolítið ekki eftir því að það kemur ekki svona satisfying hljóð með. Nei, það vantar. Hann tekur bara eftir því þegar hann er rauður og af Já. því hann er svo oft rauður hjá honum. En hérna með sjáum við hvað er rosalega fljót prósentan að tekka upp á Ó, já. flashpoint. Mjög. 35-38% komin. 70 sekundur í staðin fyrir venjulegu, hvað er ekki, 90 á kontról. Eitthvað cirka bát svoleiðis. Mann það ekki nákvæmlega, þannig ég ætla ekki að fara að ljúga ykkur á ykkur. Nei. Új, Mewtwo tekinn látt niður. Já, Víkingur tekur út Wild Pant. Ná að koma sér fyrir á punktinum, ná að snúa punktinum við, vantar enda Wild fellur Pant. hérna. Mewtwo ætti að falla, GKR hins vegar tekur út Auta. Já, fellur fyrir restan Mewtwo. Já, en 3 meðlumir búðinga gegn 4 uxum. Nei, Brinkilius tekur jafnar þetta út núna. Núna þarf hins vegar Elmæstur að halda lífi, GKR tekur út Brinkilius, ekkert híl í bóðið Punkturinn snúið þarna. við aftur. Elmæstur tekur út hönnupönnu einhvern veginn, en ætti að missa mekkan sinn. Já, gerir það tímalalaust. Kemur út, já, Baby Diva tekur út Reaper í últi. Ég verð ekki vissum að ég myndi mæta í skólan á morgun ef þetta myndi gerast fyrir mig. En, Ég myndi örgulega bara hætta við, já, snúa við í dyrunum. já, ég held að. En fyrsti punktur kominn í hús fyrir uxana. Og fínn úr banki. Mjög fínt. Það sem að hjálpar búðingunum er auðvitað að þeir notuðu ekkert af því að þeir voru bara ekki með neitt. Wildman skiptir yfir í Cassidy. Já, fyrir Reaper, fyrir... Taka hægjurandi strax, virkilega Já, góð mæta það ákvörðun. hægstundinu. Aðeins meira plásirni í bóði fyrir búðingana. Þeir komið sér, voru Eða hvað, framar, víti en kemur. kemur svo bara hringurinn út, kemur út púlsbomb. Gerir mikinn skaða þarna við GK en Mewtwo tekur hins vegar út Auta. Erfitt núna að fæta þetta 4 gegn 5.
Víkingur Tjartarinn Mewtwo tekur út annan, Víkingur tekur út Brynkilius, GKR, já. Þetta er svolítið bara klíning hérna hjá Uxonum. Já, þetta er bara sýnikensla á hvernig maður er að spila Rush. Já, svolítið. Svolítið. Allavega hingað til, hefur gengið mjög smurt. Mjög. Eiga líka núna Kitsune og Earthshatter til þess að hlaupa upp á. Já. Hinum meginn erum við með Diva Bomb og Kitsune Rush og næstum því Orbital Ray. Verðum konið með það þegar við labba hérna inn. Þeir ætla að snúa maður algjörlega við. Já. Viktorsson tekur mikinn skaða, þarf að fá heal hérna en ágætis skaði út líka á búðingarna. Kemur út Kitsune báðu megin núna. Enginn að falla, Elmætturinn sem er að taka rosalega mikinn skaða, vill alls ekki vera inn í rænirinn þarna þegar hann er svona lág. Fær ágætis heal þarna. Solo settur af Wild Pants í High Noon. Vel þess virði. Algjörlega þess virði þar sem að þeir eru líka bara 3 fleiri núna. Já. 4. Bara El-Maestro eftir. El-Maestro. Og þeir stakkara hann þangað til að kemur mjög líklega. Já, að sjálfsögðu kaupir dýrindis tíma fyrir þá. Já, Charizard náði punktunum með þess að líka náði hann náði ekki einu svona overtime hérna. Og 2-0 fyrir Uxa. 2-0. Þeir þurfa einungis 1 punkt í viðbót til þess að sigla þessu mappi heim. Búðingar breyta svolítið. Það er komin Cassidy, Mei, Senba. Já. Snúið svo aðeins við. Svolítið meira bara sustain held ég. Minni speed, meira sustain bara. Bara spila distansið með hérna Discordið á Viking. Ætla bara að neyða hann til þess að halda upp í skjöldunum eða falla. Algjörlega. Og sömuleiðis Vekkurinn þarna neyðir hann til þess að lappa lengra inn með Discordið á sér. Virkilega lág, þarf að fá mikið heal hérna núna frá fótum sínum. Mewtwo er í High Noon, kaupir hellingaplássið þarna núna fyrir þá Uxana. Ágættis lampið þarna tekinn út hins vegar innan skams. Punkturinn er farin yfir til Uxa reyndar fellur. GKR þarna, Brynkilius fellur sömuleiðis. Víkingur mjög lágur fellur. Gæti verið að koma hérna núna fyrir þá. Já. Er að gera það. Flott skot þarna hjá Wild Pants. Og Kífibörn sömuleiðis með 3. Þetta er Kífibörn sem við þekkjum á sinni ísdrottningu. Já. Flottur veggur líka í byrjun þarna á Víking. Já. Neyðir hann bara til þess að bakkina punktinn svolítið vinnur punktinn bara af því að hann neyðir hann út úr staðsetningu og neyðir út cooldown og annað fyrir það. Hann átti nánast engan skjöld eftir. Nei. Þurfti að chargea inn í liðið sitt. Já. Wild Pants röglega lágur, tekinn út af Mewtwo. Viktorsson með Orbital Rayin úti. Kífibörn er að stóla punktinn A-leit þarna, fellur innan skams. El-Maestro nær Dívamekkinu fyrir rest en af því að hann var ekki með Dívamekkið þá auðvitað bara spiluð þeir mjög aftarlega. GKR aftur tekinn út en risastór tjattur hjá Víking. GKR ekki alveg hitta þessi Deathblossom. Nei, ekki hingað til. Fer yfir í sombruna. Já, til þess að koma í veg fyrir Dívu. Já, gera El-Maestro lífi leitt. Já, ennþá meira leitt. Já, það er kannski réttur að segja það. Ennþá meira leitt. 75% eru mögulega á leiðin í Final Fight. Mewtwo tekur út auðvitað GKR hins vegar fellur sömuleiðis. Þetta ætti að vera Uxonum í hag. Kom út bæði DPS út og glugginn hérna út núna fyrir eingöngu Kitsune frá Uxum. Bæði 2 pickins verður þetta falla fyrir Uxana. Nei, verður búðinga segi ég. BBB. Þetta fjall í hagbúðingana hérna mjög vel gert. Já. Og eiga ennþá bæði Diabomb og Transcendence. Já, 3 ult. Vel þess verði, eða 2 kannski. Notaði Brynkilius gluggan þarna rétt á áður. Það er möguleiki. En Transcendence og Diva-bomb svo sem gerir ekki mikið en leifur hann svona kannski að fara svolítið aggressíft inn og geta fengið rýmekki. Já, gjör hann meira svona upp á að hlaupa. Já, gott skotanna hjá Wild Pants á GKR. Neyður hann aðeins til þessu baka. Já, ekki að fá mikið hérna á þessari sombru. Hannapanna fer á punktinn. Mewtwo með High Noon núna, spila fram hjá því. Öddi með Transcendence til að halda sínu lið og lífi. Það vantar pikksamt með þessu Transcendence af því að þegar það er búið þá er svo steinir farið. El-Maestro þess að tekur út Víking.
Bryngilís mjög lár, GKR fellur þarna fyrir þeim. Hannapanna, Viktor Stone al einn eftir. Viktor Stone ætti að sleppa út lifandi. Flott svar hérna núna frá búðingunum. Mjög gott svar. Komni með window aftur, eða amplification matrix. Já. Og divabomban var bara ekkert notuð. Nei, þurfti þess ekkert. Á móti eingöngu shatter að verða, reyndar EMP líka. EMP gæti verið erfitt hérna. EMP shatter, rosalega stórt kombo náttúrulega. Og auðvitað ekkert sem þeir geta gert nema glugginn segi ég. Veggurinn frá megi til þess að blokka þetta shatter. Annars ætti Víkingur að fá alveg frítt shatter hérna. Elmaestro alveg að Deyri Baby Diva tekur þess að Víking með sér en Bryngilíus smellir sömuleiðis fyrir Mewtwo. Auðvitað tekur úr GKR, þetta er að spilast hérna. Þetta eru 3 á 3. Velge auðvitað með enn annað pikkið og Kífibörn með direkt headshot á Viktor Stone. Gríðarlega vel gert, eingöngu divabomban notuð þannig að hinn 4 eru Þetta er nánast klár. batamerki á búðingunum af því að þeir eru að vinna scrappy fæta þar sem eru pikk báðu megin sem getur farið hvaða veg sem er fæta sem að þeir hafa ekki verið að ná Þá eru þeir að stópa þeim upp. Já. Þessum litlu ögnum sem eftir eru í þessum jöfnum fætum. Shatter kemur hins vegar líka. Ég verður ekki núna, kemur út risastórt EMP, Shatter og sömulegis Orbital Ray bara af hverju ekki GKR fellur fyrir Wild Pants en það skiptir engu máli þar sem að þetta er team kill. Bæta grá ofan á svart að nota Orbital Rayin hérna með þessu. Já, en Bryngilíus notar líka Amplification Matrix og Wild Pants notar High Noon. Já, þeir ætluðu að opna fætið með því og fengu bara Shatter í andlitið. Já, EMP Shatter í andlitið. Auðvitað hins vegar ná í Transcendence. GK er búinn að skipta yfir á Ash. Kífibörn með Blizzard hérna, gæti verið góður Blizzard. Gæti verið rosalega stór allavega. Neyðir út þarna, neitt út Transcendence að það verður að nota það strákar, þeir þurfa að fara inn. Gera eitthvað með því, risastórt pinn þarna. Viktor Stone sömuleiðis tekur úr Bryngilís og allt í einu engin healings eftir fyrir búðingana sem eru alveg að detta út úr þessum leik. Á 4. mappi. Elmaestro tekir út Mekka, er drepinn strax en þetta er 83% á klukkunni og Spurning það þarf að skipta nái... eitthvað til þess að komast inn á punktinn, nær einhver inn á punktinn. Mewtwo ætti að reyna að koma í veg fyrir þarna að einhver komist á punktinn með flashbanginu og hann næri því ekki. Auðvitað þarna sýnist mér hafa komist inn á punktinn, risastór. Það þarf að fylgjast eftir svona hver er næstur á punktinn. Strákar, Wild Pants er á Tracer, nær rétt svo inn á punktinn, Kífibörn tekur út GKR. Er þetta að ganga upp hérna, Hannapanna fellur Mewtwo tekur út Kífibörn. Wild Pants er lifandi á punktinum. Erfitt að vera lifandi á punktinum samt hins vegar þegar það er Mewtwo er standandi þarna á kastindi. Emil notar ultið sitt þarna til þess að halda sér á lífi. Þeir eru að ná þessu. Eða hvað? Víkingur er kominn aftur inn, Öddi er rosalega lár þar að reyna að halda sér á lífi. Einhvern veginn nær hann Shatter hann í loftinu. Víkingur tekur út Bryngilís, Öddi fellur sömuleiðis. Engin supporter eftir, Elmaestro og Kífibörn ná ekki að komast inn á punktinn. Þeir náðu að snúa punktinum við. Þeir náðu að snúa punktinum við, þetta er örlítill möguleiki. Nei, nær enginn inn á punktinn. 4-0 Uxar er staðreynd. Til hamingju Uxar með sigur í annar deildinni. Og ég verð nú að segja að þessi síðustu 4 fætar bara takk fyrir sýninguna. Já, ef við værum að byrja, ef þetta verið fyrsta mappi, ef að þeir væri komnir í gang búðingarnir. En bara, þetta svo fyllilega skilið, Uxarnir spiluðu þetta hárrétt. Algjörlega spiluðu bara frá upphaf til enda. Gríðarlega vel. Já, bara... Ekkert út á það að setja. Alls ekki, bara ekki neitt. Þeir, já, gekk allt upp hjá þeim. Og ekki hjá anstæðingum. Þau bara spiluðu sinn leik og það virkaði. Já. Þá bara eru við á leiðinni í örsetapásu. Já. Og komum svo með undanúrslit og úrslit í fyrstu deildinni. Ekki fara langt.
Já, góða kvöldið. Góða kvöldi, komið sæl hérna, dömur mínu og herru hérna. Við erum konið hérna, ég hérna, Haukur, Víkingur og... Ég Hreiðar eða Hreiður. Ákveðlega sko, og hérna, við erum konið núna til að kasta þessum tveim leikjum núna í kvöld, það undan úrslit og sinna úrslit og hérna, fyrsti leikur nokkar sem komin að það Jötunum móti Mystery og síðan 90 min hérna finals og þetta leikurinn hver fara að spila móti 90 min. Þetta alveg hörku spenna líka. Þetta hörku spenna sko, ég býst með miklu frá þessu leik sko, og mann sko, að ég veit sko að þetta var eftir match and a half sko, því að ég vil ekki spoila neina sko, en það old teammates sem að fara að clashast hérna, þannig að þetta spursmál sko að þetta bróða móti bróði hérna, þetta blood will be spilled sko. Það drama í þessu, það fallega óra sinnuna, það svo mikið drama inn í þessu. Það stundum alltaf annað sko, þetta mjög fired up lið sko sem alltaf hérna. En hvað var líf án þess? Já, hvað líf without a little excitement sko. Allir með sér svo að við varum að spila einmitt á hann og maður komið inn í finals þá ég alveg í sveitlíku að map nummer 2, það var sjór í höndunum mínum, ég var stressaði komið inn hérna sko. Músin var ekkert mat lengur, þetta var alveg glós sko, þetta speilur mig sko. Já, nákvæmlega sko, en við kemur og þetta átti að vera sjúft sko, ég er svo tilbúin í sjáta, þetta fyrst skipti sem við kastar nýjar vina, Sanni Heiður, það var við hérna, ég vil bara þakka öllu samfélaginu, tækninni, og það er bara mjög gaman að fá það. Og áhörðundum sérstaklega. Áhörðundum sérstaklega. Ykkur heima, svakalega gaman að hafa ykkur. Að komandi inn sko, að snega, við þurfum að gera að alltaf þegar við kastum saman, að þá munum við alltaf líka öðru hverju liðinu einhvern tímapunkt við einhvern bíl. Anskotin. Og við þurfum að finna út hvaða bíl hvaða lið og við þurfum að finna hvað bílinn að vinna það matchup. Þetta er svo síðast ég kasta og settu þarna að þá voru það Berserkir á móti búðingum og segðu að Berserkir voru svona eins og mjög bílir Subaru Impreza sem svona, hún keyrir hratt og keyrir mjög vel en leið að kemur eitthvað högt að þá vandamálið mikið sko en sem búðingar þeir voru svona eins og Toyota Corolla sko að hún keyrir ekki hratt en hún mjög reliable sko, þetta virkar bara all the time sko, þetta svismálum með þetta matchup sko og kannski einhvern tímann við búin að diagnosa að finna út hvort liðið hérna. Það er ekki bara eftir leikinn eftir rannsaka aðeins. Jú, við höfum alveg að gleyma að kasta en fyrsta mappi Lijiang í úrslitum, undan úrslitum. Aðeins mapp, þú getur spilað leika við hvað sem þú getur spilað dive, brawl, spam, það leika við saman hvað sko, það er bara anything goes á Lijiang. Lijiang bara með mest sanngjörnum möppum í leiknum þegar kemur að öllu, þú getur spilað brawlið á control center og síðan eftir með og getur sér spammið og líka bróli á Night Market, nei það á Night Market og síðan með Gardens, þá er það svona dive spammið. Svo er það skemmtilegast, það er brúin, hver elskar ekki brúnuna? Munum við fá environmental kill, ladies and gentlemen. Ég fyrir fíl ef ekki. Já, ég fólkska uprising hérna, en ég fá það ekki. Já, heldur betur, ég kom inga fyrir environmental kills og þau kom ekki fyrir mig, þá Það er máli sko. Hvað er matu? Herri, hvað er mikið? Við sjáum bönnina að Jötun byrja með að banna Sari og síðan Mystery banna á móti Symmetry, þannig að Beamhetjur, viljum ekki hafa það hérna. Ekki svoleiðis. Það er bara out here, byrjum með þetta. Þannig að eins og við sjáum, þetta gefur í skinn að við höfum líklega spráðum að fara inn í mappið. Og þarna ég sjúklega spennt að sjá, að því að ég veit ekki komin vinna, þetta er náttúrulega, þetta er náttúrulega, ef við lítum á þetta sko, að því að Mystery spila mjög mikið á Sarinni, til þess að með Endutat sem er Sarinni, hann er mjög mikið til með að, hann er mikil Sari-spilari. Og síðan, ég veit ekki með Symmetry-bannið, ég þekki Jötun ekki nóg mikið, ég veit ekki hvort það eru svona típilið. Það er bara mapp komið í skjáin. Við erum komin inn, mappið er komið í skjáin, við ekki að segja að það sólinn er að rísa hérna í Kína, eins og ekki þið séð. Er það ekki bara alveg eins og í alveg veldur? Nei, býtum við, þeir hægvað. Ég veit ekki hvað tíminn er í Kína akkur núna, eins og ekki þið séð þarna að ég held að það sé, við erum með, þetta er svakalegt, við erum með 2 super subs hérna, við erum með Chaos, við erum Chaos hérna í, liðinni hjá, Chaos í liðinni hjá, Mystery, nákvæmlega, ég er með glerinn á mig, á meðan að þetta er svakalegt. Þú var að segja mér. Já, ég segi sko, að það eru 10 sekundur yfir BM og mér sýnist að þeir eru með
dífuna hjá Musteri á meðan að Jötunni með mitt þarna rólið og kom inn í mappið hérna. Þá er það komið bara í gang. Munum við fá environmental killið? Já eða nei? Bæði lið eru með núsjó. Þetta er stjórnfjó. Það er einhver hinn einhverjum. Musteri kemur hann að taka miðina. Mjög mikilvægt þessum að taka miðina. Að hann er mjög low extralega og þeir keyra inn í Jötunni. Þeir koma með formið og það að blokka af þeiming. Þeir eru meðstöldin á punktunum. Þeir eru mjög lítið HP. Þeir eru með HP advantage hjá Jötun og þeir keyra inn. Hún er byggjum þetta heil og þeir ná dífinni. Þetta er mjög vel gert að rollcombi sérum þetta að þeir eru með HP advantage að þessi dífin getur ekki meitt. Til hana. Já, nákvæmlega. Þeir bakka náttúrulega. Mér sýnist að Jötun þeir eru meira close í Ósta meðan að Musteri er mikið meira close í beat. Það var alltaf í þessu mirror matchupi hjá henni. Svakalegt skot hjá Runsa. Bara aftur í spónum með þetta. Já, aftur í spónum, hann mátti ekki spila leikinn. Eftir þessu kirkjum góði. Og þeir eru bara að ná þessu pikkum á þeir eru að rótita. Og þeir keyra inn, þeir vilja meira. Þetta er ekki búið, þetta er nákvæmlega það sem þeir vilja gera í brónum þeim með speed. Þeir vilja hleypa inn og klára þetta, þeir ná pikkinu. Mjög vel spila hjá Jötun. Þeir eru svangir, þeir borða. Já, það er svangir að borða, sko. Þetta er málið, sko. Þú séð advantage. Þú skalt ekki indunum og skalt treysta. Það er málið, sko. Ég sýnist að vera að róta þetta á brúna. Hann notar skjöldin og kastuði Milo og hann nær hann bestið nær Gullós. Og hann góða baklega, Flamey vill góða baklega. Hann er svo mjög lóðan, þá blokka fyrir lífið sitt. Það fæst stúsu við. Og þeir bara slamma út dífuna til þess að reyna að ná þessum útvíkslóð. Með virka fyrir þá, Lucian Chaos, komast út, hann sleppur út. Sleipur út. Mjög sleipur. Þeir halda hann á brúnni. Þegar lítum á últina, þá Jötun með þessi ult og þeir kóa inn, þeir góða early með beata, þeir hafa beatat hans. Mjög flott, þeir hafa rammollið. Kannski mann notar, en þeir náðast alltaf ekki að labba nógu langt og hann detti út dífinni. Mér sýnist þeir vera... Það er bara hendi í hornið og bara barið hann. Já, bara setti í hornið og lagði mig í klessu, sko. Þetta er ekki FPS. Nei, nákvæmlega, sko. Þetta var mjög óværslega að þeir íta með beatanda þessi Rúfóla að hann er ekki með að farma beat þetta round. Og þeir hafa beatið þetta til skominna, þeir hafa bombu og Leóans óttumindar Leó, spurningkortin, hann setur á undan, Leóan líkt, ekki neina fyrir styrkis að nota það. Þeir hafa útjaram að góða inn, nota bombu til þess að fá sleysið á punktinu og hann næði nekkinu tilbaka. Þeir skjóta ekstra Leó, þá ná þessi kills núna. En besti bara sjáum þetta í nútrana, þá er ekki neitt úr. Sigla þessu inn, mér sýnist að við verðum bara að klára þetta 99. Taka allt og gefa ekkert. Taka allt og gefa ekkert. Þetta var mjög vel gert í þeim að vinna. Heldur spilað. Já. Rúfólan var alltaf 86 beat, en hann náði í loksins, hann hefði beat advantage. Gátt að lifa þetta af, liða á bombuna, liða ulti og Leó með þessi beati. Mjög vel spilað hjá Jötun. Og hérna kemur með betri möppum í leikningi, smá bæst, af því að ég náttúrulega reynspila ekki. En það er alltaf unaður að fá að spila þetta mapp. Alltaf sjúklega gaman. Mér sýnist yfir mér þetta ekki á swap, en þeir eru að matcha þess að Sojin. Endur það komin á Orisa. Þegar swapið komin, þeir vilja ekki leyfa hrammanum að labba. Það er það sem þeir segir, að Reaperinn og Orisa vilja halda hrammanum smá tilbaka. Það er sama supportkraft, því þetta er meta. Góðum frá því byrjun á Overwatch 2, þetta var meta, sem var ekki meta, sem aftur. Og hér mætast þau. Svismann hvenær reil og næði pikkinu og mér sýnist að vera í Jötun. Gullós fellur fyrstir og þeir bara keyra inn. Sýnst þið. Þeir reyna að róta tilbaka í staðan fyrir góða kosta, góða meina og keyra fyrir hana. Sýnst þið, þeir meðsett ekki og gráði þannig ekki treyta þarna. Mjög vel gert. Bara bakka tímalega, já. Hjá Jötun. Það var slótjart taka og bara spáman í rengulið, ekkert verið að gefa neitt. Það var ótrúð. Þeir halda þetta mikið ábúnd, þeir vil ekki íta mikið, það passar fyrir Orisa. Ef þeir ná einu góð spear, eins og hana, þá geta þeir bara að bursta einhvern niður. Mér sýnist mistir alltaf labbutinn, besti og nálægt að þeir ná honum, það má ekki þess að nálægt Reaper. En Rúfól og Dane alltaf að reyna að stóla punktinn. Mjög vel gert hjá þeim. Þeir náðast að Gullós, þeir labba áfram.
Goggi búinn að vera alveg skarpur hérna. Já, Goggi náttúrulega, Goggi bara að spila point and click adventure hérna. Hann bara sér hausa, klikkar á, hann vinnur leikinn. Hann vingur þessi extra hérna á coast, hann með svakalegt angle ef við lítum að extra með aðeins eftir að það kemur ofti. Þeir getur þúni hjá Mr. Þeir vilja að venda sig. Axel er mjög low en hann er náttúrulega mjög low. Þeir eru með smá HP advantage og stýtið hann. Gullus það að passa sig hann, það að típja út. Þetta er svona að Jötunn með svakalegt HP advantage hérna og þeir reyna að lappa inn. Ég stýrist þeir ná einhver treytum. Jú, þeir ná einu treytum. Náðu einu treyti, við lítum að þá þeir að fara að matcha hérna Gullus og Extra Leo. Ruffalo, þeir jafni í beat. Við síðan að Flaming hafa hérna ultið sitt. Komandi inn. Það spynsst mann þetta var mjög skarpt sko, þannig að Leo þá farma þetta og það var innkvöldistinni þetta alltaf hjá Mr. að ná ekki með sig. Það er góða núna að fara undan og alltaf undan, svo við hvort það næ. Flemmi, hann er bara fórstæðlist og Leo nætt humir, þeir býta þeir góða inn til að klára þetta. Hann ulta á móti að Flammi til þess að reyna ná. Hann er bara að hlaupa inn og stýrist að ég ætla ekki að leifa hann náðu því. X-Bailo bara ekki að leifa hann fara niður. Hann býtist svakalegt space, hann mun deyja fyrir það, ég get ekki eldan og þeir siglustu inn til þess að kappa sig. Þetta er mjög langar fight en þeir náðu að halda öllum advantages. Ekki kasta henni byrti og Mr. nær að vinna. Það er mjög vel gert hjá þeim. Líka örugglega alveg ískallt take. En löngu fætin eru bara langt skemmtilegast að horfa á. Já, nákvæmlega, löngu fætin. Það sem er svona póka út, taka sér advantage og svona smá svona eins og klifræði, taka fóttesti, færi sig áfram. Já, nákvæmlega, sem enginn gefur neitt. Vilja róta þetta megin að Óris hann nota gold, hann er komið stýr eftir, vel ná sér stýr. Hann góða inn, hann er með óta sig, þetta gæti verið svakalegt. Hann nær einum, þetta er stuðsmann, þeir ná sér að treyta dítilsinni, þau jöfni hérna. Þetta er stuðsmann, hann það bara, og hann fellur fyrir það. Vá, hvað það var snústið. Þetta er mjög vel gert hjá Jötunn að ná sér advantage tilbaka. Bestur náttúrulega bara að sjáta allt þessi neutral fighta, hann er mjög góð á þessu Sojourn. Hann bildaði upp þetta rail. Hann bildaði upp þetta rail og skilur það. Það svo með núna hérna hjá þeir nota Kitty Fjónin, hafa það undan, það er ennþá 10% í hjá Rúnstad. Þeir þurfa að íta smá núna áður að fá bæði defense. Þeir matcha sér á móti, þetta er stuðsum hann hver gæti meðan að býta á undan, sem skynir sem hafa sér að gera. Þetta er mjög jafnt. Besti sem mér sýnist að vera að fara að styrkja sig hérna. Maður veit aldrei, mjög vel gert og mér sýnist Jötunn vera bara að styrkja sig í 99 á móti 70. Sterkt ránd til besta líka. Mjög sterkt til besta, að besti var komið mikið bara að sjá þetta núna. Algjörlega, ég veit að ég er alveg geggja fallegt ránd setna sem er bara, hvað vendum við gaman að horfa á þetta? Það er alveg sjúklega velspilaður, kýpna á play of the game. Mjög gott ránd eins og við segjum sko. Eins og besti náttúrulega auðsíða þetta sko, hann slökkur liði komið. Ákvæmlega. Mjög vel gert, hann sé Gullus, hann er mjög berskjaldar á hvers skipt. Mjög vel spila, að máli sko lítandi á þetta hérna. Sem hóttunni það bara beint á Kiri. Nákvæmlega. Þetta var, sko, það sem ég var að taka eftir hérna. Að máli sko, þeir voru alltaf mikið að vinna neutralið hjá hérna Jötunn á móti Mr. Að máli sko, þeir eru að ná að halda spacinu og setja upp DPS-una sína til þess að hann geta bara farma ultið sitt. Hann er bara ekki eins og ultið, hann geta farma breil og geta bara leita að einhverjum og bara... Og líka leið að tækifæri bara gripið það og fokkin getið það. Já, nákvæmlega. Það er ekki mig. En það bara, þetta var rosa fallega bara hvað öll tækifæri voru nýtt vel. Já, nákvæmlega, þú veist, þeir koma inn að líka mjög flott að sjá hvernig þeir spila á móti supportoltunum hjá Mr. hjá Jötunn. Þeir eru klálega, máli sko, ég var að taka eftir að Mr. var að farma supportoltunum sína undan, hann alltaf kaos, hann alltaf mjög góð leikmaður sko. Og næra farma upp beats við alltaf, þeir líkuðu að þú alltaf með beat advantage ef þið unnið, þú veist. Alltaf farma á undan. Já, algjörlega. Skiljiði mig.
Þannig að mjög spil, mál sko, líka þegar kemur upp að tank-matchupinu að mér sýnist þeir ekki ná að halda tankinum hjá Mystery uppi nógu lengi. Það sem alveg sko, ég veit ekki hvort það sé cover issue eða hvort það sé bara eitthvað miscommunication til og með þess að þegar þeir góða inn á control center og þeir í tjókinu og endur þetta góða fyrir 80 á rísunni og góða inn og nær öllum inn og sem að ég veit ekki hvað DPS follow-upið var, ég ná ekki að taka eftir því nógu vel og þeir ná killistan sko en DPS-arnir hjá Jötun ná að svinga þessu við þeir bara sjá sér tækifæri og klikka á þessu hausa og þá getur þeir bara chilla þeir eru even af því þeir eru closer eða þú veist nær að koma úr spawn og geta koma og silta yfir það sko og þeir ná sér sveigja þessu og þeir missa síðan tankin og þá er hitliðin með tank advantage. Nákvæmlega. Þótt að hérna getur kannski við þú veist even og það með tank advantage. Súra Vasa? Já, lítið þarna, við sjáum Súra Vasa koma inn í það. Næsta map. Við vorum einmitt að spila þetta map sko, þetta er mjög fín map sko. Algjörlega. Spyrsmálið er að ég held að bæði liðin vilja spila dálítið mjög mikið bról hérna. Við sáum dive fyrsta rándi og það virkaði ekki nógu vel fyrir hérna Mystery. En ég veit þarna, sem við sjáum hérna, það er vinn okkar hérna. Já, þetta er en GK hérna. Þannig að það komið dansinn hérna. He got the moves! Oh shit, hann er með múin. Og hann er farinn. Svo múin bara í byrtu, þetta er rosalegt. Nána skritti að því. Já, ef við kíkjum á bönnin hérna, að þá erum við með Mystery bann og þeir banna Sigma sem að þeir vilja ekki spila á móti spamminu sem að Jötun getur gefið fram og Jötun banna Bastion sem að þýðir að þetta gerði bara þýtt eitt, þeir hætti við The Cat Bastion. Cat Bastion, kórubúar, they know what's good og þeir allir segja að Cat Bastion er OP eins og við sáum hérna og ég náði ekki alveg en ég veit ekki alveg hvort það náði virkið nógu vel en ég sá þarna Onflex Dusty leikin og ég sá þegar það var bara með þarna köttin og Bastion að þarna elda Echo yfir allt mappið og eitthvað ég hóða þetta er sjúklega fyndið sko, ég veit ekki alveg hvað sko en þú veist, þetta áveg sjúklega OP sko, ég er líka ég horfði mjög mikið Hati og hann var að segja að þetta er eitthvað mest bara OP stuff sem kemur nú nýlega þannig að allir sem að sörja með þessu þannig að þeir vilja ekki spila á móti köttinum sko það er máli sko. Nei, kötturinn, það fyndi hvað alveg hort á þessu grín fyrst en þetta er alveg sterkur gæi. Já, ég veit nákvæmlega og köttin er líka, þú veist, surprisingly OP af því að enginn býst við þessu. Nei, algjörlega. Og máli sko, ég man eftir þarna við með þessu skrimma sko og þarna þau bara að spila köttin og bara, veist, það var enginn að skjóta kötti af því ok, þetta er bara ekki smá kötti, veist, what he gonna do? What he gonna do? En síðan þegar með Bastion getur bara silt honum yfir og þá er svona, veist, á koma bara Huey, þú veist, gunship, bara sigla inn, þú veist, bara njúka svæðið og fara síðan. Það líka hvað er það sem Bastion er vanlega ekki, það mobility, allt í einu er hann bara hvað sem hann vill vera. Að vestuðu Bastion að mobility og núna kom mobility, ekki nú með það, hann er bara komið jet engine, hann getur flóið hvað sem er. Allavega komið það inn í mappið, sömu leikmenn sýnist mér. Já, fyrir spása. Sýnist það. Ég vonaði þannig að núna mögum við sjá hvað þeir muni spila. 2-1 og ok, það kemur í vilja. Lítum að það, þeir eru að spila Sarjana hjá Mystery og meðan hinn spila ennþá rammin mér sýnist, þeir eru með doppel speed núna mér sýnist þeir ætla að Juna ringa út í spawn og síðan líklegast Tibia sem að mér finnst alveg frekar gáðlegt strætt hjá Jötun sko, þó það er alveg doppel speedi sko það er svo mörg lið sem að einhvern veginn nýta sér það ekki að það er svona infinite, þú veist, mobility, þú veist, og það ætti að sjáta út á spawn, það ætti að ringa út á spawn og eitthvað þannig og mjög gaman að sjá Jötun nota það núna eins og það er líka það skemmt. Sjáum punktinni með henni, hvort lið er að undan, mér sýnist Mystery vera undan, við lítum á Sarina þarna hjá Endertab. Spyrsmál að stjórna þessum angles. Mér sýnist þeir vilja hérna mynda þetta crossfire, þeir sem er Bubble Reaper hérna, þeir góða undan, baklinn er allir, Endertab stendur bara í smettan á honum. Hann er að fara að fá báða bóblu. Þeir eru svona næstu búin með ramformi þannig að þeir ætti að hafa advantage til að skilja labba það inn. Nota skjöldin, ef ekki bara vænda á niður og bara hlaupið á eitt target og dreipið á, eða típið á. Það er ekki punktur. Það er smá vingir sem þeir taka punktur, þannig að þeir spilda mjög hægt hérna hjá Mystery. Þeir leita, mér sýnist að þeir búin að splitta liðinu sinni 3-2. Þeir eru að leita að þeir góða inn. Þeir búla Reaper, komið fytti. Reaper fellur. Þetta er ekki gott. Nei, þetta var á stóru honum. Nei, þetta er þarna
veit ekki hvort hann og hægri ít á shiftið til að skoma sig út og núna kompla smá Sarju-kombi þegar Reaperinn farin, þeir vilja smá bakka þeir með sjúkt HP-advantage hjá Jöpun bakka og þeir allir smá að stakka upp á sama angle hjá Jöpun maður vill sjá að taka microflames til að geta markað sér angles þessi að leita að tækifæri skýtan að hitti ekki, þeir nota form til að fæta Sarjuna veit ekki hvað í gangi þar ég sýnist Endertat mjög low, ég veit ekki hvernig margar públi hann líka spórum bara að þeir treyta báðir Lucy og Freyðar þeir meira close, þeir ná öðru killi, þeir even mér sýnist að það siglast mér sýnist að Judith sé að fá ná kappissi þegar Musteri snerti punktin ekki neitt þeir voru alltaf Musteri var alltaf að reyna að spamma leita að einhver opnin en það sem að þeir þurfa að búa til þetta opening að þeir geta bara ekki sitt AFK að Sarju-kombi ágæta sitt AFK ef þeir eru á defense þeir geta það ekki núna, þeir þurfa að lappa inn sem var það sem Musteri þá að fatta hana þeir góða inn að þeir Kitsune og þeir missa magna stemma þeir svissum að reyna að ná treytið eða últa móti sem ég sýnist ekki eftir að gera þeir er náttúrulega með sjúkt HP advantage þannig vel góð Flaming er samt mjög low að bakka og lifa þeir ná ekstra lega, þeir náðast að þeim treyta á Lucian sem er mjög gott að því hann er að fá beat þannig að þeir gætu komið núna bráðum með beat advantage ef hann er of high would spawn mjög flott hjá þetta er sjúkt treyt sko, þeir Kitsune, þeir vilja gå inn í það þeir eru low HP, þeir býta núna, þeir gå inn þeir drifla svo Sojourn á hann að skjóta þeir komið sitt eigið beat Gullos alltaf á móti, mér sýnist Flaming vera að ná, þeir eru ekki að ná verið að veiða Gullos og það fyrir hann þetta er málið sko, að þeir býta og sér koma tilbaka aðeins eitthvað sitt býta og ná að sigla sér tilbaka Endertat næst að drepa Gogger sem getur gott að þeir eru að fá nún þeir eru með það taka punkti aftur já þeir taka ef við lítum á ultin hjá hérna Musteri þá eru þeir með graf og þeir eru með Reaper-ulti sem þeir getur sett eitthvað shoot combo einu ulti sem þeir hafa núna það er ram-ulti hjá hérna Judith þannig ef þeir góða mjög fast og þeir fatta að þeir eru með advantage í ulti-economy þá gæti ekki eftir áður en ná kassulti algjörlega, bara ákveða þetta er mjög slæmt fyrir Musteri þetta er ekki staðið sem þetta að Endertat með enga públ low HP hann er að fara að deyja þarna heldur fyrir græð þetta er málið og svissum hvað þeir segja að fara stakkar hérna þeir mega það ekki þeir eru með ulti-economy advantage eða svona eru að fara að fá rush hérna hjá Judith þannig að þeir eru aldrei að ná að snerta punkti þeir eru ekki ná að finna þessa leið til þess að góða inn þeir eru aldrei að það er líka bara svo ótrúlega algættar sem brotið bara hólu í veggina þeir sjá aldrei opnum bestið að fara að taka það angles svissum hérna að bildi Freyl og drepa ekki bara í nútralunni nota eina búkli ekstra Leo er streitlega inn í hann þeir nota shoot graf, hann nætt rosalega gott graf þeir þurfi ekki að nota þeir sem með HP advantage hjá Judith nei og þeir komið stiklega sérna þetta er búið, ég nota bara Reaper-ult klára þetta, hann deyr fyrir það, þeir ná punktinum málið sko, ef þú náðu punktinum þá er það þess virði, saman hvað algjörlega í landsmótinu eins og mjög góðu vinur minn segir við mig alltaf þetta er objective-based leikur ég fæ aldrei að heyra neitt annað heldur að þetta er objective-based leikur og það er málið með í þessu að punkturinn er the objective þannig að ná punktinum ertu að segja mér að vinna leikinn það er ekki KD-ið það er svo góður það er ekki spil að síða þetta ok, Magnus er svolítið ekki það sem hann vill vera hann næri TBA í burti rétt svo slapp og þeir þjónóta eina búfli Goggi er að hitta þessu skotum og besti næði bara ekstra Leo þeir eru fæti, þeir eru með rush og líka með beat þeir eru með beat advantage þannig ef þeir góða og geta unnið þarna þeir rusha og beata undan nota bæði supporters, þeir geima rusha sitt hérna þeir ná Chaos næri treyta sem er mjög gott sko þeir svissmann umkvæmti ná að shota henni núni Goggi droppaði þegar hann átti ekki alveg að gera og að deyð fyrir það var bananhýði hann þetta var ekki það var bananhýði að datt niður mér stýrist þeir eru með betra angle ef þeir ná að lifa af þetta form þá geta þeir unnið þetta þeir eru með Susu þeir eru satt fyrir low HP mér sýnist Musteri við erum samt að fara að ná þessi ef þeir ná að drepa Sojourn þannig ná að drepa Sojourn bestið samt nær þessi treyti þetta er svaklega tekur treyt og bara hleypir í burtu með það
Mér sýnist Bessi vera sem á að gera Mewtwo cosplay. Hann nær alltaf sínum. Flashpoint. Hann svolítið í því að bara Hann nær alltaf sínum, sko. þótt að fæta sér búið. Hann þótt að He fæta sér take it. búið. Hann tekur eitt með sér, sko. Alltaf einmann, hann vill ekki fara einn. Sjúklega, ef við lítum á ultikonum hérna að Endurtát 78 í graf, Flaming 68 í graf. Goggi hérna með Resurrection ná að setja þetta núnplay hérna. Þeir með beat advantage. Þannig að þeir gæti beata og lappa inn með núninu. Mér sýnist að Mystery ekki vilja spila hann. Það ekki með nóg mikið charge til að geta bróla þarna. Endurtát nota búblur. Mr. Leo sem allt bróla. Og Rambar lappar inn Já, með því. Rambar lappa inn með shift en ef þið getur lifað það, hann gæti kannski inn í þetta. Endurtát smá splitta, hann er búblur þess að komast og þeir missa chaos. Allt vitið farið og mér sýnist þetta búið þarna. Að bara save og go næsta fight. Þeir eru svaka skipti, Goggi og Bessi. Já, þetta er svaka skipti. Bessi alltaf að ná að sjálf þess að hann tekur alltaf sinn með, sko. Sá maður alltaf í Costa Games, búinn að vera tilbúinn bara allan dag. Það er alltaf co-ed, sko, alltaf. Ef við kíkjum á ultikonum, þá erum við tengur. Bessi 82, þeir enda með þetta kastkort sem ekki nota mjög lengi. Þeir enda beatið. Á meðan að einu sem hafði graf. Þessi mjög low. Þessi mjög slóðist. Hann nota eina búblu og hann lappa inn og hann er bara í smettuna. Svo veitum við extra Hann á þetta pláss. Hann á þetta pláss, hann vil ekki gefa þetta. Hann er inn í extra, enda það high energy, ef hann haldið sér lifandi og haldið sér energy, þá getur komið næsta fight og fighta með high energy og með grafinu. Conor finnst alltaf náður. Hann gæti það stóð grafi hérna, hann tók kastið sem gæti við lengtið Hún með, það kemur þetta. Hann næði þrjum í grafinu, þeir býta, þetta er sviðsmann umslátt af Bröslan, þeir er allir mjög low eftir grafið. Þetta er bara minusnir eftir. Ramur, super busted. Low skill ultimate og getur bara að turna fightum og hann kemur að nota það. Það er fyrstu steini, þetta er sviðsmannlega að Rúfúlu að dansa henni genið skjöldin, hérna haldið sér lifandi. Endurtát fellisland, þetta er 91%, sviðsmannlega ná touchinni. Minn gullast ná að gera það. Ekki alveg, það er neitað. Minnir hérna þetta, þeir reyna að fighta þetta. Extralega næst sínum og þeir nota beat, svaklega beat kemur hérna að heldur sig og þeir nota að rusha móti til þess að halda sig. Þeir eru svolítið að vinna þetta hjá Mystery. Þeir náðu þessi góðu treytum, þeir náðu að winda á niður þetta sjúkt beat hérna hjá Chaos. Alveg svakalegt. Og þeir muni, og málið er þeir nota rush á móti. Þannig að ef við lítum að þá Magnús líklegast ná rusha undan þessu. Og það er sviðsmannlega að ná þessum trades for chases. Eða kannski, Chaos djúpt inn í laugina góða inn mjög gróft og borga fyrir það. Það var óæskilegt. Það sem að þeir eru núna down 8, extralega mjög low og Jötun er með HP advantage og man advantage. Það getur við vandum. Einu sem hafa ulti á Gullus og vonina. Goggi nær jumpið á þann. Þeir þurfa að bakka, þeir gætu þetta að gefa punkt hérna. Þeir þurfa að bursta rammi núna og þeir gera það, þetta er ennþá winnable. Þeir flippa, passa Bessi á englunum, þeir halda sér og þeir ná! Mjög vel gert hjá Mystery að ná að bursta niður ramman og halda sér inn í extra. Þetta alveg snúið flott mikið við. Nákvæmlega, þetta var sjúklega vel spilað. Ótrúlega flott. Já, þeir eru down 1, þeir bakka aðeins og fá rammin til þess að lappa upp og þeir séu bara burstan. Þeir eru með high energy og bara lappa yfir hann. Þetta er raun bara hágeða reypitól sem við horfum á hérna. Já, nákvæmlega sko, þetta er hann tug of war. Nákvæmlega, og þetta push-pull sem þeir eru að gera þetta. Þeir mista þess að Chaos aftur, fellu fyrstir. Og þeir eru með close beat, þannig að þetta var mjög liðað. Þeir þurfa Ósta núna og gera eitthvað algjörlega galið svona á. Herru, Extra kemur að séum þetta! Extra Leo! Wow, litla nætur snarlið hjá honum! Extra Leo kom hérna og gaf okkur extra sósu og ákveði að sjá þetta. Sá að mistum eitt bara nei, Stray Leo mætur sko. Hvert einasta bein í líkamlega hjá þessu gæja clutchbeinið. Nákvæmlega, og þeir hérna með 2 púnta, þetta var, ég sagði það, 1 ult og þeir bara go crazy og þeir bara sjá það. Ekkert mál, segir Leo. Við erum öll í bakpokarnir mínum og þeir koma þeir ná að vænda niður skjöldin og þeir nota 3 ulti, svanta yfir stókjörn hjá Jötun. Það er villrósið. Nákvæmlega, þetta er svismann þeir nota beatin, náðu beatinu, svismann ná að vænda á niður. Þeir rusha inn og þeir vilja meira, þeir matcha á móti, mjög flott búbla. Svismann skjóta stóldina, það sem er mjög low. Þeir lappa inn, svakalegt HP advantage hjá Mystery og þeir stekast þau. Mystery er búinn að fatta hvað er rátt hjá þeim og þeir eru núna
búin að gera við það og þetta bara allt annan lýst sem við erum að horfa á núna. Algjörlega, þeir mættu bara verkstæðið í beinni. Já, bara live maintenance going on hjá Mystery-liðinni. Ef að gera nokkra breytingar, Chaos með bara fýta og það virkar út af einhverja stegi. Þetta einhvers konar ný taktík en það virkar helviti vel. Þetta mjög vel stílað hjá báðum liðum og þeir hafa beat advantage á manni hitt liðið hefur bara núna. Þeir gætu reynda að biðja rigningu og reyna að fá þetta stóðsum. Gullós kemur að sér þetta. Extra og fellir samt á móti. Þeir nota beatið. Þetta spursmann að ná að labba niður. Axel Endertall bara að ná að labba á niður. Og Chaos bara slick. Hann bara slick. Hann mættur á dansgólfi bara. Já, actually mætti á dansgólfi. Michael Jackson mætti þarna. Þetta spursmann að ekki leyfa flippi samt. Hann ekki ná. Hann nota formið þarna. Og þeir missa. Þeir vilja kannski reyna. Þeir þurfa ekki að missa Lucio. Núna að reyna að farma sér DPS og reyna að fá þetta pikk hérna og þess að þeir geta góða inn af því að þeir eru samt, þeir gætu reynda að farma sér þessu punktum þannig að þeir munu vera undan. Magnús 70 í rush á meðan að hún sé bara 30. Það ert fyrir þetta reil sko, ég vil sjá okkur svagt. Þeir sem var bæði DPS þetta er spilsmannum hvað þeir getur náða einhver huge hérna. Þessi er mjög low. Þessi extra lögð að passa sig, ég veit ekki hvað það með shift. Ég líka elska að sjá Soldier hérna, ég verði að veikina það. Ákveðlega, og hann sjálf Soldier spilaði. Spilsmannum, þeir eru sem er svakalegt HP advantage í jötun. Spilsmannum á alltaf vel hérna, mér sýnist ekki vera að fara í hag hjá Mystery. Þetta er spilsmannum að resetta mjög hrætt og reyna að taka næsta fight. Þeir vilja reyna að fighta þetta núna, þeir nota núni. Mér sýnist að vera að sigla þetta í hann, þeir geima grafið og... Ekki nóg sleipur núna. Ekki nóg sleipur núna. Ef við lítum aðeins á komandi inn í næsta fættina það máli sko mér líst betur á kompið hjá Mystery ef við tölum pure AFK potential hérna sem að Sarjan ætti bara að geta búbla hýpirinn og bara staði megin og bara AFK og skota niður og lítið þetta á Ulticonvinn þá erum bæði liðin með beat þeir eru með Visor á meðan hitlið þeir eru með betra combo potential hjá einmitt hérna hjá Mystery, þetta spilsmann á góðu grafi hérna. Þetta skemmtilega jafnt, hvernig við fara inn í þetta 2-2 ársleiki. Þeir eru sem betri hlýðan á punktinum, þetta spilsmann að láta ekki labba yfir sig, extra og næst tíni, menn að Dale fyrir það. Þeir ná stóru grafi, þetta spilsmann að ná klára þetta, sem þeir eru að fara að gera, þeir rusha, þeir náðu rushinu og vinna fightið. Besti mjöla og það að bakka, þetta spilsmann að ná kappinu, drepa tankin, en samt ekki treyta, með ekki fara tankifræðins. Mjög... Það bara tekið sem það og... Mjög vel gert hérna hjá Mystery að bara og þetta sem ég að tala AFK potentially ég bara setja tilbaka þeir þurfa að labba þarna jötun og þú veist að jötun þurfa bara að labba í gegnum þarna einhver gang á móti þeim það sem þeir geta bara skotið á með hvert einasta engul það er ekkert 3-dimensional í gangi hjá liðinni hjá jötun akkurat núna þeir eru með kannski besti þeir eru í vondu stöðu núna þeir ákveða að taka sér engul og þeir eru að vinna. Það bara flokkaði sundur. Já, mér sýndist þetta vera Spril og Nærson. Það voru engin... Afskipta. Já, mér sýnist engin út hafi notið extra og deyr mjög seint. Og ef við lítum þá einu ulti sem við höfum núna að það er beatið hjá Ruffalo. Það er hérna... Mér sýnist þess að fight er eiginlega bara að fara að vera neutral fight nema kannski að þeir hafa beatið náttúrulega. Rúnsi mjög lág, spilsmann ná pikkja undan. Þeir eru að finna sér fótfestu, þetta er spilsmann að... Ég gerist fallega beinalínuna. Já. Þetta er spilsmann að ná að lifa af framformið og labba síðan yfir extralega og hjálpa tankinu síðan til að koma tilbaka. Þeir þurfa að fá þessi abilities tilbaka og labba síðan. Spilsmann að ná þessi energy upp á. Þeir eru ná að byggja upp ultikonið hjá Magnús mjög lág. Þeir eru með rushið, spilsmann getur vilja rusha núna, labba á móti. Þeim er náttúrulega ekki með ultisystem því hann er í slæmri stöðu núna. Ég sýnist að við að fara að labba í hann. Kemur snarkur með nefa í byssuslag. Nei, komast samt. Já, nefa í byssuslag. Hver þarf byssur eiginlega? Nákvæmlega, sko. Ég segi ég, sko, ég er náttúrulega hamar. Já, reyndar, þú mætti bara verkfærið. Nákvæmlega. Þetta er svona Chaos nær ekki að toucha. Og mér sýnist þetta maður vera bara búið. Þetta var Þetta var mjög skemmtileg mapp, sko. Mystery kominn út sem allt annað lið. En málið er sko að þeir bara náðu ekki að halda öllu sínum advantages
á fynda punktinni. Nei. Það er málið sko. Einmitt hérna ekstra Leo kemur hérna bara koma bara stá þetta. Leo, náðum 5! Já, þetta var bara þetta því vaffinn í bakpokan með nestinu og labbaði heim. Nákvæmlega sko. Mjög vel gert sko. Leo kom bara nákvæmlega að það sko. Og þetta er svo ekki að þið ert down olds og þetta er koma inn í last fight punkt. Að þú þarf bara go crazy. Já. Það bara go crazy. Það sem við vorum að gera í leiknum okkar áðan. Að við vorum bara down olds. Og bara ok, last fight, bara go crazy. Já, Pétur. Já, nákvæmlega, að bara go crazy. Máli sko, þegar þú komin í last fight með old disadvantage, þá þarftu að go crazy. Af því ef þú AFK-ar, þá ertu bara að fara að tapa. Og það sem Leo fattaði, að ef við AFK-um hérna, þá töpum við. Og Leo bara kemur inn, sér þetta. Hann trúði, hann sá og gerði, hann tók, bara endað. Nákvæmlega. Máli mjög vel gert sko. Þetta er svismál núna. Gott að musteri nái að fatta hvernig þeir eiga að díla við DPS-ana hjá Jötun. Af því að þeir sem eru að vinna núna fyrir Jötun, að það eru DPS-anir. Að þessi Bessi, hann er alltaf á Sojourn, hann er alltaf að setja þessi angles, svona smá til hliðar, og hann er ofta að spila við hremminu sínum. Og hann er bara ná þessi picks hérna. Þeir eru svo sterk. Já, þetta er svismann hvort að þeir einfallega bara hvort að ná góð okkar dive til þess að geta bara splitta þeim upp og bara hlupið á sko, að fengum við það coaching sko, að það þarf alltaf að loka á hitskannin. Hann má ekki undir neitt kringumstæðum vera á þessu anguli og fá að skjóta. Það var aldrei. Nei, má ekki sitja hana og bara fá að spila einn það er the lose condition fyrir liðitt að leiða þessi DPS að vera hana. Það er ástæðan af hverju spam komp vinna. Að þeir bara sitja hana, AFK, skjóta og þú veist, ef þú góður ekki, það ættu bara að fara að tapa því að vinna endan. Það er máli sko. Já. Ég sé þetta standings, eins og við sjáum, ánúða, 2-0. Og þetta er spismál, ég held að það sé upp í 5, þannig að mysterið það núna að gera með þessi í brók og góða inn og bara taka sópinn og snúa sig við. Já, algjörlega, sem að er alltaf gaman að sjá. Það er svo gaman að sjá þegar það er snúið leikjum bara hægt á skjóður. Ég má aldrei gleyma að þetta var þegar atgerðu ennþá lið og ég má aldrei gleyma að ég held ég var nýkomin inn í samfélagið þá. Held að það hefði verið 2024 held ég man ekki, ég var svo gaman. Það mitt 2 ár heim. Ég man þetta var finals þar sem það var liðin nú á móti atgerðum og þegar atgerða reverse sweepuði. Þetta var sjút sko, að því man sko, þetta var sjút að bara mentally hjá atgerðum að geta bara haldið sér rólegum. Þú down 3 maps í finals, heldur rólegum og bara snýðir sig við. Það er sjúkt sko og þetta er sem mystery fyrir genum. Þeir þurfa að grafa sér djúpt, taka upp hnífana og bara þetta er hólan og við annarkvæmt vinnum með degum hérna sko. Nei, algjörlega, þetta er eitt af það sem er líka samleitt við Óðurats og allar gerðir að keppnum er að ef þú hefur andlega hliðina þá ertu ennþá í bardaganum. Nákvæmlega máli sko, þú veist að uppáhalds íþróttamaður minn allra tíma, Muhammad Ali. Sama hvað sko, þessi gæi er góð með þessu skrimslum ever, en hann trúði alltaf. Þetta er svo, Jón Páll, heitir nokkað Íslandinga. Jón Páll Mansson. Heitir nokkað, Jón Páll, að maður sko, ef þú trúir ekki á sjálfa þig, það trúir enginn á þig. Enginn var að gera það. Fólk sér það ef þú trúir ekki, okkur myndir hann trú á því. Nákvæmlega, þetta er líka svo, og ég vil byggja upp okkur tengspilara sko. Það málið er sko, að maður sko, við þurfum að fólk pæla af hverju allir þessi tengspilara með ego. Að maður, ef þú trúir ekki sjálfa þig, á gerist ekkert. Og þá ferðið ekki inn, þá tegur plásfið, það fyrir hortninu eitthvað, alveg gunga. Ef þú trúir ekki sjálfa þig, þá hinga ég bara að fara að koma, labba inn og bara taka allt sem þú átt og bara vinna, take her story. Já, hann sver að það er ekkert orðað þarna, hvað er þessi gæri hann haldur frá mér? Það er svona, þetta er svona hver einasti tengspili ever. Ég er bara með mesta ego ever. Ok. Það er strættið. Kíkja það bans. Það mistur ég bannakast. Þannig að Goggi var að gera sjúklega mikið að síðasta mappi. Já. Nákvæmlega. Og Jötun banna dífi. Þetta segir mér það að já, einmitt, við myndum Goggi. Þetta útskýri bannið sko, þannig að þekkjandi endur þetta þá hann að spila Winstonina sem að, en þeir banna kassin sem að gera það mjög kleif fyrir það að spila Winstona því maður sko það er ekkert verið, ég er náttúrulega sjálf sem tengspilari og ég fann að spila Winston mjög mikið og ég get líka þegar ég sjálf spila kastinum í competitive að ef þú flashaðir
veist, Já, Ræ klikkaði. Ræ klikk, Og það var bara my chungus ass life, sko. Ég nenni þess ekki, sko. Nei, þetta er svo pirrandi. Já, nákvæmlega, þú veist, þarna ég spila stundum og ég spila kassa og ég bara alltaf deyja af því að, þú veist, ég veist ekki spila það illa, þeir bara ná mér með þessu stunni. Ég bara, ok, skoðum við þig, og ég bara, ok, fuck it. Ég fyrir bara í punktinn, swappa Ræn og ég vona það besta. Nákvæmlega, sko. Bara, já, live on a prayer á Rænunum. Já, það er alltaf seinust á bjarta svonin. Já, alltaf, sko. Alltaf, það er, sko, mál með Ræn, sko, að Ræn hefur bara einhvern veginn, veist, léleg hetja. Bara léleg hetja núna komandi með allt það. En bara Ræn hefur bara það ability einhvern veginn að vinna. Ég veit ekki hvað það er. En þú veist, ég veit ekki hvort það er bara AFK potential að setja bara punkt og bara fá allir þangar að fæta á. Þú veist, það er bara að... Eða er það Sepplis og nætunar hjá þér að spila Ræn? Allar að borga sig núna loksins? Já, getur líka verið það, sko. Já, getur verið það, sko. Samtidig voru að prófa að gera nákvæmlega saman á öðrum tenk og sjá hvernig samanbyrjun er. Já, mitt. Ég er náttúrulega fann að spila Sig núna og trena mikið, sko. Já, þú ert eitthvað Sigma-mail í leiknum. Ég veit ekki alveg með það, sko. En ég fann að spila Sig, Winston, mjög mikið núna. Það er mjög gaman, sko. Ég vissi ekki að þetta spila fleiri hitju í þessu leik, sko. Þetta er alveg sjúkt, sko. Það er þetta spes. Þetta er sjúkt. Þegar maður velur út leik. Já, nákvæmlega, sko. Ég er náttúrulega búinn að vera one-trick, eða bara allt mitt, OS Korea, og núna loksinn farin að spila eitthvað annað. Þetta er sjúkt, sko. Breyttur maður, hvað gerðist? Hvaða fræðslu varst þú eiginlega að flytja? Að síðasta sem var bara, ok, ég þarf að læra eitthvað annað, var einmitt þegar maður spilaði fyrr í þessu season og við vorum á Havana og við höfum alltaf að koma, ég ætla að klára hérna, en við vorum á Havana og ætla að labba hann í konleið, ok, við höfum góin, en ég kem svona inn og ég er að fara góin og ég fæ Nano og ég sé þessi hitlið að setja hana, senda hann á bappin, tilbúin í fyrir þess að tvirja mér, þegar vindu að diskota mig og drita mig niður og ég bara fatta, ok, ég þarf ekki eitthvað annað, ég þarf að læra eitthvað annað. Og líka horf á það replay var. Já, actually, ok, allt Overwatch Ísland bara fór í vísi og horfði þetta replay. Já, Viking deyr, hann heitir Shift-takkan og deyr. Það var bara, ok, ég þarf að læra eitthvað annað, við erum að gera eitthvað nýtt og ég læra bara Sig. Ok, við kíkjum á kompina. Til þess eru mistök. Já, til þess eru mistök. Við erum með þarna. Við sýnist, sko, Mystery spila full dive. Þeir ætla allir að taka sitt hotn og veit, ég veit að gera sem ég held. Þeir eru köttin fjötinn. Ætlaði að pulla bassinn, wait, a mercy! Hvað? What the? Vá, þetta er kvöld sem eru að fá wait, stönn! Stönn! Döð minn herra, ég veit ekki alveg hvað ég að horfa þetta. Ég líst ekkert á þetta. Mér líst svo vel á þetta. Nei, ok. Hey, go against the grain, sko. Besti nærið Genjinin. Mér sýnist þið vilja bara... Þetta er svona sko að Mystery hefur advantage hérna af því að þeir eru að spila dive mot spam og spamið vil taka þessu angles og setja þessu angles og mynda þetta crossfire. Að meina, nákvæmlega, þetta er það að gera. Þegar spamið fer svona út í hot, þá er það akkurat, þú veist, að það er það erfiðasta fyrir diveið er það að ná að splitta hann upp svona. Og í spamina og gera það bara automatically af því að þið mynda þetta crossfire af því að annars er spamið bara one dimensional. Já, þá fara inn á því og... Extra D, þeir eru svona að ná þessum, við svona ná vita og að lifa núna. Af því að Jötun er ekki að ná að íta. Ég veit ekki alveg hvað Jötun er að hérna að segja með þessu kompi, en ok, þetta er betra. Þetta líkist meira, þetta er spam-dive hybrid hérna. Ég ætla að segja eitthvað andlega leikur í líka. Mér sýnir þetta er góða rýpi, þannig að þeim líst ekki alltaf að Enderpatch sé að spila Winstonina. Ekstralega er að gå og stóla punkt. Mjög lóð, nefnir ríkulega. Þeir stjórna ennþá hægrandinni sem er mjög stórt. Það er líka bara rúndinum hérna. Já, Flaming er bara að roteta. Og hérna, Reaper er komin inn. Þeir ná tank. Það er enda rúndurinn. Þeir eru með tank advantage. Ekstralega mjög lóð. Þeir eru svona með HP advantage. Þótt að hinn er minnst á tankingin. Stuðsmannlegin besti er bara að slíta megin á Echo. Hann ætti að vera að flanka hérna. En þeir vilja líka bara spamma á niður. Þeir eru náttúrulega með, sko, kompi hjá Jötun ætti léttlega að geta tekið í Winstonin og bara einfallega setta hann aftur í spawn. Lítum á þetta þarna. Þannig að þeir þurfa aldrei að bara finna baklínuna og drepa á strax. Hent Reaper niður. Já, nákvæmlega. Þeir séu, og Gullos,
að taka Gogga á meðan að þeir eru með tankerverðin sem það jötu. Þetta Svíþjóð minnir náðu til þessa. Þeir hafa fullt af ultimina þannig að þeir geta törnað sér. Þeir eru í toppi líka en geti haldið sér lifandi. Gullós er bara lengst við aftan. Ég held að sé smá dauðir nema næri hann einhver með sér. Næri hún innmóðinni. Ég held að sé dauð þarna og hann fellur út sér. Það er bara 2 með þessu. Þeir eru down 2 leikminn. Þeir gætu stóla. Þeir eru með primal. En Svíþjóð skalt að flokkan endurfætt sé kóriskur. Fáum að vita núna. Púlstið, ég sá hvað það reyndi en það var ekki náttúrulega. Þeir nota beat. Þeir ætla að henda allir í sig. Þeir vilja halda þessu áfyrsta. Hann nota flags. Hann næði bara einum. Og þeir ná. Og það kemur hún. Það sínan. Ég veit ekki hvað það var. Það er svona. Jú, allt sínan hans dagann. Já, þetta er allt sínan hans dagann. En maður sko að segja C9 er náttúrulega tiltfaktorinn sko. Já, þetta er algjörlega bara hugleikur. Ég get alltaf sko, það er bara alltaf C9 sko. Það er bara einum vandamál Ég tiltast þetta liðið mitt líka þegar þeir bara þetta var ekki C9. Allir vilja hafa rétt fyrir sér. Það er gauð, hætti. Okay, þetta er mjög flott hjá jötun. Ég vilja labba hana og íta þessi advantage hérna við hafa. Framing að halda þessu einhvern, það er málskur. Bara vera gassgrótunum. Að Framing vil vera að gera þetta, hann vil ekki ná sér kills. En hann vil vera að pota í þessa dive-hitjur. Af því að dive-hitjurna vilja góða inn með full HP. Og þetta gerir erfitt hérna. Missa smá HP og vilja ekki diva. Vesti mjög low, þeir nota immo. Það kemur með bleiti. Hversu verður það? Tekkin everyone. Goggi, nætt tömur. Þeir eru stein fyrir stein. Gullons, nætt tömur. Þeir nota rush hérna. Svíþjóð mun hann á 4. Nei, þeir vilja stakra. Eða, ég ætti kannski náðist að killa það. Þess að við ekki teintað. Og fyrir Óra. 20 HP. Þeir svo komnið hérna á Lari. Mér finnst þetta, þeir komnið frá full divinu og þeir vilja núna setja upp Chaos. Þeir hafa svo ekki þessi long range heals fyrir hérna. Samlanda. Já, Ruffalo. Þeir komnið núna á Kirillúsi og á Ashe. Maður heyri eitthvað þú til sjokki. Já, Ósti kunni reset hérna, ekstra vel með 80 í puls. Það var Ósti sem við höfum. Kannski, nei, fyrir Chaos, ég að ljúga. Þeir eru með CD advantage, sýnist mér. Og HP advantage. Slustan hann á lifag. Chaos þá ná þessi. Þeir missa tankisins hann. Danslopp við hann. Næstustu við. Það ekki nóg. Þeir falla öll. Þeir ekki ná að setja upp þessi dive, mystery. Chaos og Lordsvist, þannig að ég heldur ná ekki touchi. Endur touch 75 í primal, þannig að þeir ætla að leiða þess að sama. Laning, ætla á 60 frá hann, þeir eru að íta hana. Hann næri rockinu, en þeir náðu ekki að follow up á killið. Chaos að reyna að spretta í svanið. Og X-Lur á stóla punktinn, þetta er nákvæmlega... Þetta er mikið treysurinn. Já, en þetta er líka sjúklega OP aðstæða, bara stóla punkt. Hann nær einu með, þetta er Svíþjóð að kera til Chaos, hann deyr fyrir þetta. En Stiggin er komin lengst inn, þið gætu drifla núna. Hann á vondu stöðu. Þeir eru með HP advantage. Það er bara eftir takkum að lifa. Nema endur svo bara teipur og hann deyr fyrir það. Lítum á últinn, þá ekstralega með þetta. Þeir eru svolítið líkuð að fá flest ult þarna í jötunni. Þetta er Svíþjóð að gera Casey. Ekstralega deyr, hann nær einhver með púls. Svíþjóð endur það með primulið. Hann þá að gera eitthvað Casey þarna. Hann nota það. Þeir eru 2 inn í herbyggið, þannig að gæti ná 2. Hann er að hættast það. Þeir nota Bob og mér sýnist þeir ekki vera... Þú endur að kemur baka. Þeir nota rushing, mér sýnist þetta bara búið. Það er svo 7. leikmar, það er rosalegt bæta honum við. Nákvæmlega, það er sérstaklega í þessu hérna 5v5. En það var frekar dominant miðað við það að þeir voru að spila spam inn í dæfið. Algjörlega, það kemur pínu óvart sko. Nákvæmlega. Það var sko að Mystery er ekki ná að sjá þessi tækifæri sem þeir hafa þarna og það sem þau að gera, þau þarna byrja að spila meira fyrir sko að þegar maður sko ég er búinn að sjá að jötun eru að splitta svona daldið, sérstaklega í byrjun og þeir eru ekki ná að jumpa sennin. Nei, við erum og maður sko, þeir fá oft svona HP advantage að þeir séu það með low en þeir ná aldrei klára þessi kills og ég er bara spilsmannum þeir er náttúrulega með mikið meira sustain hjá jötun, sérstaklega þessi BAP senkompi hérna.
Já, svo líka bara á hann þegar Siggin á að bakka úr alveg ótrúum aðstöðum. Já, nákvæmlega, að Siggin á að bakka hluti sem hann átti ekki að gera, en hann var náttúrulega með Kirill Úsjó sem hann fæði Susu og spýtið út, þannig að... Já, þetta er mjög sterk komp til að vera með bakkinu sínu. Já, en þeir, döminu herra, ég sýnist að Mystery ætla að setja bara alla peninga á borðið, góða all-in, og þeir eru með TP Bastion-komp. Ég elska TP komps af því að þeir eru svo silly og þeir virka. Þegar þeir virka, þá virka þeir. Já, þú veist, þeir eru silly og þetta er alltaf gaman sko, að bara taka TP, 3, 2, 1, go á einhvern og drepa hann að lifa, þetta er aðeins. Okkar sjáum við, þeir missa þannig TP, þeir ná ekki að TP-a. Og ennþá með það high ground position, þeir býja eftir TP-inn aftur. Það sem þeir vilja gera núna er að loka á besta og drepa síðan sennin. Nema þeir vilja kannski bara pusha punkt. Það er enginn að matcha fyrir endur þetta punkt. Nema núna, það er konið 2 punkt. Endur það náðu að steppa. Extra-leo er að reyna að slamma. Reaperinn er eitthvað góða hérna á Extra-leo. Þetta er spilsmann hvort að næða slipinni njörbylgjónin. Það er ekki að hitta. Næst að sleppa. Reaperinn er fyrir ofan þegar það passar sig á þessu. Hækandi er svo að pressi og besti sé Extra-leo. Ekki jaywalking hérna. Það ætti að halda sig í löggunni. Alltaf Mystery ekki ná að testa þetta high ground hérna. Þeir konni að típina og þeir konni með Extra-leo á Emery. Þeir er bara að spamma, þeir er ekki ná að labba. Það er bara að vera að neita öllu hliðum, bara þú labba hana. Nákvæmlega, þessu kíkja á það komst, það er með stennin, bappinn, veist að bara eða hvað einasta hiti getur tekið svona mér fægt aðeins. Og Extra-leo fellu frá Rúnstad, hann færi volley í því, ég veit hvað er slaft. Volley er alltaf sárt. Nákvæmlega, þetta er sjúkt einhvers, skilur ekki henni boxið, á þetta. Er þetta ekki ólöglegt? Og náttúrulega, að Mystery er bara ekki að gera neitt. Þeir þurfa að verða aktiv hérna, af því annars deyja þeir bara svona. Já, það er alveg einhver að taka og hitta hlutur ekki á sig. Jötun er að sjá þessi advantages og alltaf pusha. Og mann finnst að Mystery er bara ekki þeir eru ekki að lita hækandi, þeir eru ekki að TP-a. Nei, þeir laðum leið og kemur hugmynd, þá bara neita henni með einhverju svaka... Nákvæmlega, þetta er málið sko, þeir þurfa að gera eitthvað crazy, þeir sem hefur fyllt últum. Ég stýrist það er ok, við erum bótt að sinni þetta. Þeir voru aðeins rótita, þeir bobba móti og þetta enda mjög illa. Þeir nota 2 últina. Extra-leo næst og sínum trade á Ashen sem er mjög gott. Það er bara að neita áfram. Þetta er málið sko. Mystery átti svona erfitt með það að bara hleypa hanga inn þegar hafa öll þessi ult og það enda ekki nógu vel. Þetta er komið niður í mínúti hérna. Ég veit ekki hvort að Mystery sé eitthvað paniki en nokkuð sem þeir hafa ekki gameplan hérna. Það er eitthvað í felum í erminni. Extra-leo, þeir ná út, ég held ég ná út reyðinu. Þeir eru svona ná að pusha undir. Öll mættar rúndin hérna. Öll mættar rúndin á payloadin. Siggi droppan, þetta gæti verið tími fyrir það til að bara hleypa á Siggi að drepa hann. Reaperinn næri ekki reynir, ná bestinni. Þetta er tækifærið og núna er spilsmann að halda sér lifandi og hleypa sér yfir Siggin. Þeir eru með HP advantage í jötunni en þeir chilla bara aðeins og góða sér neinn. Extra-leo, þeir finna hann. Bara að segja nei. Spilsmann sko, þeir eru með beatið, þeir viljast ekki mitta, þeir eru bara að lappa sig að áfram. Þeir nota beatið núna, þeir ætti að lappa stennin. Fljúinn er að reyna að grípa hann. Þetta er spilsmann að ná að lifa núna og góða sér inn í það aftur sem nota bæði supportól. Og Extra-leo er hérna með, bara að fá Emery bara farma Emery og stið, allir lifa, taka sér þetta einhvern og skjóta og vinna. Kafist fellur, ekki nógu. Það sem að Mystery ætti ekki er núna bara bakka núna, bara alla leið, búbla Emery. Bara endur byggja þetta stór loka fætt. Af því eina sem að þeir hafa hérna er þetta styggul. Kannski poppin ef að fætti góða nú lengi. Extra-leo finnur Gogga, það er ekkert úr. Nota form. Stennin er þess að engum með ekkert. Extra-leo er á punkt. Það er engum. Hann er bob, hann er að missa rocket range. Sigg ætti að vera frýtt til hérna. Það er með foxi. Gullós er bara komið aftan hann. Við stýttum alltaf sama engli. Þetta er ekki, þeir eru down 2 spílara. Þeir eru með þetta grab. Hann notaði í sýttu, þannig að náðu þessi. Þetta er vinnuból. Grafið er stjórn. Stennin er bara í baklunni. Algjörn mennis, þeir náðu ekki að drepa. Þeir konum með window. Við sýnist að þetta ekki að enda vel fyrir Mystery hérna. Þetta var líka, Bappir vildi bara ekki sjá hún deyja. Þetta er búið spil sko. Þetta var dominant. Rosalega bara... Ég má eiginlega ekki segja hana.
Nei, aðgangur bannaður og enginn fekk snart neitt líka við. Access denied, sko. Play of the game. En þetta var, sko, fyrstu 2 mappi sérstaklega. Þetta var alveg sjúklega tæpi leiki. Sérstaklega second map, sko. Sjá, Play of the game og Gullars, mjög vel spila. Tegarna 3 við hina 2. Gott Fruit Ninja gameplay hana. Er það fó? Mjög vel gert. Þannig að við sjáum núna að Jötunn er búinn að vinna sinn stað og komast inn í finals á móti Need You Main sem við munum sjá núna eftir. Og bara eiga algjörlega skilið. Eða algjörlega skilið. Þeir voru mjög dominant. Það sem ég sá með Jötunn að þeir voru að ná að ít áfram þegar sjá tækifæri sín. Já. Þeir sjá þessi tækifæri, þeir sjá þessi HP advantages, ability advantages, meira þessi ult advantages eða hvað hannig. Og þeir ná bara að íta. Líka um sleggir. Tækifæri birtist, það bara... Það er snerpan hjá Jötunn sem er að vinna þeim með sleiki. Þú veist, með þetta speed og með þessa snerpu. Ég veit ekki alveg hverja shotcallaði hjá þeim. En bara, þeir eru allir að ná að sjá hvað er í gangi og bara góða inn. Þetta er líka bara hraðleikur Overwatch. Já, hraðleikur. Maður þarf að taka ákvörðunir leið að það koma. Speed is key. Nákvæmlega. Ég var að spá ef við gætum sett í smá pási hérna, svo við gætum hérna farið í... Fá okkur túnsa meðan og eitthvað. Já, að fá okkur kannski eitthvað að drekka og skella okkur síðan á klósetti. Þannig að við komum aftur eftir svona kannski 5 mínútur og getum við byrjað að tala aftur. Ekki, létt pása. Nákvæmlega. Skellum við létta pásu. Svo ekki saman. Aftur, bara endilega komum við aftur tilbaka. Það er úrslit núna og koma, þannig að þið komum við tilbaka og sjáum þetta. Að sjá Jötunn á móti 90 mínútum. 90 mín og Jötunn. Nákvæmlega. Collecting of my thoughts, I'm ready to pretend. How will my head get back to thinking straight again? But I can't see an out, and I don't mean to put all my doubt on you. Can you
this way, felt this way. Ooh. We love empty potions. We love and the rain. You can take it all away. We love take potions. Biding time that you don't own. You leave me waiting all alone. Breaking words you said in fear. Promises that felt like tears. And when I'm waiting all alone, I need you to take me home. Promises like broken bones. I've been holding on to you. And when I'm waiting all alone, I need you to take me home. Promises like broken bones. I've been holding on to you. Fighting battles we can't win. Can't you see the mess we're in? Choking up on every sin.
Promises don't mean a thing. And when I'm waiting all alone, I need you to take me home. Promises like broken bones. I've been holding on to you. And when I'm waiting all alone, I need you to take me home. Promises like broken bones. I've been holding on to you.
Dusty! Whoa! Komið sæl og blessuð öll, komið tilbaka. Við erum Live á leik. again. Við höfum að fara að sjá hana úrslita leik. 90 minn móti Jötun. Ain't no way, bro. Gaur, ég trúist ekki. Úrslit. Tryggi, komin inn. Ég fór hérna inn í sal og ég var að tala við fólki hérna, góða fólki sem hérna frammi. Og ég fekk mörg mismunandi viðhorf, sko. Að þegar við vorum að tala um þetta við fólki hérna inn í sal, að Mewtwo, Viktor, að við vorum að tala um, sko, að win conditionin hjá bæði liðunum. Hvað er win conditionin sem að ég svona ég spá? Hjá Jötun held ég sé að Jötun er mjög góð liðsheild. Þessi piltar er búin að spila mjög lengi saman. Þeir vita hvað þeir eru að gera. Þeir með smá svona þessi böllun, af því að böllun, alla liði sem ég var í, að við spilum mjög lengi ótrúlega saman, þannig að við vissum hvað við áttum að gera og allt þannig. Þannig að þeir eru alltaf með, þú veist, experience saman. Að með 90 minn, þeir eru með carry potentialið. Þannig ég held að win conditionið hjá Jötun sé það að sjá að þeim sjötta niður góði spilarana hjá 90 minn og halda sínum Það komið Samoa? Já, Samoa, við spilum á hann, komin á Samoa. Þetta fer eftir, ég veit ekki nóg mikið playspil hjá báðan til þess að vita hvað þetta er betri. Það er bara eilum skemmtilegra, sko. Málið með Samoa, annarkvæmt er ég completely dominate á Samoa eða það bara gengur ekki neitt á Samoa. It's either or. Það er einhvern veginn bara mappið sem er. Já, einmitt. Ef við lítum á bansjana, það var 90 minn banna Lucio. Þannig að Rúfalo fær ekki spila Lucio sinn, þannig að við fyrir líka að sjá Send Bap aftur. Og Jötun banna Sarjuna. Ég veit ekki alveg, ég er ekki búin að fylgjast nógu mikið með þessa deild og sjá hvað kemur næst. Þannig að hjá 90 minn. Nei, við gerum ekki alveg mikið heimanám. Nei, þetta er hinskilið, sko, en við bara lærum það on the job. Já, við lærum öll saman, nema þú veist, ef við veitum meira. Við vorum bara ætlast til þess að gera taste-testi þarna. Já, það veist, fyrir þáttur í dag. Já, við erum með Fallout 76 Mystery Flavor. Mystery. Pringles. Þau eru ekki að giska bræði, er ekki næmvarku þetta? Ég ætla að giska að þetta sé barbecue, I'm feeling it. Sko, ég verði að veikina. Nei, ég vil alveg segja eftir það, ef ég segir hvað ég hef heyrt, þá kannski... Ok, ég reyna núna. Ready? 3, 2, 1. Smá flat. Það er bráðið lítið, alveg. Það er ekkert þetta er bara straight salt, sko. Þetta er bara salt. Nei, það er undirtótt af einhverju hana. Þetta er svona salt og smá svona sour cream. Já, það er pínu sour cream. Já, smá salt og sour cream. Þetta er svona salt og sour cream túna niður í svona 20% af báðum. En þú veist, það er ekkert sem ræðst of mikið á því. Þetta er alveg svona... Þú veist, ég veit að þetta er hana, en þetta er ekki með eitthvað, þú veist, kick. Sem er gott, samt. Þú veist, vilt ekki að bræðleikunni sé bara eitthvað fórnarlömb. Já, ég veit nákvæmlega, þetta er þess að ég geta eitthvað sem er super spicy og þetta, why am I doing this? Komum inn mappið. Þetta er mappið. svona hvítlaugs, eitthvað ástand, vil meina. Hvítlaugur er svo góð punkti. Þegar ég pæli í því, það gæti þetta smá hvítlaugur. En það var mynd fólið fyrir mér, sko. Ákveðningsmaður sagði að þetta væri hvítlaugsbrauð. Mystery flavor, þannig að við vitum ekki. We don't know. Það gerði sig ekki rétt. Við vitum jafn mikið af þið, sko. En komum inn í mappið. Við höfum fannst að Doomfist mögulega, ég veit ekki hvort það trúlega. Mér sýnist, þið vilja halda ramminum hérna í... þið vilja halda ramminum hérna í Jötun. Sýnist mér. Hann var líka alveg að þrælu virka. Já, rammin var líka að virka, sko að... If it ain't broke. If it ain't broke, don't fix it. Aha. Gróni Góðsvegn. Algjörlega, hann er náðstóknir, en Svissmann hvort er ná Doomfistu. Svissmann Það er ótrúlega hart að hafa góðsvögn. Ég verður að segja, það er smá ráðgáta fyrir mér hvað þau eru að segja þarna með kompanum hjá 90 minn á móti Jötun sem er smá bara svona bara rush-kamp allir. Hvað, ég var bara að Svissmann hvort þið vilja, þú veist, þið vilja alltaf engagea partner, Nast nær ekki punchið sína, hann er að taka það damage. Svissmann að leita þessu neitt, Nast, þetta er snemma, þú veist þið nær ekki að gera neitt og þeir keyra bara inn, steppi, low, þeir ná að stanni, þeir ná að drepa bastion og bara lappa yfir þá. Þeir Svissmann að ná fleiri, hann þetta svaglegt bodyblock. Og þetta er svo tank sem er mjög góð að gera, ná þessu bodyblocks, stoppa frá því að lappa, drepa sér hann. Nast komur tilbaka, hann er að ná einhverjum, hann er að hlaupa. Punch ekki eins og hann fær tremendous damage. Hann er komið power punch.
punchinn. Flygur inn, Hitt en það gerir Hann er sem komið með space hérna, en hleypur tilbaka. Þeir sem er HP Herru, advantage, Rottur. þeir með Nast bara ýtir í að hornið. taka þetta damage, en við náum í það tilbaka. Flaming, ég vil keyra það inn, hann nota forminn, hann Rocky vil bara labba á óhættur. dúminn. Ég veit ekki alveg hvað stoppa þig, hann var... Hefði ekki að drifja basturinn Reaper hann. bara Goggi grípur kemur blóð á úr backline. Mjög low, hann nota shifti sitt hérna. Basturinn bara labba yfir ramminn. Þannig að mér sýnist ég bara að vera á þessu. Hún styrir náttúrulega bara sjá með þetta, tekur 2, besti labbar, tekur hérna í við, tekur 2. Og þeir klára þetta. 37% hérna með 0. Nast finnst dúminn ekki að það virka nóg, þannig að hann góður á dífuna. Svissmál En þá í dagjáttinu. málum með dífu sko að ef þú skýtur dífuna nóg mikið, þá munum við fara meitri, þá geta hann að ná að bursta hann niður. Það sem við höfum getað alltaf leiknum okkur síðast, á móti hann Maestro. Svissmál hann nota dífið og nota form mjög early þegar það er enginn á skjánum. Það er ættilega nær. Þeir Kitsune, en þeir mista rúnstað. Þetta er tækifæri hérna. Rúnstað nýti hérna í Orbital Ray. Þeir geta náða þessu senast í the fight. Keepin er komið tilbaka. Flaming þarf að nota formið sitt hérna eftir smá. Þeir vilja engagea með þessu. Þeir ætti að hlaupa passinu núna. Flaming sér ekki hætti. Hann nota alltaf en ennþá endið. Þeir sem er svakalegt HP advantage. Þetta er alveg hversu mikið geta unnið þetta. Þeir sem er ekki verið treytuð. Rúfur og nær 2. Ánsæði Juno. Nast Daystar. Þetta var... Það fyrir Iron Man gallinn. Þetta var clean túnæð. Heldur bara áfram. Mjög vel gert. Mér sýnist ekki, veit ekki hvort þið ná touch hérna. Kemur inn hérna, speeda heat. Hann var að pulla 5Gs þegar hann komast inn. Vatnið dugaði ekki. Já, það er ekki það. Þannig að þetta var mjög dominant round fyrir Jötun. Þetta er betur, við sjáum áfram bara Ramin flytja með einhvern vegg og þetta er bara einungi starfsmenn. Það sem er í gangi hérna er það að Flaming fyrir í chokið og bara stendur hérna og hann er bara að blokka. Hann er hérna Senator Armstrong, stendur hérna, hleypir ekki neynum í gegn og máli sko, Nijiminn er ekki að ná, þeir eru búin að spila þess að dive tanka en þeir eru ekki að ná að góða inn, þeir eru ekki að sjáta hann í dag, þeir eru bara að standa megin og ekki hérna, þeir þurfa að byrja að spila leikinn aðeins meiri vítin. Ég er full að trúa hann, geta náða þessu. Já, leikurinn er bara brett byrjaður. Þeir eru með speed hérna. Við hefum búin að sjá speed hérna alla nótt í liðinu okkar og óvinuleginni og í síðasta mappi líka, en það er ekkert speed hjá 90 mínútum. Nast kemur hann inn, þetta er ekki að þeir vilja vera engaged, þeir vilja góða inn og þeir eru með HP advantage. Þeir eru með svakalt HP advantage, þetta er spilsmálum að ná boosters og góða inn hérna. Það er líka besti næsta tíminu. Það er ennþá það besti. Þetta er svo ímúið, spilsmálum að góða aggro hérna, ramminn er the form og hann er anti, þetta er spilsmálum að bursta niður ramminn núna. Það er einn að slåss við heiminn og Grjóni Góðsveg kemur hérna út af sólju og mér sýnist Pippi koma hérna nema Nast er djúpt inni á móti Jötun. Það er 3 á móti 1 og hann er Díva. Díva er sterk en ekki það sterk og hann kom nú úr mekkanum. Goggi, næst sínum og mér sýnist Jötun bara sigur sig. Þetta er máli sko Já, þið finnir bara einhver að málið sko leiðu fá advantage, þeir eru ekki ná að halda línunni jafnvel þau hérna í 90 mínútum. Bessi er komið núna, þetta er svissvonum að setja í eitthvað núnplay hérna að kannski leiða þeim að labba inn og skjóta tímum þess að fá Matrixi út og sem leiða kannski að labba með núni. Á meðan að þeir vilja kannski formata Nano og Nano að dífuna og einfallega bara setja allt í 7000 rounds per minute og dæfa á vatnæmi. Eins og gera Nast kemur inn, nákvæmlega eins og þess að þau gera, þegar þau drifa kastinn. Hann vill bara ekki deyja. Hann vill bara ekki deyja, hann er að fá í stale pocket að Steppi er að fæta á móti Dæmi. Hann gefur stöfla og þeir falla og mér sýnist Það kemur einhver snúningur í þetta. hann næst með treytunett, það er Goggi fell á endanum, þannig að 90 minn ná punktinum. Ef við lítum á ultakonum hérna þá erum við bæðið support alltaf á móti 1 en þeir eru sem með tank ult, bastin ult
Ult-economy wise, það þeir eiginlega að fara yfir það hinskilum, það er að fá 5 ult núna. Já, alls ekki mikið upp á ramminn. Það mjög, þeir þurfa að góða að stemma, en þeir vilja eiga stend, þeir þurfa að rusha undan og ná að drepa eitthvað. Þeir með ekki leifa hann labba hana, þeir þurfa að góða núna. Þeir góða undan, hýttur að koma inn, þetta er svolítið tíma. Þetta gæti við slökkulegt, hann nær einum, þeir ná að slökka á últinu nógu vel. Stuðsmannum nota bombin, þau vilja halda inn í sveitin, það kann ekki even. Nær ekki vekkinu, úrskulum gripið 2. En við sínst að við varum að ná eins fleiti. Bastin er enda lifandi, þeir gætu hindi spila spaman. Nei, Bastin er inn og yfirgefn og þeir munum á drepan. Jóni góðs enda á fón. Spilur, nei, aftur í spawn. Svakalegt neitið. Hýtti neitið, já, var það ekki? Hann hýtti neitið. Ég náði ekki alveg að sjá þetta. Það var alveg gerðilegt. Þeir eru dám 2 í 90. Að ramminu vill halda mjög close. Og þetta notar það fónu, þessi stuðsmann að vel kannski nota það að þeir komið taka úr spáninu. Brjálar og hóknir að berja það loftið. Ef við lítum á það, þeir með Ocean Advantage hérna hjá 90. Og Whiff of Sleeping sem að það getur við triggerið til þess að góða inn. Þannig passa henni lóð, þeir eru með HP til vant, þeir átíðskjöldi pressa núna, eins og þeir gera það ekki. Þau eru að góða inn núna, þeir vilja góða inn og draga þetta út í síðasta fæti með Slackers. Steppin alltaf lóð, Emil. Það vilja reyna ná. Það vil bara nákvæmlega vera að gera. Þeir muni ná, ég man eftir að þegar Hadi gaf mér coaching að þegar það ef þú derfa 82% að þá það ætti að vera mögulegt að snerta en ekki mikið eftir það. Og þeir dóðu á 75 þannig að þeir muni ná touchi hérna. Þeir hafa eitt support á móti 1,5 líku við. Og þeir hafa Ramos sem að eftir að Ram fekk buffi sem ég veit ekki af hverju. Ekki gleyma Væsúrunum. Þau með Væslu. Væslu er alltaf wildcard, þú veist aldrei. Þeir Nano Væslu, hann svo low. Nano Væslu kannski bara að fara að sjá þetta. Kramin mjög low, þeir þurfa að brösta niður í 90 meters sem þeir ekki gera. Goggi, næst að steppa hann á treytinu og þeir nota Orbital Ray. Þannig að þetta mögulegt að stikla þessu. Þetta var rándýrt. Þetta er rándýrt, af því að þeir getur núna unnið þessi fylgjum náða vel. Þeir megi ekki vera treytið og ná honum. Þetta svaklega, það er Goggi með ult. Þannig að þeir muni ekki hafa komið inn til þess að byrja með, þeir eru komin á boltan. Það er svo stamma, stopp það! Það er bara verið að taka smá á punktinu. Þetta er svaklega sleep og þeir öll búið að deyja og ult ætti ekki að skipta máli og mér sýnst 90 minn bara með að stikla sig. Þetta ekki mér óvart. Þetta er spila. Eins og sjá hana, Goggi að nota voltið. Þetta er svo af hverju staggri hjá Gogga var svona critical af því að þeir hefði gett ult komið inn í ríkatesti. Mjög vel spila hjá 90 mín að fatta þessu win conditions. Og af því að þetta er svo geðið sko, að 90 mín að sjá þessu win conditions eins og það að hreipa henni ult, þannig að við þurfum að drepa hann, koma þetta inn í næsta fæti. Já, það hafa bara séð hvað þurfti að gera. Greina bara tekið, startgera það gegn það og grífa tækifærið. Nákvæmlega. Kíkjum hérna aðeins á statinn og sé hvað í gangi. Sé perkin sem fólk vil velja. Þeir á þeir konu á kompi sem þeir voru að spila á Gib núna. Það er leginn MS sem þeir svona Goggi og Junkrat. I like it. Junkrat funny hit, já. Munar Görka, það er bara eitthvað stór spurningir sko. Nokkuð Görkmesti í lobbyinni, það er spurningamerki. Þeir mér sýnist bæði þeir að taka mikið damage hérna. Last time þá að bakka þar sem að damage ómikið frá ómörgum engum hérna. Hvort liðið svo að stættir eitthvað meaningful crossfire eins og jú, mér sýnist þeir mistu samt Rúfur snemma. Hann næri rockinum á hann og hann næri hann út í mech, þannig að þeir með tank advantage sem alltaf gríðarlegt. Besti samt að ná að snúist þið. Bastion þessi auka tank. Steppið það að passa sig. Steppið sem er gate movement, hann ekki neinstað það sem... Það er ekki skappi! At the moment! Það er lengt í bíó núna hann. Hann er actually Muhammad Ali! Hann er actually náða að streifa hann! Hann bara 80-80 streifaði. Hvaða líkt að bara maður með? Sko, ef við lítum á það, HP advantage að Flaming átti vonaði að því að myndi góða kætinn í liðið sitt. En hann bara, nei. Og hann hittur aldrei og hann náði að snúa sig fæti. Það er best að hann til með hann náði að snúa sig. Kom inn í næsta fæt. Þeir hafa Nano á móti stikkortinni. Steppi líka. Svensson fyrir ekki bara Nano Bastion og bara Bastion í stikkinn.
hann búinn með sifti. Nota berrið. Berrið búinn, þannig að getur við tekið þess að góða inn sem þið sjá. Þið góða inn, þetta er hann, sjá. Næsta út af merkjana sinni, ekki með bombi. Stiklir það mjög lág með ekki CDs. Akkurat Ég núna. trúi baby divus. Já, ég trúi. Get her tap. Wait, það er til. Ertu í mér? Actually, þessi gæi. Hún þarf engan búning. Það þarf ekki búning, sko. Holy. Réttin er bara vasspilsu, hún klára málið. Actually, það er máli. Sveið við það, sko, að þeir unnið þetta fight bara með Nano á móti núni. Þeir hafa satt 4 ultina, þeir hafa window sem gæti verið svakalegt á móti þessu Bastion, en þeir ná góðu window þarna. Nota Bastion, þeir vilja fipra besti er mjög lágist, þú ekki ná hann. Þeir ekki ná að labba þarna í Það er bara að vera að henda öll á siginn. Andi... Roggi, ekki góðri stuði, hann er smá out of position. Við notum windowið og... Þessi var ekki alveg steinasti. Nei. Dívan satt... Dívan... 99 bombu! Þetta gerist alltaf á 99. Grínust. Þetta gerist alltaf á 99. Næstum er moment! Það Þú getur ekki stært Díva! What? Þú getur ekki stært Næst. Hann er bara alltaf sleipur. Hann er komið Mac tilbaka. Smooth criminal Actually, hann er Michael Jackson. Nei, það er Mac-un aftur. Hann er Mac aftur. 90 minn er að fara að ná að stikla sig hérna í lokin. Ég spyr að Mac er nörfar mannin. Actually, að bara koma sig gæði úr Mac og leiða hann bara lappa og geta ekki hitt hann. Enginn hittir hann, hittir allt. Hver myndi vinna? Killer Robot eða lítil kóresk stelpa? Who would win? Með einhverja pínu vaspis. Já, actually, who would win? Nei, nótsök, hann var bara byggjandi, tegjandi, svegjandi. Alltaf sem skýtir, hann er ekki þar. Greið sennin. Þetta var bara, dömina herra, ég veit ekki hvað maður setja, þetta var bara smá momentif. Þetta bara 80-80 var bara svaklega, sérstaklega í þessu clutch-fætum. Að þá var 90 minn að ná að bara einfallega bara robot-dope slippa frá. Actually, þetta 80. Heldur þið sem er tónlist undir og segir bara hætting eða? Nákvæmlega, actually, hann actually spila Osu. Þetta er bara moment, wow, rithmleikur fyrir þeim. Nákvæmlega. Ok, það eru núna maps að fara að koma upp. Þetta er sjúkt, sko. Þú veist, þetta var dominant back and forth hjá báðinni. Að ég geti komið inn og Siglus inn bara definitely á fyrsta mappinu. Þeir komið inn í second, það sem er smá fram og tilbaka. En 90 mín skellir sig í gang og þeir koma og bara hitta, ok, skilja heifa 80-80 takkina og bara vinnu. Þetta var bara litla borða dæmið, sko. Hvaða litla borða þið með? Ég vil fá að vita það. Já, actually. Þetta er eitthvað unreleased dæmið. Þetta er crazy dæmið hérna. Já, talandi Hvað eru svona underrated íþróttir? Sko, að þínum mati? Má ég fara rafíþróttir? Ég hef smá alls ekki bæjast dæmi hérna. En ég verði að segja Tetris. Tetris? Fá NES Tetris fyrir NES. Geðveikt dæmi. Ef ég verði aldrei trótt á þá er þetta ótrúlega spennandi. Nákvæmlega. Actually. Ef ég tala underrated íþrótt Sjómann. Finnst þér það? Sjómann er actually svo super underrated íþrótt miðað við hvað fyrir þessa íþrótt. Að bara kíkja á þetta. Þetta er mikið skemmtilega heldur en að horfa, ok, strámannkeppni eru skemmtilega, en Sjómann er bara svo mikið skemmtilega, þess að þetta er einhver uppstyrraði túta þetta í Sjómann eitthvað henni. Og ruggl mikið af tæknin sem að fer í þetta, til þess að ég skal sína hana. Þetta. Já, ok, það hefur hendað mér undir steinir hana. Uppbastu, ég kem með hana, sett þetta upp, ok, og ég vil sjá þig pinna mig hana. Ok, glerborðið ekki þetta dæmi. Og það pinnaði mig. Svo ég kem með hana, og þetta kallast the top roll, og kemur snýr ristinu, og fór ekki að pulla hann svona yfir. Nákvæmlega. Þetta er alltaf fyrst skipti í almenna sem þetta gerist. Já, nákvæmlega, sko. Ok, ég get ekki fleiri kastar sem að fara í Sjómann eitthvað hann. Þetta er nýhæð því vonum að byrja þetta. Já, actually. Hvað einasta kast er bara í Sjómann núna? Já, þið sem eru heima, þið kastar að sjá þetta, bara muna það. Næstir er mætið, það er sjómaður. Nákvæmlega. Að málum í Sjómann, sko, ég ætla ekki að pinna aftur, en með Sjómann, það er svo mikið sem að fer í þessa íþrótt, það er svo setupið, ef þú séð þarna. Ef þú vilt setja upp eitthvað sem kallast topprúlið, þá viltu fara meira upp á þumalinn og beygja ristið og toga að sem er bísetnum og snúa. Það er sjúkt sem er fyrir í þessa íþrótt. Já, pælingu þetta mikið bara, þetta er svaka dýl, en að fólk er að horfa óvervæðast, það fæði bara leggsu í leiðin Sjómann. Núna mæti hann þessi sveitaball og fyrir skora fólk. En þú með Tetris, sem meira frá Tetris, ég bara sé bara leika og svona kuppa í eitthvað annir. Þetta er svo merkilega spennandi að sjá hvernig orðið sem breytist allt inn og líka bara hraðinn bak við þetta. Allir skilja þetta.
Þetta er ótrúlega einfalt leikur, þú sprengir línur. Já, ég veit. En að sjá þess að gæði sem eru á topp-levelinu og eru bara að raða saman línum á hraða sem þú ert ekki meðtakar á. Já, ég man eftir, sko, að einu sem ég veit Tetris er það svona leikum, sko, en ég man eftir að það var eins AI sem var þjálfað til þess að vera, þú veist, eitthvað, bara super gata í Tetris. Og það fór þetta að AI mátti ekki tapa. Já. Bara undir einhver kringistæðum. Og, þú veist, og AI stóð sér vel ekki. Það kom að þeim punkti sem að AI bara gati ekki unnið. Og það sem að AI gerði, það var bara íta pásu. Já, nákvæmlega, það átti að vera sem lengstu leikur. Já, það var lengstu leikur, þú veist, það var bara íta pásu. Þú veist, það tapaði ekki. Þetta er alltaf gáð. Nákvæmlega, too smart. En næsta map. Næsta map, komið inn í það. Colosseo! Colosseo. Þetta er greina mappið hjá Ninja Min. Þeir eru með eitthvað sem þeir eru að spá að gera hana. Við erum ekki búin að sjá... Jú, við vorum að fá bands. Bara mæta, bara þú veist hvað. Jötun mappik. Ég skjáttlast. Afsakið. Og Jötun banna Bastion. Þeir líka ekki við Bastionin hjá Steppa á meðan að Ninja Min banna Ram. Þannig við þurfum að sjá einhvern tank. Það var ekki bannað Ram síðast. Þannig við þurfum að sjá hvað. Ég vil annarkvæmt að fara að sjá Siggin. Eða eitthvað annað. Ég er ekki nógu viss. Það er góða punktur hvort að þið vilja bara setja upp spammið á þessu mappi. Því að ég er náttúrulega engin sérfræðingur þegar kemur að Colosseo. Ég veit mjög lítið hvað maður vill spila á að spila Colosseo. En ég er alltaf að upplifa þetta sem svona bólmap. Ekki bólmap, svona ekki kannski Winston dive, en svona alls konar dive ef við upplifa þetta map sem. Það eru komið túns hérna. Við erum mætt á mappið og nákvæmlega. Sjá robotan alls saman. Einmitt. Nei, þetta er hvað þú er að spila. Það verður ból. Ég veit það ekki, sko, Nasli er náttúrulega með Doomfistin, þannig að já, vona Doomfist hérna. Það er svipað dæmi. Hann gæti gert eitthvað crazy á hérna Doominum. Þetta spils maður, fáum að vita hérna eftir 3, 2, 1. Og? Getið sé hérna, Kingcomin. Nasli er á starinn, þeir ætla að gera... Vá, mínusteg okkur. Þeir hafa greinlega ekki að fatta að það er búið að nerfa Vendettu to the ground. Þannig að... En við sáum nú einhver sannkallaði Mewtwo spilana fyrir dag og það var alveg... Það var flott. Vendettu, ég er að fá hérna information að Vendetta var buffuð. Þannig að Swissland, kannski virkar það. Ég veit ekki, Mistaf, þeir eru góðan á Wuyang Anan sem ég sé spila. Mætt í getur virkað. Og hlaupat út. Á meðan að Jötun rullar bara á Lucio Kiri sem að er vennilegt. Þetta er spilsmál hver maður er AFK betur. Það er það sem bæði kompis segja. Hver er með betur AFK-ið? Þau veitum mig kannski, þeir vilja engage hérna hjá mitt hérna 90 mínútur. Spilsmál Farming Energy sem góða inn hjá 90 mín. Það er ekkert að fara upp í þannig. Það er mikið meira AFK potential í kompani hjá Jötun. Einmitt, Goggi nice zoomis. Þetta er tryggja til þess að góða inn. Það reynir að góða fyrir eitthvað. Þeir reynir að stegja sig. Það er ekkert taktar sko. Ákveðlega. Grónikósa næst að Gogna. Þeir eru, þetta er Grónikósa á vondum stað en þeir náðast hann næra bakka. Næst að rockina á Titan. Með high energy og hann getur bara beam með Siggin. Siggin er að spila í bróðurheim sem hann vill ekki vera að gera á móti þess að stari. Hann vill bakka, beita þessa búblu. Algjörlega, og bara neita þessu plássinu. Ef við góðum með búbluna þá gæti ég að lappa yfir þau. Ég pæli mig í, Siggin er bara að taka infinite damage. Hann er næstum með báða búblur. Og þessu góðum að pakka. Hann vill búblu núna, hann vill góða inn. Ég er ekki með fullt energy. Nei. Þeir líka bara spila þessu sko. Þeir vilja spila leikið svona. Þegar taka healingið. Þeir mistast af Grónikósa þeirra flenki hana. Það er ekki steppi komin að Hanzo. Ég er nokkuð sem að Mewtwo sé ánægðan að fylgjast með Hanzo gameplay. Já, núna er hann nær skjánum. Núna er hann nær skjánum. Við lítum á þetta. Þeir ná að bakka og hann nær að halda energy. Nasli 90 í graf. Hann er með graf núna. Ég svist hvort þið vilja geima það fyrir komboðið. Þeir vilja góða þegar núna. Ég held að sé að leita því. Er það ekki bara nú? Já, bara einmitt. Það kemur það. Góða þegar. Hann var ekki Yeti. Ég sé ekki grafið. Hann nær tveimur í þessu. Nelti niður. Sendi inn Wuyang og þeir ná þessu. Þeir náðu ekki beat. Rúfúla náðu ekki beat. Það er málið sem ég vil taka mig. Rúfúla, hann er ekki búin að ná að farma beatið nógu hrætt hérna. Nei, var það ekki eiginlega eitt stór leiklatri við Rúss? Það er bara farmandi beat eins og þess að launað fyrir þess. Já, nei, málið sko að það er... Ég held að Gringos ég sagði hans. Við kannan ná að farma þessi beat og það er bara að sita á healing. Og síðan bara spýta þegar maður þá að gera eitthvað. Ég veit ekki, en ég er ekki Lucio-spilari. Þeir eru hérna á hotnu og þeir eru með 3 ult. Þeir soppa á
Ash, þeir með double hit scan, þetta spilsmál hvernig náðu að spila þetta 3-dimensional sem ég veit ekki hvernig ná. Steppi með drikka. Þeir eru sem með mikið HP advantage hérna hjá Jötun. Besti, mjög low. Þetta er næsti. Steppi, Besti er svona leita að Steppa. Hann er að taka þetta engur. Við viljum sjá leikinn. Þeir ná forward spawn. Þeir bara einfallega leifa þeim. Þeir ná ekki spamma þeim út. Þeir líta Flaming nice að grjóna. En málið með pushmap að það er alltaf hægt að koma tilbaka ef þeir ná forward spawn. Hættan hérna. Þeir eru með HP advantage, þannig að þeir vilja bakka mjög low. Svissmann kannski bakka og taka fighting í miðjunni. Flaming Knight 5. Ég er bara að grífa sportana. Við erum að fá easy. Classic Overwatch. Laser! Þetta, við hefum öll lent í þessu allt og oft. Við höfum öll lent í þessu allt og oft, en ég veit ekki alveg hvað er í gangi hérna í... Ég er alveg samanlega, ég myndi setja spurningamerki í chat líka, þetta var... Indie Company er... Þetta er þarna... PayPal went through. Ég er saklega svo mikið til í þessu, þetta er ekki á okkar tanglið, þau eru yndisleg. Þetta er... Ég veit með the big brain move, þetta væri ótrúlega stratbók. Hafa bara snúri tilbúin að blissa serverunum og plokka hann út. Þetta er einhver... Ég myndi alltaf vera mjög full ef að server myndi crasha í official leik, þar sem ég er með advantage. Já, það er eitt að missa SR en... Þetta er spurning hvernig mun þetta hafa áhrif á leikmennina. Þetta er náttúrulega eitt af því, við spilum að rafíþrótt. Svona gerist. Ég veit að þetta er ekki stjórninni að kenna því að þeir myndi ekki gera einhver svona vitleysu, þannig að við skulum ekki kenna stjórninni Þetta er einhver server út í Evrópu að algjörlega kúka á sig. Það er einhver fullgertingar heiðir einhver staðar. Heiður þig? Hvað er gangi hérna? Nákvæmlega. Við byrjum upp á nýtt. Take 2. Scene 2. Nú fyrir aftur í umræðan áðan, hvernig þetta er allt andlegt dæmi. Þetta er allt andlegt. Þetta er Þetta getur stór áhrif á andleg hliðina á fólki, en svo lengi sem að þið eru ekki að leiða því að gerast, þá koma þið sterk inn og bara endurtaka. Við tökum þetta aftur. Once again, from the top. Við erum í AFK-inu aftur. Zoomies, næsla gogga núna. Það eru þessi kúna, það eru svo sterk. Já. Hansa kemur á ábæti inn Hansa kemur þarna. Og þau ná advantageinu aftur. Mér sýnist þetta að vera bara repeat af því sem var í gangi. Er 100 baku þetta? Ég veit það ekki. Við ákváðum að gera senuna aftur. Þetta var ekki... 90 mín voru ekki ná ánægð með hvernig þetta gangi, þannig að þeir vilja bara gera þetta aftur. Það er bara eitthvað klippan. Já. Allt fyrir twitchið. Já, það er sammála. Ok, þeir eru núna á Emery. Það fíla ég svo, ég stór alltaf Emery. Emery er náttúrulega mjög mettan hann, ef þið var unnið þá það er náttúrulega broken comp. Er hún? Náttúrulega, mjög flott skot, Goggi nær Titan, það er svona næst Zoomies. Nota gun og nær Zoomies, mjög low, hérna hlaupir fyrsti. Hún heldur þétt í vonina. Náttúrulega, þetta er repeat af þessum var í gangi, nema þeir ná... Svarinn er seint. Já, þeir ná ekki forward spawn núna, sem er critical. Þeir ná í þessu game modi. Já, við skulum sjá, ef við kíkjum á ultið economy wise, þá er support line-up við... Já, þeir eru... Cirka, já, ef þú average þetta út, þeir eru svona með DPS ultið með kassulta undan. Mjög jafnir að Steppi og Gróni. Engun er ekkert eitthvað ótrúlega... En ákveðlega, þeir eru fyrir nýjafn, þessi Svissmann er bara hvernig að gefa mikið damage og svona... Hver spamma betur? Já, þetta er Svissmann með fanga. Gróni góðs að fellur snemma með þetta rock hérna. Þeir eru líka með HP advantage, þessi Svissmann að bara labba niður þarinn. Þeir vilja þess að fæta með Gróni. Svissmann kannski fyrir næstan ná að fá með það graf, ekki láta það í þetta. Goggi slappið aftan, næst tekur ekki eftir hann. Hann ætti að fá graf núna, en Svissmann fórst á skipti. Hann næði út, ég veit ekki hversu mörgum hann næði, hann er low, hann þarf að bakka, hann næði nokkrum. Þeir eru náðu að snúi sig, tiggin er mjög low. Og Rúnsi er bara nóg bóði, hann bara fer. Og Rúnsi... Þetta var leiknum, ég veit ekki alveg... Þetta er trúlega tæknilega erfiðleikar. Getum við sett þetta yfir okkur ef við viljum spjalla á meðan hvað er í gangi. Já, er það ekki bara, er eitthvað að halda athyglinni á einhverju öðru? Já, nákvæmlega, heldur en við skulum koma, veitum ekki, eyra á með þú vill lifa. Vá, það er gott bandir alltaf, ég kann alltaf með það. Það allavega sýnist að vera ágætt móral í liðsmennum, en algjörlega. Þetta er mega tiltandi að einhver bara lífar úr, þetta er örgulega ekki viljandi. Nei. Þetta er
Þetta eitthvað í gangi með Overwatch. Ég veit ekki hvort það live service í gangi. Já, þess var serverinn eitthvað. Ég var mjög full, ég var mjög full að þetta myndi gerast í leiknum mínum. Þegar Rónsi segja að hann sé tilbúinn en hann ekki í leiknum. Veit ég, já, hvernig verður þetta fram? Ég veit ekki hvernig að skrifa þetta fyrst hann ekki í leiknum. Kannski bara í lobby. Já, þetta bara eitthvað við ólegið, það getur bara verið. Put me in, coach. Þetta getur við overleið. Ég heldur þessum að góða aftur inn í leikinn. Já, ok. Rónsi kvöldur baka, kemur Kiriko. Jú, hann var nýbúinn að oltara ekki. Ég tók ekki eftir því. En við minnum það. Þannig að ef ég er munið rétt þá fyrir alltaf ekki mikið oltjárs. Nei, þetta er svismannum næsta fætt. Þeir eru ekki með grab. Þannig að þeir geta ekki pulla combo. Og þeir eru með... Þeir sem er beatið og beatið er bara með betri ultim í leiknum. Alltaf á móti, já. Já, svismannum... Þeir nota Emery ult en ná ekki mikið út í því. Svismannum er hann næ flashina á Grjóni. Grjóni er mjög low og Goggi nær honum. Svismannum... Hvort þið geta tekið... Nei! Þeir missa þess að steppa! Þetta er bara Hanslo doing Hanslo things! Hann er hinum með mappinu! Hann er hinum með mappinu, hann er pikkinu. Flamey, mér sýnist... Þeir eru að ná að vinna þetta... Mjög hægt. Alveg... Svakalega lágt... Þarna kemur það! Svakalega lágt cortisol á steppa en hann er að ná þessum kills. Já, hann er bara nettir hóttinu. Steppi er búinn að taka þrjáðarnar. Þeir voru alltaf og næst er bara að koma inn, hýta við hraðan. Þar kemur þetta inn. Já, þeir mista tankið, þeir með tank advantage, þeir mista support. Þeir mista samt annan. Tank advantage er svo mikið og þeir ná þessi forward spann. Svo sem halda Sarjan í lífandi. Komin í næsta fight og kannski ná þessi komboi. Ég er ekki með, þau komna Ash núna, svappa af þessum Emmy. Steppi bara stendur main og hann vil bara kljást við hann, 1 HP. Hann er ótrúlega slagur. Kann svo að meta það. Já, actually. Í staðan fyrir að leipa byrti það. Huge grab! Grab-flaggin er á leiðinni! Klassik! Hann er í töfum! Það tikka. Og þeir ná tankinu. Grípa sig inn leiðinni. Svakalega kombo í gangi hérna. Kiriko upp fyrir framhæðing. Þetta er ekki því, Kiriko. Þetta kemur inn sveiflandi öskrandi. Ákveðlega. Þeir eru algjörlega labbíkjað, þeir eru með ulti á Grjónagossi. Þeir þurfa að farma þetta rush á móti Zoomies til þess að geta haldið sínu advantage. Þeir eru með þetta defenders advantage. Þannig þeir þurfa að fá þessa match-out. Þeir hafa næst í sigurstið til þess að geta fæta á þarna. Grjónagossi er að fjöla sig. Hann neitt á hausinn. Liggur við hann, hann við solo-settir hann. Ég sýnist, þeir eru með svakalegt advantage hérna. Tankuð mjög lowa og Flamey þarf að lífa til þess að fá þetta flux. Hann viffaði! Þetta er svo stort! Ég hef verið í þessu. Svismannum, þeir geta svo steppi mjög low. Þeir geta ná. Þeir kastar sér deg. Ef við kíkjum á últinn, þá voru þeir að rusha. Mér sýnist nýtið minn, við erum bara að fara að sigla sér inn. Flamey er ekki að ná. Hann er desperately að reyna að halda sig. Hún er mjög lág, kemur inn, klænsti. Hann er mjög lág. Endur svo lengi. Hann snæst það ekki, hann náður hann fyrir lók. Mér sýnir það, ég ætti verið að ná af. Nei, þeir viljum að vinna þetta. Þeir viljum að vinna þetta. Hann getur köttur niður í pókanum. Nákvæmlega. Mér sýnist. Þeir vilja bara klára þetta hérna. Mast á Sarjunni. Hann pakkaði saman. Þetta var DC, skipti ekki máli. Þetta bara sena 2, taka nummer 2. Þeir vilja bara meira content, ég sver. Sarja lúsa bara. Ég kíkjum á þetta hérna, hvað grab var þetta? Var þetta síðasta grabið? Já, þetta var síðasta grabið hérna. Þetta var líka svo, hvernig hann hætti niður og skúfa bara inn, já, það er gaman að sjá þetta. Og núna með þess að ég grafin, ég tók í eftir því til þess að byrja með. En það er bara svoleiðis. Þá erum við komin í, við erum að fara að lenda í map nr. 3 núna. Þetta er best of 7. Nákvæmlega. Sem því að það er að minnstakosti 2 möpp í viðbót. Vonandi fleiri. Ég vil sjá Jetu núna. Bara koma inn, grafa djúpt, taka upp hnífuna og man það sem er í gangi að það var náttúrulega mjög erfitt að spila Sigyn inn í Sarjunni, sérstaklega með hvernig var að spila. Að þeir voru aldrei, Sarjun var bara að ná að lifa að eilífu. Sarjun var ekki að deyja. Þeir voru að ná að treyta backline og DPS line, en þeir voru aldrei að ná að treyta frontline. Það er málið að ef þú ert ekki að ná að treyta Sarjunna
að þá geta bara staðið þarna, fengið búbluna, þú veist, komist í burtu með kannski 100 HP og sér koma tilbaka með, þú veist, eitthvað 80 energy, fer inn, næg kannski killi, bakkar og tekur sér næra búblu og, þú veist, að bara, ef þú nærum ekki að klára treytið á svarina, þá er hann að fá að vinna og, þú veist, það er þetta AFK potential og það veist ekki graf, hún getur bara, þú veist, bara bíma á niður. Það er bara verið svo hortn og er bara þar hálfpartinn. Ákveðlega máli, sko. Spyrsmálum hvað þeir munu velja, að Jötin þau var núna að velja eitthvað, af því að mér sýnist Jötin verið náttúrulega brónliðið, sko, að þeir vilja hafa eitthvað mjög þétt mapp, þar sem ég geta, þú veist, allir bara botta á einu engul, af því mér sýnist hvernig þeir spila bról allar, þeir eru ekki að taka neitt 3-2 split, af því að þeir vilja bara allir vera sama engul, að ef þeir ætla að spila sama engul, þá þau að spila hitjuna sem geta spila á sama engul. Já. Þeir vilja þá kannski spila, þú veist, Kass Reaperinn eða þá bara preferably eitthvað, þú veist, ég veit ekki hvað, þú veist, kannski Kass Mei Bastion eitthvað og bara botta sama engul og bara labba yfir tankinn til þess að ef þið góða rammi núna og góða eitthvað þannig að því ég er að fá sílabóð í hausnum mínum, ég held að sé Kings Row sem er að fara að koma hérna. Já, þú vilt það bara, sko. Ég ávona Kings Row hérna. Það er samt alveg típist mapp í þessari stöðu. Og málum með Kings Row, sko, að það er alltaf hérna í almenna, að það er aldrei, liggur aldrei full hold á Kings Row, að blóðið á götum Kings Row er alltaf upp á öklanum. Já, það gerir það svo ótrúlega skemmtilegt til að horfa á. Ákveðlega mál, sko, eins og við leittum okkar áðan, sko, að við náðum með 3 mínútur yfir og við náttúrulega verðum kannski aðeins og confident og þeir ná yfir, sko, og þetta kemur síðan í sjúklega spennandi last fight hérna á Kings Row og þetta er alltaf, þetta máli, sko, að máli, sko, með Kings Row, sérstaklega í complaintum ykkar, að Kings Row er það vel hanna mapp að þótt að hitt liðið næðum í 4 mínútur. Það er alltaf winnable tilbaka. Það sem gerir Kings Row svona gott mapp. Það er ekki hversu mikið kompið þú getur spilað þarna. Það er það að þú getur alltaf komið tilbaka. Það er líka þriðja point. Það er bara svo, það er svo einkennilegt. Já, þriðja point sem, sko, sérstaklega í 5v5 fyrir mig alltaf, því að bara Ryan one trick, ég skil ekki, af hverju alltaf tapa á Kings Row? Ég er rænspilari, like why? Málega er, sko, að hægrandi á Kings Row third point er svo sjúklega oppressive. Sérstaklega ef þú spila ekki tankinn til þess að, þú veist, að góða Winston eitthvað þannig. Til þess að núna að góða upp á Winston á third point. Það er ekki að erfitt að stela því. Já, þá sem hefur tekið, hann eiginlega bara... Að því mál, sko, að þau kemur inn, sko, og mynda þetta, kemur hérna, og síðan myndast bara svona skál, þar sem þeir geta bara sitja á með engul hérna og skotið ykkur þegar þið koma hérna í genið eitt engul. Það er bara ómulegt, sko, það sem ég sitja með skilda bara, ok, hvað er ég að gera hérna? Þetta er sko engul á móti Spáni, sem var búin Spáni og sér eftir svo aðeins klippingun að gæjanum. Já, það er máli, sko. Það er Kings Row! Hvað er það Ég sagði það, sko. Þessi gæði ekki leikir, sko. Ég þekki leikir, I know my game, sko. Ekki leikir og sérstaklega með það yfir þetta brólið, sko. Ég er líka ávonað því, fyrst þetta er Kings Row, við verðum með alveg að næga neglunar, bara Tóma Jenny alveg, Nails, alltaf, komið inn. Ef við kíkjum á vönnin, að þá banna Jötin Sari, en Ídi minn banna Lucia, þannig að þetta spilsmannum, munið þeir góða Juno hana, til þess að hafa þetta speed, að því að mann sko, supportspila, þetta er það sem við þurfum að fatta, að speed er bara mest OP hluti í leiknum, þannig að bara spila í speed, sérstaklega í coordinated play. Það er máli, sko, þannig að spilsmannum munið þeir taka Juno í staðan, eða munið þeir góða send back bara fyrir burst potentially. Já, líka bara fyrir þetta mapp, það eru þessi gangar sem getur tekið og skutt niður. Það máli, sko, allir með sér svo á first point, sko, að þá er speed svo sjúklega OP, ég tók eftir í leiknum okkar áðan, að því hún var með speed, þá gæti ég bara góða, tekið hotnið, DPS myndi taka einhversu skjóta og ég gæti að góða inn og klára þetta bara. Allavega, komið inn hérna. Predictions? Ég held að Jötun muni ná að sigla þessu mappi. Já, ég er mér alveg sammála þegar. Þeir eru með gott mapp, þeir eru með gott ban. Ég held að þeir muni taka þetta mapp og setja þetta í 2-1, gefandi okkur seríu. Líka við sáum Ramin aftur, ég held að muni alveg algjörlega sýna hvað hann getur. Flaming á þessi Ramin, sko, búinn að standa sig mjög vel. Búinn að vera óbrjótandi veggur fyrir liðið sitt og þessi spilsmann, ef hann næri að gera það og halda sig þannig, að þá munum við ná alltaf á Doomfist, sko. Það ég verði að segja það, komandi inn í frá Overwatch 2 inn í komandi frá Overwatch 1 í Overwatch 2, þá er þetta ekki lengur reyðmappið. Alltaf, ef ég segja, brawl-mappið, meira spam-dive spila þarna, líka mjög mikið first point. Já, minnst það vera alveg bara heldur spam-mapp. Já, nákvæmlega, það er líka mjög oft núna sem við bara, í mínu leikjum, sem við velja bara siggina til að góða first point, nema þó þegar Ryan. Alltaf, ef við sjáum hérna að Bastioninn sem ég var að segja, þetta er mikið betra komp til þess að botta á einu engul
og burstar niður tankinn. Að máli sko, kompið hjá Nijimin hefur ekki sama presence og þeir voru með Starriana. Þeir svo með svo Viddle sem að dálítið all or nothing playerna. Ása Genjinum og Mercy. Það bara ef hún spilum. Ég vona að allir Mercy spilar sér ánæðið að fá hana leiknuna. Alltaf með þetta punch. Hann að gjössalega hlýta hann. En besti næpa steppa frá hinum á mappinu. Það skiptir ekki máli hvort sem ég kíki ekki. Járnstyktin dugunum bara. Þú með næp punchin á ræminn. Hann ætla bara, hún hefur stefnt saman að fýta hann punch. Hann veit að mun ná. Það líka með dúmskap. Stundum gott alltaf að skjóta punchin til þess að forsta tilbaka og líka eða bara tanka punchin. Það reyna að labba ekki með choki sem smá erfitt fyrir að svappa af. Það kom að sinn eigin bastion. Mér hungar að sjá þá bara algjör einvíð hérna. Segum ekki neitt þetta, svona gerist. Besti mjög low. Og við sýnist að stó inn. Hann heavy speed. Þeir sem HP advantage. Ef þið geta haldið þessu. Góki næs samt Genjinum. Nast mjög low. Þarf að bakka. Kíkir það. Ulti konum samt support ulti konum í hægi hjá 90 mínútur. Það svona hvernig geta formætið rush á undan Okkoa. Næst að trúnsta þannig að þeir taka það potentially burti. Skilja eftir með bara eitt sport. Nast mjög low. Hann með powered punch, hvert einasta fight. Grónu Gauss næp besta á Genjinum. Hann sleipur. Flaming veit ekki að hann fyrir aftan hann. Það ekki fólkstanni, ég veit það erfitt. Bastion tekið, þeir ná að drifa Bastion. Og þetta spilsum bakka núna. Veit ekki hvað það getur náðu ríkutesti. Húnsi ekki með rushið sitt, að meina Titan með það. Nast mjög low. Getur það nast... Nei, það var nótti, ég bara útferða ekkert. Nei. Þú náttúrulega hata kastið ekki. Jú, mér finnst þetta neitt vera ótrúlega þetta ability sko. Já, þú náttúrulega kastið heilu sko. Og svakalega gert að ná Flaming. Einu góð fyrir kattusti. Þannig að aðleit og hann bara kíla honum inn. Þú verður að rýta hann á og þeir rýta hann á ból. Steppi að go early með Bastion alltaf. Hann ætlaði að reyna að finna. Það bara Bastion stríðir það ekki. Þú með 2 sekundir. Jú. Koma svo. Hann náði 2 skotum. Hann hikaði of mikið. Góð kannski of early með þetta en svona gerist. Ég skil playið. Þannig að hann er hérna góð hérna. Ulti konum minn, þeir með bæði supportar. Það meðan að þeir hafa blade hérna. Vil ekki setja brössið hérna? Já, þeir vilja setja brössið kannski með Bastionum og drepa þá. Svo sem hann fórstu Dúmur tilbaka og góða inn. Þeir hafa HP advantage. Dúmur næði punch hérna. Gott shield. Átt ekki fítan. Þannig kemur það inn í langa gangir. Rushi kemur þess, þess vegna kannski að lifa. En þetta er málið sko, ég fekk coaching að maður vill alltaf rusha á móti. Já, það er ekki bara jafnat út. Þeir reyna... Ég skilist að Jötu gæti verið að stikla þess á móti. Þess vegna að drepa rammin núna. Þetta form. Nýtti mín eru að reyna að bakka, þeir að reyna... Hann fer. Komum sér í góð stuði. Þú húfið him. Hann hitt ekki patsi. Hann næst að sleppa, hann sjúklega sleipur. Ef við líðum átkonið, það við með nærna, það gæti gert ekki proof hérna. Á meðan ég nefna bæði support. Ég held þeir. Þeir náðu að stabilisa. Þetta mál sko, til að segja mig sko að maður á alltaf eiginlega að rusha á móti þegar maður á defense. Til þess að ef hinn rusha, þá missir defenders advantage. En ef þú rusha á móti, að þá getur þú haldið því að hann kemur með núni, ég veit ekki alveg, hann næst í dauði það sem hann notaði í defense. Hann má ekki pulla sneaker. Hann slapp nú. Slapp nú. Eins og ég segja, málið, þú vilt alltaf rusha á móti þegar þú ert að defense. Af því að þegar þeir rusha, þá tekur þú í burti defenders advantage og þú vilt rusha á móti til þess að halda í. Já, bara... Hins vegar, þá hafa þeir bæði supportið komið í næsta fætt, menn hinn bara nano á móti. Þeir hafa svo nano blade, þetta spils vel það er líka ekkert bíl sem sjá það. Þeir vilja nano blade, hann kemur inn í nano, hversu mörgum ná. Ég vil sjá Genji POV-ið. Hann næri engum, hann mjög low. Hann næri einum. Hann næri tókinu, þetta mjög gott reis. Góki, inn í herfing, enginn þessum börgunum. Hann mun falla hérna. Rónist er næsa gróna. Pyrrest. Nast. Þeir nota slúðspjör. Nast. Við erum að hóða pilot. Pilot punktu við flott sko. Þeir eru ennþá með bæði support út. Ekki verið að nota þið ennþá. Besti, stragla krakkin hérna. Þeir rusha á móti en það er ekki. Sýnist að vera... Ég er að dýrka sér Bastion og móti Bastion sko. Já, einmitt náttúrulega. Þetta er algjörð einvíð og minnst það indislegt. Já, einmitt náttúrulega. Það er eitthvað... Finnst þau 1v1 fyrir mér í Overwatch að það er Bastion 1v1 og það er Ball 1v1.
Já, mér ekki treyst alveg verið, sko, þegar það eru báður blinkuð allt svo ríkala. Já, það er líka, sko, báðir treystuspilar eru bara að spila eitthvað skák í 8 vítum. Já. Ok. Þetta var slikk. Slikk og sig. Ég er alveg með Junoth inn í þetta, en það geta alveg slikkt að falla. Nast er alltaf með Dumoth, hann er alltaf með escape. Hann er ekki með escape núna, hann fellur núna. Þeir vilja bakka hann í 90 mínútur og mér skýnist Jötunn verið að stabilize það. Skjóta defense og þeir reyna að drefa. Water Suzu, svona gerist, þetta er ability í leiknum. Þeir vilja ekki nerfa Kiriko, happens. Það var svona spemma í eitthvað svona daginn. Þeir góða sér með Narn Doom. Hann puncha ekki tankina. Hefði kannski náð hann út af mappinu. Hann nota Ramon til að halda sig inn í sig. Það gæti við Hjússon, það gæti náð Orgrim. Hann er ekki náð að klára þetta. Minna Ingu að fleimin á því. Bastion stendur bara. Ég sjá að hafa þeir rushu komandi í næsta fight á móti Orbital Ray hjá Juno. Þeir hafa svo Bastion ultið, þannig að ef þeir ná að fórlega Bastion ultið, þá geta þeir bara núka punktinn. Sjö koma hérna saman. Þeir eru að póka sig í gegn, þeir eru með HP advantage í Jötunn. Nota blokkið. Gæðin er slikk, hann næri þessu punchi. Þessi Carnifan, Goggi fellur samt sem er ekki mjög gott að því að maður með Bastion ultið sem getur við að vinklinn sín þeirra. Nast er í spáðan, hann hitt ekki punchið sig og mun að falla fyrir þetta. Nast er að fallast. Þeir eru að segja Stúsfröð aðeins og Stein. Bob er komin inn, þannig að Jötunn er að stabilisa að halda sig á þessu. Þeir eru svolítið komið sér á punktinn af því að leið og Bob fyrir burti, þá er enginn á punktinum. Þeir náðu að drífa bara, þeir þurfa að drífa sér á punkt. Fleimin nær komið sér á punkt, þeir góða Echo. Það er ekki liðbóltinn. Rúnsti 94 í rush og þeir náðu að stabilisa, þeir slussmálum að náðu að drífa Genshin. Sjúklega vel gert að ná þessu touchi aftur hjá Jötunn. Sjáum líka bara Boston gera sem Boston gerir. Nákvæmlega. Mæta og kreist út auka sekundur. Skiptum hvernig vilja stikka boltan. Ég myndi góða að swappa því ég umlegur hann ból. En Flaming er líklega betur en ég. Þeir hafa Bastion ultið og þeir konu á Echo eiginlega bara álíka við full dive hérna. Þeir góða fyrir nanobladeið, hann nær einu. Það er að byrja helviti. Þetta er slúsfólk kannski að maður rusha núna. Bara smakkstað til bóltana. Okkarlega. Og mér stýrist enginn við að snerta punktinn og þeir er bara að fara að stikla sig heim. Og já, nokkulega, þetta er bara í markið. Já, og 29 sekundur. 29 sekundur. Og við fengum annan DC hjá Runsa. Indie Company, Habits. Akkur þessi kannski tæknilega eruleikar. Já, getur verið, ég veit ekki. Ég þekki ekki hans struggles. Þannig ég veit ekki. En það hlýtur að vera mjög óþægilegt og ég var ekki ánægður ef ég var hei. Nei, maður kann alveg meta þessu fólk halda sér frá það sem við getum séð í ákvæðum og bara spila áfram. Nákvæmlega. Ef við viljum sitja yfir okkur og við getum bara spjalla. Já, bara hvað leikinn. Hóttu með þessu Pringles hana. Já, það er annað taste test. Já, annað taste test. Ég verði vikinn, sko, fyrir þetta. Hot and spicy. Mun ég hleypa á baðherbyggið? Í vatnið og... Þetta er nýtt. Ég veit ekki hvort ég má... Sko fyrir daginn í dag, það hef ég prófað græna og rauða. Ég veit ekki hvort ég má opna það. Hérna. Sharing is caring. Annars bara verði kært okkur. Við skulum drífa okkur í þessu. Ok. 3, 2, 1. Ok. Mild pain. Sjúkt pain. That's fine. Já, þetta er svona pipabráð. Sem er eitthvað sko að því mann sko, ég er hvítur, mér er majónes stert. Majónes? Ég held að þetta vonast þess að einhver ríking hennar sko. Nákvæmlega. Nei, ég meina, maður er að prófa að þakka mat og þetta er algjörlega jæmt. Við erum komin aftur inn í leikinn. Það gerði samt ekki mikið til að Runsi DC þarna af því að mann sko, mappið var eiginlega búið hvað sem er. Já, þetta er best tími sem gæti mögulega gerst á. Nákvæmlega, mér sýnist samt að þau vera ennþá í high spirits í jötuliðinu sem skiptir mestu máli í svona finals að bara halda haus. Já, við sáum blikið hjá þeim í tætti allt saman, þetta er maður með góðan anda. Nákvæmlega, til dæmis eins og í liðinu okkar áðan að þótt við vorum að vinna og við vorum að confidently að vinna þá vorum við alltaf vissum að koma okkur aftur niður á jörðina af því að Hati, þegar ég fekk coaching frá honum eins og Gateinn, að hann gaf mér eitt heldur mjög gott tipp í Overwatch sem ég væli með öllum að það er alltaf 0-0. Það er bara alltaf 0-0, sama hvað, þú getur við bara 3 matches under eitthvað þannig, en það er alltaf 0-0. Það er alltaf first fight, engin döðar, no kills, þetta er alltaf 0-0. Það er, og þú veist, það sem heldur í rólum og það sem við sögum á það bara 0-0
sama hvað, bara alltaf. Já, þetta er bara málið Ekkert það, overconfident. ekkert ómikið, já. Ekkert overconfident, ekkert mental boom, bara 0-0. Kominn, Goggi á vita, Svissland. Langar í þessa unnu. En hún er aðeins svo klók. Já, hann veit að hann má ekki stikka hana. Haldur svo Gogga. Ég veit ekki hvað hann er góð að vita, ég veit að Bessi er... Það er með svona, ég finnst, hann er fannlega næst. Nast, mjög low, með HP advantage, Jötun eins og Þeir eru 4 á samanherbygginu, það er svolítið nákvæmlega, þetta er mjög gróft engul sem Jötun er með, þetta er mjög hættulegt. Flemming er alveg slétt sama, hann næri að taka hýst í byrti. Goggi, næri grána. En Titan, það er bara skipt bara hinum við mappið, Slúsú. Nei, Kunai, það er alveg sama, ekki damage fólað, næri honum. Þeir eru samt með Kiriko er snæpirinn, sko. talað að þá er báðu tökum mín á. Besti, næst fellur á undan, Besti næri að drepa hann. Svissland haldur lið, spila fyrir skjöldum þeirri. Nákvæmlega, þau bara chilla aðeins og taka sér punkti núna, nákvæmlega. Þetta er það sem Jötun er smá að gera, þeir eru að taka sér fæta, þeir náðu sér advantage. En þeir eru ekki að stabilisa, þeir þurfa bara að chilla aðeins, fá sér CDs tilbaka og góða sér inn. Jónu góð sér að setja inn, þeir vilja taka það. Hann kemur með, þeir öll að slama engul. Þeir gæti virka, en hann deyr rúflun aðrunum á þess að Juna. Goggi mjög lóð. Við stýnum það sko, þeir nákvæmst á aftur á punktinn og 90 minn er með HP advantage. Goggi er mjög low og við stýnist CD advantage líka. Það er hins að, já og hann er með að pakla bara í gíslum. Þeir eru þetta í kenninn. Bestið mér sýnist. Mjög sleipustad, það kennst í burtu, dóminn mjög low og mér slínist Jötun vera, Jötun þarf að gera, þeir þurfa ekki að píka hann með annan basket, þeir þurfa bara að chilla núna, passaði upp á hann og núna lappa yfir það, þeir hafa ekkert. Það kemur hann út. Mjög vel gert hjá Jötun, þetta sem Jötun þarf að gera. Bessi er bara komin aftur í skistu rólið. Að máli sko, Jötun vilja spila þetta, sko Jötun, ok, þetta sem er í gangi hérna, að 90 mínúti eru að spila þetta á 7000 RPM. En Jötun bara einfallega getur það ekki. En það er ekki disadvantage. Af því Jötun það bara að sjá til þess að þeir nota það sem sitt advantage. Að þeir þurfa bara að chilla, láta það koma inn í sig, sérstaklega af því að þeir hafa dúma. Þegar dúminn þarf að verða aktiv og gera eitthvað og þeir bara bíða, grípa í hann, drepa hann og síðan geta góða og bara klára allt. Komin hérna á sombruna. Ég hef ekki séð þetta mjög lengi almenna. Nei, það er lassið til sombruna. Ákveður að hakka bassinu, staðið fyrir önuna. Dúminn komin inn, Svissland náði að drepa Dúminn, nei, hann leist ekki. En Kirikoin típið inn, þessi byggunni, minna ná að drepa hann. Þetta getur við, Kirikoin 1 HP, hann næri ekki að klára hann. Q-Dog bort hjá honum. Svissland ná að lifa og bara halda sér, þeir eru með bæði supportast, þannig ef þeir vilja, þeir telli sig geta unnið þetta án þess að hafa það. Er það rétt? Ég veit það ekki. Þeir útdama þeim, og þeir þau útdama úti, mjög flott röstum úti. Svakalega neitt! Það gerist ekki nóg mikið til. Það sem að, við stýrist í þetta verið að ná að stikla sig. Þetta er málið. Mjög flott hjá að rusha með þeim. Þetta er málið sko, þeir vilja rusha þegar þeir rusha. Bara stein fyrir stein. Ef þeir vilja fá þessu yfir hendi, þá munum við jafna hana. Og þetta er annan jötulið sem við höfum að horfa núna. Við fengum að sjá annan live maintenance. Þeir munir á touchi og næst ekki með þetta escapeability, þannig að við erum að ná að bursta hann. Vinnir þeir ná touchi, næst kemur þetta inn. Áfleifa, fullaði 70 þegar hann er kominn. Það er mjög low á Dúmlinn, þeir eru með HP advantage og mér sýnist þau vera að vinna í Jötun. Þeir eru working the problem. Nei, þeir sparaðu takt til fólk úr. Hann náði sleipina, það er eina sem skiptir máli. Rúflóð er með 2, mjög vel gert. Þeir hafa Nano og þetta Blade, þeir eru með 4 mínútur. Ef þeir ná að sigla sig hérna Jötun, þá eru þeir í þessu. Þeir eru mjög close í þetta EMP sem gæti verið vingur til þess að koma inn í þetta. Þetta sé mjög low. Fokka góð sögnum það. Það sem Jötun fær að gera þannig er að góða no early. Þeir góða með Blade. Þetta er spilsum um að taka drive-by og bakka. Hann er 1 HP. Það eru stríðík. Hann er svo sleipin. Það er þetta 80. Hann má 1 HP, það ger ekki mítið. Munum þeir ná að stakkara? Nei. Bara hoppað í svonið. Grunni góðs að fellur samt. Og þeir eru með player advantage. Svissland, þeir meðir samt ekki. Þeir komin á sína einn dáminn hans. Gekk nóðið spilum Doom. Við skilum það, getur við umlega. Hans Flaming gæti fengið hana, sjúkt oltina. Næst 1-3. Ég er mynd lappa inn í það. Þeir hefðu líka að skilja unni með þetta. Annars að hafa þetta EMP, en þetta var sjúkt EMP. Þar svo okkur, samt bara kom. Þau eru með
eiginlega bara með Bastion. Þeir finna Genjin. Þetta er svakalegt. Vírusling. Þeir hafa þetta Bastion ástand. Þeir gæti rushið. Þetta mjög sem við erum mjög tæft að sem þeir hafa ult advantage hérna í... Þeir hafa líka toucha. Þetta er svakalegt. Hann er hakkinni. Rífa hann leiðilega bara út. Hann var í bransahistoríð. Fær ekki út. Dýrverðum segir nei. Þeir eru samt með 2 á punktinu. Steppi nær einu sem getur kritika af því hún sem var mjög close í killsunni. Þeir náðu svona hinu sem er með killsunni. Nákvæmlega. Þeir smismum börsta tómanna hjá Jötun. Og þeir náðu að stikla sig. Með fleiri mínútur. Það er bara hendinni niður. Það er svo eitt vandamál hérna. Algjörlega. Hvað er menna? Vandamálið er það að 90 mínútur hafa attackers advantage. Já, þetta voru stór yfirliti fyrir hvað, árið síðan í óra seiminum. Attackers advantage er það thing. Er það ekki alvöru? Ég er svo tikið eftir þetta. Þetta er actual thing. Bro. Hver hefur ekki lent í þessu? Það hitlið allt í einu stöku bara eitthvað svart. Nei, þetta er það, þú veist, að máli sko, þú náðu íta eitthvað annir og þóttu sé betra lið, ég oft lendi í að, þú veist, ég er betra liði og þeir náðu samt að íta, en af því að við þurfum að vinna 1 fight meira í viðbót, að þá er það þeim í að þeir sem að takka þið fyrst í hag. Og þessi svismál, þú veist, attackers advantage er ekki end all be all, það er bara advantage. Já, eins og bara alltaf advantage fyrir fyrir til hvað að gera með það og hvernig hinn er bregðast við. Eins og ef við kíkjum að leikinn okkar áðan sem við erum að spila að Hitler ítti og við erum í overtime situation og þeir ná að íta og við náum að stoppa þið sem var vel gert við og við ítum hérna og við missum GKR snemma en málið er sko að hefði þetta fight komið í að ástæðan okkur vinna GKR snemma er það að því að við þurfum að vinna þetta eina teamfight í viðbót. Málið sko að fyrir okkur þá þurftum við að vinna defensive fight en við þurfum að vinna 1 fight í viðbót á attackinu og þetta svismál hvort að 90 minn mun á að sigla. Þetta map er jötin í hag. Þeir rúla á þetta queeninni. Ég man eftir skrimmiðin sem móti næst og þeir voru með helviti nasty queen Mei combo en þeir ekki ranna það hérna. Nei, við fáum bara queenin helminginn af komboin. 8 HP og þeir mista kokka og mér síst jötin ætti eiginlega heimlega að bara hleypa punktin. Steppi er besti að kæta á ekki mjög góðan hátt. En hann Steppir, hann er snikt líka. Eins og smjör. Eins og smjör sko. En smismálum, Flaming er að þetta er ekki gott sko. Þeir þurfa bara að gefa punktinn. Og fá... Þeir vilja ekki toucha, þeir vilja fighta á í tókinu. Þeir ætla að fá með sér orðið. Nema! Þeir góða inn, okki í fættir. Í törröttið. Þeir eru even, þeir eru sem HP advantage. Nei, það gekk ekki til. Þeir ná einfallega að fara af. Síðan eftir. Batman, Múra, Reaper. Þetta er stein fyrir stein. Jötun er að segja mér núna að þeir vilja góða inn en þeir ætti að chilla og fá mennin sér tilbaka. Þeir ætti ekki að fæta þetta. Nær Bastion-ultið. Það við höfum að fá að missa Kiriko. Eða? Nei, hann er slick. Ok, þeir ætti bara að bakka og vinna þetta, einmitt nákvæmlega, vinna þetta svona. Þeir rusha á móti. Hann fæst kvagvæðsóttina. Það er stjúkt HP advantage fyrir Jötun. Líka sjá aftur þetta fjólblá. Þeir náðu snúsi! Alveg stakkalegt. Þetta er alveg og stakkrið á Flaming. Þetta er katastrófía. Guð mig góður. Bara tá í tá. Eina win conditioni sem að Jötun hefur núna er þetta beam. Juno Orbital Ray. Á meðan að hina hafa Orbital Ray á móti þeir minna að fá Reaper allt. Þeir svismar kannski að farma þetta EMP. Play the game. Þeir vilja stoppa þarna á second point af því að ef þetta góða að fylta på þá er þetta orðið daldið mjög erfitt sko. Ég veit ekki hvað þetta ná touchi. Ég held þeir leifist bara að slæta sem að þeir ætti að gera hérna. Algjörlega. Bara sitt svæði. Spilið bara svila þólamátt. Þetta er mjög súrt en þeir mista kokka mjög snemma. Steppi er bara... Steppi! Og þeir ná fleiri, ná besta. Jötun það bara að fara í spawn og taka síðasta fæti að punkt líka við. Þetta er svakalt og líka við kíkjum á ulti-economy að þá eru þeir að þeir ætla að góða alla leið að kemur að Soldier. Þeir swappa af EP sem veit ekki. Góða ass, góða top hit. Það er bara að vera að fara hitskannið til að reyna að dreifu sig. Já. Þetta er komið í smá desperation en fyrir Jötun. Nær að plokka smík. Muna ná grunna. Þetta var, hann mæsti mér að segja. Það er special. Move them next. Bastion ulti nefn á ass. Flaming er þetta í ulti stiði. Þetta er ekki gott. Reaper kemur inn. Svisman lág í slætti. Þeir mista. 90 mínir erum að stikla sig í 6-6. Nei, í 6 yfir. Geri verður að stíla út og það er bara nei.
Þú kemur ekki nær. Sko, ok, fólk var alltaf að segja nei, ekki attackers advantage, en... Þetta beyond attackers advantage hérna. Þetta komin í eitthvað interstellar advantage hérna. Já, þetta skilum að... Kíkjum að scoreboardið hérna. En líka bara... Þetta við sáum Bastioni taka bara þetta náttúrulega... Gjörsamlega rífið sem hann myndi Ég held í öllum mínum ferli sem ég spila Overwatch það ég aldrei séð neitt map góða í 6-6. Bara aldrei, og þú veist, ég spila hver einasta SR sem að til í Overwatch og ég aldrei séð það. Þannig að þetta er mjög bratt fjall sem þau koma þetta og klifra í jötun, en... Núna kvöldi fyrir skiptin. Nákvæmlega, en þetta sko, þetta mjög erfitt, en ég hef trú á jötunstrákunum. Ég held að það myndi vera fyrsta skipti sem við myndum sjá 6-6 yfir í almenna held ég bara yfir höfuð, en mér skjáttast það ekki. Það er flott að fá vaktsekk, en allavega já, svo mikið sem við vitum. Já, ég veit það allavega ekki, ég er ekki búinn að ná lengi. Rúnsi á Mercy, ég held að þið vilja góða fyrir eitthvað bara svona... Ekki bara Mercy Soldier ná þetta og bara... Þetta sé máli sko, það er náttúrulega... Já. Soldier hefur líka verið rosalega ógnandi. Ég lendi í svo ömurlegu í dag í komp. Þau voru svo léleg, ég vil bara fleima þau hérna on stream. Þau voru svo léleg, face off. Einhvern veginn þá er það eitthvað sem að maður lendir bara öllulega í svona leik. Aftur að leiknum að þeir ná steppa early. Þetta fyrsta advantage sem við ná þarna. Þeir vilja pusha þarna og ná dífinu út Mac. Verið að draga Matrixið út. Dívan aðeins að komast út af, þetta var super tank og það er eitthvað sem getur ekki. Á flankinu þarna Grónin Góðsök, hann að sleppa. Steppi að leita skoti, þá að Grónin Góðsök að lappa, Rúfolo, on the way. Hann náðist ekki kompana, hann náðist það byrti. Grónin fettir. Og hann fyrir stað. Ein over. Ein over, til is over. Nákvæmlega. Pesti hérna, ásökulengileg. Hann sem komast út þá hann ekki killi. Rúfolo fettir, Goggi næst hann einum á móti, hann Titan. Nær að taka fast að hýla það sem hafa bara Illari núna á defensinu. Nast, svo low, við náðum út Mac. Svakalegt. Þessi bílir eru svakalega tjóni. Þeir finna sig að lappa hann áfram og drepa hann Bastion. Þeir hafa ekkert. Swing one. Og kannski ef þið vilja stakra að eilífi, þeir gæti gert það, þeir svo vilja. Þeir enda í fættinu. Fætti ekki búið. Zoomies. Minnst það, mun hún komast út? Er hún bara að fara í burtu? Hann ákveði að heldur ekki. Heila húi. Vá, þetta átti ekki Jón á. Nei, alltaf þeir hafa þarna sick ulti hérna. Það rockin á Díónu. Svissmannum hérna bara neyða Díóna tilbaka. Það málum svo með Díó sko að það alveg ílægið skjótt í Díóna. Að bara spamma hana út, koma hana út. Fór svona tilbaka. Svo Soldier bara dýrkar að gera. Nákvæmlega einmitt, það var náttúrulega með þetta með Díva að ef hún næst að headshoti. Sem að alveg skemmtilega stórþitt fólk. Nákvæmlega. Þá heyrðu það ding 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 ding. Hreipinn sem þarna og það getur myndið kannski Goggi. Sem bara sjá með það smátt það dáðaldsöð. Og það kemur grótið. Ég stýrist, ef við getum spilað þetta nógu vel. Ef við getum spilað þetta nógu vel. Þegar þau að drepa þessu beiti. Ef við getum spilað nógu vel, þá getum við bara séð 6-6 yfir. Ég hef trú á jötun. Þetta kvöldi sem við sjáum það. Nákvæmlega. Í mögulega fyrst skiptið. Þeir þau að drepa henni Reaper. Akkur núna. Niður með því. Alveg. Engin hjálp. Engin hjálp fyrir Grónin. Þeir hafa svona 5 ultina, þannig að þetta er mjög hættulegt. Mér sýnist að þeir vera að setja sig upp til að koma í þetta contest að sem Nast með... Já, Nast vil koma inn. Og bara að bræða mekkið. Að bræða mekkið. Mjög vel spilað í jötun. Þetta er spursmannlegum. Hann ákveða ekki að nota bomban, þeir vilja að geima þetta sem fyrir 5 ár. Þeir ákveða að nota... Chris clean skotan á hann. Mér finnst ekki det núna, þetta er komið inn í last fight. Þeir tekið pælunni í leiðinni. Já, þar fyrir það. Þeir eru með 5 ult og þeir þurfa að ná að drepa af því að hver einasta hitja vinkonnið hjá 90 mínútum. Þeir þurfa að gera eitthvað crazy play hérna. Grónin Góðsök, mér sýnist að vilja keira inn. Goggi Milo, Goggi! Þú voru að fara, nei, heyrðu það. Það er þessi bomba, þeir ná að lifa af. Og hér sjáum við svaka blósum aftur. Þetta er bara svona 2 kvöld sem tekur og stýr sig við. Það er fátt sem ég getur unnið á móti 5 ultum. Þetta var, ég trúði svo mikið. Já, mér langar ofta í þetta 6-6 Mér langar svo mikið að sjá þetta.
ef að 5 ult, það fólk sem vinnur á móti bara 5 ultum ofan á hausinn. Þú veist, ég alveg hlutlaust að fara til liðin, en að sjá 6-6, það eitthvað sem æsir mig. Já, nákvæmlega. Já, ég veit ekki hvað Það var Sebastian líka, hann var útrúlega bara Já, nákvæmlega. duglur í að drita niður. Vel spilað hana. Alveg sjúkt. Næst er ég búinn að koma með þetta tilbaka hérna hjá hana Jötun. Þetta er spursmálum, já, ég spáði því að Jötun myndi vinna og þeir voru næstu með þetta. Þeir voru með hana, þeir voru með tíman. Nákvæmlega. Já, tíminn var algjörlega á ákveðna hlið. Tíminn var á þeirra hlið. En Nijimin eru alltaf bara að ná, veist, hvert einasta bein í líkanum hjá Nijimin clutchbeinið. Sem að bara, það er alltaf merkilega stór leikur í þessu að vera með clutchið. Og málið með sko í Overwatch sem að tala þetta allt, en einu sem skiptir actually bara máli last fight. Já, í raun. Ef þú pælið, það einu sem skiptir máli last fight. Þetta er djúpt sólfræði hérna. Já, 3-0, við erum búin að sjá 4-0 hjá einu liði og síðan sáum við líka 3-0 hjá öðru og þetta að fara með annað 4-0? Eða verður það svaka underdog story Já, verður þetta bara reverse sweep? Trúum við á sópinni, eða? Það er alltaf klassík í stóru leikum og þetta er stór leikur. Já, nákvæmlega maður sko að ég teki eftir, það er líka oft ég teki eftir sérstaklega á einmitt þarna control-möppum og líka á flashpoint. Að máli sko að það er liðið þarna og möllendis að það er liðið sem að nær, þú veist, 2 punktir til þess að byrja með. Það sem þetta enda í að bæði liðin, þú veist, að eitt lið er með 2 punktar yfir og er með klart advantage og það er bara 1 punkt frá því að vinna. Það er eitthvað sem að klikka stundu bara og bara hitt liðin nær að vinna 1 punkt og þá er þetta orðið skeri fyrir liði sem er með sérstaklega flashpoint, ég sver það er eitthvað 2-0 bara, það er álega á því. Það er eitthvað með flashpointi náttúrulega, að máli sko að það er einmitt hérna, þú veist, það er eitthvað, þú veist, þú náðu 2 punktum, þetta kom líka næstu fyrir okkur í leiknum okkar, að við náðu 2 punktum og þeir ná 1 punkt og þeir næstu fyrir að ná hinum og þá er þetta bara að fara að lukka scary. Maður nánast þess að maður sver, þú veist, 2-0 á sin eigin hlið og bara, æ, nei, nú töpum við, nú er þetta búið. Já, nákvæmlega, sko, það er eitthvað, þú veist, það er eitthvað mental hérna, þú veist, að málið með að fólk fattar ekki hversu mikið mental þetta er. Og sko, ef þú ert bara með Chromium hérna uppi og bara tilta ekki og keep a calm, ég er búinn að taka eftir því meira depressed sem ég er að spila kompleikina mína, því betur spila ég af því að ég er bara, þú veist, að þá er ég bara svona, ok, þetta er staðið sem ég er bara að spila calm og spilum á betur. Maður hefur séð svo svaka leikir sem er bara grinding og bara, þú ert locked in Overwatch og þá fyrir þetta upp, þá fyrir þetta sko. En það er komin swappina. Já, það er komin swappin. Myndi lundi inn, flaming út og Rúnsi á tank. Á tankin? Við höfum að sjá myndi lunda. Er þetta saman myndi lundi sem ég held að sé það? Það hlýtur að vera, ég held svona bara 1 myndi lundi í boði. Já, ég held það. Er það ekki hvað, það er myndi og myndi lundi? Já. Við erum með Survasa mappið okkar. Ég veit ekki hvort það sé komið einhver bans, en það kemur bara að segja. Jú, það er komið bans. Að Jötun banna Bastion, þannig að þeir bara konum með no Bastion 1 í mónunni, viljum það ekki lengur. Skiljanlega, þetta var alveg... No more. Að meina Nijimin banna Kassin. Þannig að þeir vilja smá taka í burti advantage, að þeir máli sko, að við sáum í leiknum okkar áðan hjá Mystery á móti Jötun, að máli sko, þeir voru að vinna þessi fætarna, það sem að DPS-ina voru bara ná að koma bara kemur sjómaðurinn. Já, ég veit, að koma hann að halda með hana og skella þeim niður. Að máli sko, en það er ekki að ná að gera þetta móti Nijimin. Þannig að þetta gæti við aldrei critical ban hérna á móti, bann satt ekki Sojourn, að sem er besti ég er góður á þessi Sojourn. Ég er eitthvað eftir í einhverjum aðeins. Sko, þessum sko, já. Hvað sé? Product placement sko, hún er hann, góður, slurp juice, power up á því sko. Ég drakk hálfana helbúliðin, sorry bro. Nei, hann er eftir. Ég er thirsty. Það eru flottir myndavelna. Stjórnum var ekki grínast, það eru opnaðið það, þetta er fyrst getið að kasta í arena. Já, þetta er alveg sjónt heitt ljós, en það gerir ótrúlega flott en á myndavelni. Það er aðeins sko, það sýnir hversu ljósa þig er. Er það ekki flott? Er það ekki eitthvað svona Night in Shining Armor með ljósa hárið? Nákvæmlega sko. Já, engin skömm þar. Það er einum máli, ég hef ekki nógu hávaxinn til þess að gera Reinhardt cosplay. Fólk sér ekkert hæðina hérna. Þeir veið bara 2 metrar sko, hvað er þetta? Nákvæmlega. Allavega, við hefum að koma inn í mappið. Þetta er
match point sem við erum að sjá þarna. Jötun það algjörlega að koma og girna sig í buxu þarna. Það er bara Snúið sig við. það sem ég er vonast til að sjá. Nákvæmlega. Já, við fáum að sjá þessi lið núna eftir smá stund. Og hvað eru... Þetta Jötun þau núna að bara setja allt á borðið. Já, Bara hvert einasta sem við hafa þegar þau gefið þetta. taka niður nótur og... Nú kemur... bolti og máka, þetta er geðveikt. Þetta Rúnsi komin á ból og þeir ætla bara að henda... Þeir ætla bara að henda sjálfum sig í vegginn og vona það að þeir fara ekki svo. Mér langar til að sjá Cat Bass við strettið. Mér langar að kött máka. Cat Máka, bra. No. Svo droppa honum, sjá hann hlaupa inn, slamma bara. Þetta væri fucking mæta inn gunship hérna. Það er köttinu fór, Napalm bomb að svæðið, ok. Hey, þeir koma inn. Mér sýnist... Wait! Here was no rain! Núna getur þú alveg verið inn í your field. Já. Eins og spyrir hvað Rænir mun gera hérna, en... það sem þeir vilja gera hérna, að þeir vilja skilda og góða sér inn. Það var sagt við mig að máka vinna á móti Ræn, en ég svona respectfully disagree. Ræn besta og versta hitin í leiknum. Sko, hann eitt af þessum dæmar sem að þú... Þetta mál það sem Rúnsi þá að gera að blokka þessi slams, þetta hægt. Þetta sem hann ætlaði sko. Þau að blokka þessi slams. Rúnsi næst að tömur, hann að pinna einn og drepa annan. Þeir ennþá inn í þessa fight. Myndi þá að lifa þarna. Vestina, þeir náðu snúið sig. Þetta spyrsmál að lifa af þessi engages hérna á móti að lifa af þessi engages á móti 90 minna. Sko, það sem þeir vilja gera, leið þeir lifa af slam annan dæfið, að þá liðið hjá Jötun komið með þetta advantage. Já, þetta bara að vera að berjast svona nokkur sekundir sem það í gangi. Það máli sko að, 10 sekundir í Overwatch svona alveg heila eilíð. Það skrítið ekki, ég sér þessi leikur dáliði mann einhvern hátt. Já, einmitt. Mér liði eins og tekur 40 mínútur hvert einasta match. Lítur mann að Rúnsi næstu komið Shatter og líka besti þeir komið og þeir með support ult advantage. Þeir báðir taka mjög lág. Þeir góða svolítið að þetta sem ég vil sjá frá Jötun. Ég vil sjá það góða. Það svolítið ef þið ætla að spila þetta rush, you have to go. Bara go. Ég vil spila á besta. Það er slakka í þeim hérna. Þetta allt annað í Jötun lið. Þetta bara allt annað. Ég megi ekki treyða þarna. Fengum við að sjá live maintenance? Munum við sjá reverse sweep? Það bara, hendi mín loftinu að vonast til þess. Ég believin. Ég segi, hlutir skrænt liðunum, en það bara svo gaman að sjá svona snúning. Ég veit ekki með Soldier, annar hann næ touchinu. Þeir vilja fight þetta. Þeir næstu með Cage hana, en mista 1. Minnið góðin, þeir láta það. Hann komið tilbaka. Rísa frá þeim, en það ekki nóg. Það bara 3 punktinn. Og þeir ætti núna að tapa gracefully og hérna náðu eitthvað út úr Jötun. Eða kannski bara formation ults. Þetta sjúkt, þeir ennþá að fighta á þessum punkt. Close í chatinu með þessu. So close. Við að nóta þetta á punktum, ég veit ekki hvað punkt það Lindi. Það er speed. Ok, annar hérna, næst vill fá Grjóni Gossar koma að taka konan máka. Þeir missa 1. Það líka skemmtilega að stóri muninn milli liðana hvernig við sjáum hraðamuninn á Rússka á móti í önunni. Nákvæmlega. Þetta máli sko, þegar sko liðið með speed ætti alltaf að hafa þetta vandi. Þetta er svakalegt. Það góð inn hérna. Þetta er stófi. Þeir nota Cage, þeir nota Nano. Þeir ná að drepa þig. Þeir nota beatið, en það ekki nóg. Hann ná að drepa þig. Soldier. Það eru Souls bara tekur hann niður úr loftinu. Bara hlupa hann hérna. Nákvæmlega. Goggi nær sínum, en það ekki nóg. Það var hlaup í byrti og taka næsta fight. Þeir nota 3. Þeir nota 4 últina sem efnahagurinn í hag hjá Jötun. En smismunum kannski að ná góði sjattri þar sem að hafa engar skell til þess að blokka neitt. En smismunum kannski að ná út slúsu og síðan sjattri það sem að vilja gera. Þeir hérna með besti mjölóð, smismunum ekki falla undir halskenginni. Þá að blokka þessi engages. Nákvæmlega, mjög flott stað, nætt fyrir mig. Þetta er máli sko. Lúsu flýgur inn, reynsverður. Þetta er máli sko, ef þú spila vel á móti máka, þá á Ræn að vinna það sem að ef þú bara ert ekki slammaðir, næði shielda og næði síðan shatterinu
og blokka hvað Mákan eiginlega að fara að gera? Nei, ég veit það þegar þeir spilar farin þá engin spil eftir. Að málið sko til þess að spila á móti Máka þá viltu bara vera ofan í honum, að góða fyrir slammið, hoppa til hliðar og shieldar. Leifum að klára kastið sitt. Ok, ef við kíkjum á það þá eru þeir með rush advantage á meðan hina hafa nano. Búin að framhætta nano á meðan Sumis er á diggrið sem ekki er ósti. Sumis mjög low. Þeir eru að póka sig út hérna og þeir eru með smá all or nothing hérna að póka hérna hjá Lastl alltaf á trademark videóinni. Sem að þetta svo mikið wildcard í flashpoint, það er mín mati allavega. Þeir nota nano á Rúnsi, ekki góði stað. En þeir eru sem ná að treyta. Þeir eru að vinna. Það er mjög gert. Það er clear hættum við svo Soldier. Þeir nano að Máka og þeir leifa sér búin að sleppa. Jetin er að fara góða hana 2-0. Og núna kemur það sem við vorum að tala mun það vera spilandi faktor hérna. Þeir eru með þetta Soldier og beat advantage á meðan þeir hafa engin support ult hjá 90 mínútum. En þeir hafa Cage og Cage gæti verið alveg ef þeir ná að setja ná mikið damage. En þeir hafa beatið fyrir Cageið. Rosalega fragmunur. Þau komna sig, Grónu komna sigginn. Ég veit ekki hvernig það mun virka á móti, sérstaklega á móti þessu rushliða sem hafa speedið. Nei, maður spyrir svo, hvernig við ekki bara hunsa skjöldin og... Ég held að Jötun sé bara að fara... Eins og krakkarnir segja, púla upp á hlúpinn. Já, ég er að kolla að Jötun er að fara að vinna núna. En engin jinx. Flott firestrike. Við spilum að farma þetta beat. Þau voru bara rush, verið, það ekki. Mjög flott pick hérna á stigginn. Þau eru samt even. Þetta er ekki, þeir þurfa að beila út Gogga. Lastl nær Gogga. Svismál hvort þeir vilja nota þessi ótt til að halda þessi punkt. Ég sjáu grákurinn verður, hvort þeir gefa hann eða Þeir gefa það líklega. Soldier nút með Gunnar. Þeir alltaf er nú ógnandi. Bessi vill lifa þarna, þeir vilja bara lifa. Við slepptu, Anan er að gera svona engu hverfur. En þeir er ekki búin að flippa, Kyrian er að fara upp. Engin sportar, þetta er Goggi bara... er eiginlega bara að setja bakkið inn í þetta á þessu mappi. Algjörlega, þetta er Soldier inn í Já, ég sjá sko að þetta er sko að DPS line-upi hjá Jötun er eiginlega bara búið að vakna. Þeir eru loksins að ná að lifa af og þeir eru núna að ná... Ég sýnist, þeir eru bara ekki búin að ná að kappa punktinum einu sinni. Þetta er smá... Þetta er bara að fara detta meðlega í last fightina fyrir 90 mínútur. Eru draumir minna rætast? Ég veit ekki. Ok, þeir góða inn með rushið. Þeir ættu að býta hana og góða inn. Já, hér kemur bítið. Og fara með þetta skjáttið. Það er sann með. Slúmið mjög low. Bam, bam. Hann þetta er í láta. Á einum. Hann góða við skjáttið. Hann næði þrjumir. Sópaðu upp. Þeir siglu sig heimina. Rúnist hérna með 3. Þú hlýtur að vera stoltur. Þetta er satt ekki búið, Anna low. Rúnist, þá Vera sveflunum niður. Það drifur Rúnist eftir hann að sjá múvin hans. Nákvæmlega. Fellur. Þar er þetta að byrja. Þetta er það sem ég þurfti að gera. Þeir þurfti að heista eins upp í þessu. Já, þú veist. Ef eitthvað er ekki að virka ekki svo oft, þá er eitthvað að hrifst til og prófa nýtt. Sjá hann að play the game. Það er Goggi. Goggi var líka að setja, eins og ég sagði, Goggi var að setja bakið inn í hennar leik. Ég vil spila hana. Kitsune Væsor sko þetta. Þetta var máli sko að... Alltaf gaman. Sá með hana. Mér finnst fyndingar við fáum bara að sjá eitt lið á þessum skjá. Já, nákvæmlega. Að máli sko að þetta var allt annað í Jötunlínið sem við vorum að sjá þarna. Þeir góðu bara full rush. DPS line-upið var að ná að lifa af, ná þessu picks. Og þá nær Jötun að lifa af nógu lengi til þess að bara halda punkt. Og ég held að þeir hafi eiginlega bara líka aldrei flippa punktinum á þessu mappi. Nei, Nei, alltaf ekki síðasta punkt. Alltaf ekki síðasta, við erum ekki aftur bak. Punkt nummer 2 líklegast, en þetta var bara mjög dominant 3-0. Þetta er spilsmál. Ég svo búinn að leiðinni. Er þetta reverse sweep? Mér langar svo allavega einhver steg á sóp, sko. Hvort það sé alveg heilt sóp er ekki, en lengjum þetta. Ég vil sjá þetta gerast, sko. Nóttin er bara ung. Nóttin er ung, sko. Ég veit ekki, hvað er klukkan? Við skulum hunsa það, við erum enn í Neverland eins og að segja. Það er miðnætti. Miðnætti. Nákvæmlega. Það er laugadagur. Það er laugardagur. Ég hef ekkert
ekkert annan betra að gera. Er það nokkuð? Ég er í Reykjavík, ég er á Akureyri, ég er bara einhver túristi sko, þannig að þetta er góð nýting á tímanum. Nákvæmlega. Nei, það er ekki komið inn 4 mapp, þannig að við... Ég er það aðeins að skjóta á klósetti. Er hægt að... Vilt þú sjá þetta? Nei, ég get ekki tekið pásu, þá get ég alveg tekið og... Ef við getum tekið smá pásu, aðeins var klósetti. Gripið eitthvað smá næslu, já. Bara við snúum aftur eftir pínu stund.
hann að skipta akrein. Býtur ekki á? Nei, ekkert. Fiskunum leiði sjálfsagt jafn mikið mér. Ég held þú þurfir Red Bull. Orkudrykkin. Ég þarf ekki Red Bull til að veiða. Ekki fyrir þig, fyrir þá. Fyrir fiskana. Býtu, fylgstu með. Red Bull veitir vangi. Ekki slæmt en... Ekki svo gott heldur. Þetta er svona ansýndi på trín ef einhvern Nákvæmlega. Ok. Hérna er staðan. Nijimin, Bonavito, Jötull Banasari. Við erum á Circuit Royale, Anything Goes hérna. Að mánum með þetta mapp er eiginlega frekar mjög vel hannað til þetta að þetta er mjög DPS heavy map. Algjörlega sem að er. Þannig að þetta er spismál hvort að þegar maður sko Nijimin Banasari sem ég spilst á því að Nass spila þessi Vito. Þannig að þetta er spismál hvort DPS line-upi nær að einfallega bara taka yfir og íta bara alltaf yfir hérna DPS-línu. Ég held að sé spurningu bara sótjörunum hérna sko. Þetta er bara class of the soldiers hérna. Þetta er spurning hvenær pikkið á undan. Þetta er þannig að... Nei, ég skil alveg vel Vito banni. Það er fátt meir þreytt en Vito á þessum mappi. 100% sko. Þetta er þannig að... Þetta er spurning bæði liðin þegar þetta er bara spurning hvenær að setja upp DPS-in sem betur. Ég held þessu að fara eins og Sigga móti Sigga hérna. Lítum á það. Það er algjörlega... Ég held að Nass sé á tank. Þannig að dífinni. Það er bara dífa á Domina. Þannig þú þarf bara veðmálinu, það er fyrir allir peningur þinn. Málið sko, no flame, en ég fannst kompin sem liðið okkar bara að spila að vera mjög spesið. Wait, þeir eru að fara að gera Wait, er það ekki að Koreanska strettið? Korean! Boys, this is Korean! Fljúandi Bastion sko, þetta, nú er ég spenntur. Ákveðlega, þetta er þarna, ég elskar að gera alltaf með þarna vinið mínu Kiwi Bird, að við góðum alltaf þarna yfir með þarna, einmitt þarna Lifeweaver Bash, við góðum Lifeweaver Junkrat, Ryan og hoppum alltaf yfir og alltaf ég að funny að þarna bara pinna á einhvern að drepa á. Þetta er ekki dæmi sem að er svona ótrúlega kjánalegt, en virkar sem var svo ótrúlega vel. Já, nákvæmlega, þú veist, Silly virkar í Overwatch, það er sem er góðan leik, að Silly works. Já, þetta er líka oft þetta er óvænt. Fólk, hvað maður gerir í þessu allt inn, kemur einhver fljúandi Bastion með fólknir, hvað? Nákvæmlega. Það eru bara skoti fætuna af henni og bara fellur. Nei, þetta er ekki að það koma inn! Þeir koma inn! Koreanska Bastion-strettið og þeir hörfa þarna. Þetta er svona, Lewis Tjón er splittað hvernig náður að drepa. En hann hefur skissni í það. Kaboom! Hann er döður! Gefur sprengið það. Þetta strætti okkar Sótjörn er að gera í það miktur ómannið. Þetta strætti too good! Það er yndið þetta að gera þetta. Þetta er svo... Jericho, hvað maður að gera í þessu? Nákvæmlega, hvað það gera? Allt langar í köttin en hann er bara með sig. Þeir að hleypa núna, ég veit ekki hvernig ég ætti að hleypa með þegar á móti Bastion. Þetta er sjúkt sko. Sko það sem ég held að vilja bara sjá er meira Bastion köttin. Já, actually, það bara, þið hefðu hérna úrvalsdeild, það bara listen to the Koreans. Þeir stið svo gott, þetta lítur það gott. Já, en þeir eru nú held framalega í leiknum, þannig að þetta lítur einhver ofta. Þetta er spilsmálinn. En ég vil þess að... Þetta trekki! Þetta var einhver Kovacs-gamer. Kowalski, analysis á trekkið. Check in PC. Check in PC. Kom hann, skjóta. Þetta er svona mjög gott hjá Getun að ná að standa í fætuna eða. Það er Bastion bara lokkar inn í herbyggi og lokkar okkur læs. Actually, lokkar okkur læs. Nast mjög lág. Þeir geta eiginlega bara labba yfir stykkinn ef þeir vilja. Þeim er svakalegt HP advantage. Bastion-strætti ekki gera... Þeir þurfa eiginlega að góða fyrir eitthvað forward pass hérna og bara góða djúpt.
Fæturinn með ult. Það nú Void bara rétt hjá. Mjög low, nota shift, vill svo standa megin að fæta. Kötturinn þarf að taka split S og dýfa sig í burtu. Var nú eitthvað Þeir koma með. Það ekki vera maður, bara. Þeir koma inn hérna. Þeir með Bastion, þeir geta eitthvað stilli í. Spurningin Bobbi tilbúinn og þá geta verið með svetta leikmannin móti hinn. Þannig að það ekki veitt samkjæmt. Þeir rusha undan, þeir rusha móti. Eins maður á ekki og það kemur einn Kötturinn. Það náði engum, hann er ekki bara að stela neinum. Þeir náðu segla sér 90 mínútur. Þeir náðu loksins að krakka defensið. Bastion. Og þeir núna að kynna þá. Nákvæmlega, steppið á þessi Bastion sko. Þetta Bastion svo... Ég elskar þetta svo mikið. Bæði bíinn satt að vera Bastion held ég. Nákvæmlega. Þetta slick og slick sko. Þeir með svaklega HP advantage og þeir íta og djúpt og þeir borga fyrir það. Með einmitt 98 í stórnum. Spilsmál að það er að standa på það er enginn að íta punktunum. Svaklega. Hann hitt ekki rökkinn. Hann samt að ulta, ég veit ekki, hann líkast að var svart. Hann viffa með þessu líka. Svona gerist. Ég veit sko að náttúrulega ég beint að spila stegg sko að... Já, þú tónir smá. Þeir kemur að því, hvert kötturinn að fara? En það sem ég ætla að segja, ámáli sko að það að vera stannaður, ultaður útur og eitthvað á ræn með shattir er bara að þú ert fann að búast við þessu en í hvert einasta skipti sem að ég whiffa á sig ég cringe til þegar sportkampa Þú færði að vennast því, en já, Punktinu verður það er svo stort að whiffa á sig Þetta er svo mikið aura sem er að pulla út hérna og aura-hraðpálkinni er tómur Nákvæmlega, þeir bara hendur mútið hot og þeir enda í baklínni Þetta er svona einasti held ég Þeir eru að spila leikinn í, 4 vítum og þeir geta bara dippa núna Já, Bastion sleppa mig Nákvæmlega, hann er lífandi Þetta er frábært Þeir eru að spila leikinn í, 8 vítum En hins það kemur af og bara Já, Dominik kemur hérna, hendur hann út í hotn og bara ég tengi á aðeins Nú, bara hingað og ekki lengra Þeir násatt einhvern veginn að standa í fætuna eða jöttin sem að málið að þetta er sem ég ætla að gera Náðu rúflu, þetta er sjúkt af því að var með beat, þetta var vinkvöldið þessuna þeir getur hann að góða inn, full inn Svismálum hjá jöttin að ná að splitta nú vel þess degi þeir mista þess að besta fyrir Bastion-ultinu og þeir falla hér Ég sver, þessi er Bastion Þeir ekki skæpa að skjóta niður á Þetta var how do you win? Leikur var hannar fyrir þetta Já, actually Árið hvað, 2016, þá var búið til Overwatch með þetta í huga Já, nákvæmlega Og koma hana, þetta er OP, what do you do? Og líka, fyrsta hitgannin ekki að ná að spila til þess að skjáta þetta niður Veistu þetta? Geta það bara að fara í hann geta það hérna Veistu ekki hvað þetta En, þetta er málum sko, hann geta bara komið inn bara gunship njúka svæðið og sér bara fara í burtið Þetta læknir hann eina veikleika hjá Bastion. Nákvæmlega, þeir svona með bálpinna, það getur staðið fyrir. Þeir er góður fyrir stikkastíðina. Bíti kemur úr. Þess að halda sig inn í þessu, ég held hann ekki náninum í þessu. Nei, þetta vil bara vera stuð. Nota boppin og þeir rusha. Þetta er mjög góður bopp, það getur stikkin í mjög lilla stiði. Eila bara niður. Sjúkt over. Var þetta Ajax á útaf þess að? Ég kann ekki bara ná. Og þeir bara einfallega keira inn vélina í 7000 og þeir ná þessi kill. Nú líka á mínútinni. Nákvæmlega. Team kill. Nei. Vitum við. Svona gerist. Ná honum. Já, hann er ráð. Þetta er geggjur point of view. Ok, þess að köttin svo low. Snúmist, mjög low. Köttin með Snúmist, núna er nafni virkilega viðjandi. Þeir sem búin að snúist þið við, Goggir í vandan núna. Það er Clyde í fyrstu slag, Clyde figurlag, eftir að skeiða það að finna þetta. Snúmist er svo niður og þeir nota passjónum sem kannar halda sig inn með þessu. Gæti sittu sig inn með 1.30. Nota myndu og þeir grjónu góðsett. Þeir svo stein fyrir steinina. Þetta er svona hvort að myndu er nær. Steffist á hæggrunni, hann deyr. Þeir ná ekki að treyta nógu mikið næstlega ennþá hana. Þeir nota bæsverð að þeir vilja halda sig inn í þessu. Og allt ekki góð. Hann er ofan í, og þetta er svona aðeins ofan mikið ofan í þeim. Hann skal sjá stigmansmanninni. Tímur óvart, en hann er líka hættulega close í út.
Fellur hana að enda. Ná Þetta að var mjög flott hjá Fleyning að þarna langa alltaf til þess að segja Flemming. Já, það er sama hér, ég las Flamming mjög fyrst. Já. En ég veist ekki mig glerugum mín. Já, einmitt. Hann var alveg sko þarna Svissmennum sko að mjög flott hjá hann að henda E-unu, kasta hann í vegginn og náða hann ekki að kæta og fá neitt CDs. Mjög flott það. Kötturinn er þess að komin á stjá. Er þetta jólakötturinn eða? Nei, það getur ekki verið, það er Nei, það er jólun ekki komið þess að ef það var jól, þá var þetta jólakötturinn. Þessi er líka rauður, held hann hefur svartur. Já, náðu kötturinn. Hann er að spila hann! Nei, hendu út af Út af lampan! mappu með þig! Gift honum út! Gaman! Afsaki, þetta er leikurinn okkar núna. Við þykja leikbesti. Þetta er spursmannum. Og bandir í tjattinu er frábært. Bandir í tjattinu er frábært. Það gerist þetta ekki til að sem að Goggi kemur inn og setur bakið sitt inn í þetta. Hann er bara... Please segðu mér að þessi gæði sé á launum. Hann er að svanna, Soldier er maðurinn. Nákvæmlega sko, það er alveg hárrétt í þér. Fólk heitir á hann en... Svona wholesome Daffren. Þetta er eitthvað allt í djúmur. Daffren er ekki annað. Ég kom hérna, köttur, da, kem inn. Það er svo næri ekki. Sumis fellur af því hún góði inn í stjúpt dive. Það er svo störglegt neitt og nær. Við veist þetta ekki, þetta líti ekki vel út fyrir 90 mínútur. Stoppa hérna á second point. Langur sprettur en ekki í endamörk. Nákvæmlega. Svakalegt. Þetta er svona tvist mér að vera algengt á circuit. Já, máli sko, þetta er sko... En svo, sko, eins mikið og við séum að hlæja yfir einmitt hérna strattunni hjá 90 mínútur. Það er Jötun samt að standa sér mjög vel að ná að snúa þessu fætum af því að það sem ég er að sjá er að það er að ná advantage 90 mínútur núna. En Jötun halda kúlinu og þeir snúa sér við. Það er ofta eitthvað degja fyrst, annað Drúful og eða Bessi, en Goggi og tankurinn er að ná að bara stoppa punktinn og er að ná að snúa sér við með consistent damage. Drita á niður. Ég veit, þetta er bara... Goggi er að ná að drita niður en hann komið í kvöld. Nákvæmlega. Þetta er siltus. En þau haldi þessu áfram sem að... Þau haldi þessu áfram, ég vil sjá það. Ég elska þetta. Ég er svo... Sjátt allt siltus, sko. Nákvæmlega. Þetta er svo gott point of view, ég er virkilega bara, ég er í præminu mínu að horfa á þetta. Já. Sjá henni gæjast hann yfir þækir. Ég samt sko, maður þarf að passa sig sko með þetta. Þeir þurfa samt að fela sig betur sko. Samt spurning hvort það ekki verið að vona á þessu. Nei, máli sko, þeir ættu að fela, ok, nei, skiptir ekki máli, þeir ná að fela sig þetta. Þeir eru leikja í fyrirsátt. Go in! Og þeir eru að lappa á hórninu. Go in. Vita Engaging. We're in! Þarna í bakið. Herru, ég er þetta niður. Það er skjóta hana. Þeir náðu samt ekki að gera náðu mikið damage. Jötun er sem ég því að bara... Þarf að bakka, þetta er svo mikið damage af því að þeir bara stikka á einu engli og þeir bara ná að lappa niður. Alltaf að bakka. Kötturinn komið tilbaka. Þeir eru komin að ná smalega meila á sama engli. Grónin mjög lág. Þá að bakka. Mjög að falla. Grónin góð spil. Þetta kann að slikk sko. Þeir missa besta. Missa þetta damage frá Ashney. Þeir eru bara áfram, mér sýnist að vera hérna að koma eitthvað nema, eins og þeir taka mjög aggressífuna á defensinni. Að sjá hann skjóta bastioninu og hann er bara svo svampur fyrir þessar kúlur. Já, veistu. Já, ef við lítum hérna á ultikonum þá erum við með Nano alveg að fara að fá það. Þú finnst að það að lifa, það gerði einhvern veginn að góða inn með einhverju. Rúfalo er að marketa einhvern. Og vel spila hjá Rúfalo að búbunum inn down main og þeir náðu að drepa. Þeir rösta, þeir nósa köttinn, hann er að stela tóknum! Hann er búinn að ná bara úr mappinu með þið! Þetta er special köttur sem ná, þeir vilja að pussa og þeir ná að pussa inn! Svakalegt þetta, þeir er kvössi! Ég bara að vinna! Hreinsverð upp og... Síðustu menninni tveir ná að standa. Þeir munast að ná touchi hérna sem að hafa köttinn og hann er sjúklega hraður. Við gerðum með speedtest að hitjum hérna á mappinu og Lucio er hraðast að hitja hann í leiknum. Clean! Shoutout á Gogga fyrir að sína hvað Soldier er bara maðurinn. Nákvæmlega, hann slatt Bobbin, ég veit ekki alveg hvað Bobbin fór. Nei, þetta var smá. Og þeir ná, hann er tveimur! Sterkt bastion og þeir ekki Já, sjúklega sterkt. Gjörsamlega gerstoppuð þá.
í sinni sókn. Það getur við, þeir hafa samt mikið af orðstjóðunum komandi inn á móti eiginlega bara tveimur. En Svissmenn hafa náð góðum drikka. Nast mjög low. Nast á mjög vondur stöðu, þeir ætti ekki að labba niður hérna. Fastur í kemstri og þeir missa flaming. Þeir stæðastu. Það heyrst mjá inn á milli. Ok, sjáum hérna. Soldierinn. Þeir ná Gogga. Má ekki. Og svakalegt drikki. Þetta er Já, betur eftir en tíminn þetta er að fara dætt í síðustu 2 fætana hérna. Jötunn þarf að grafa dálítið djúpt. En þeir eigi nú 4 ult þar með bíl. Þeir konu Echo. Sjáu annars ekki Nano Ice fyrir, skera fyrir Þeir hafa svona ulti convenient advantage hérna. Jötunn þarf að grafa mjög djúpt og draga þessan hífa og ég slást tilbaka. Bara ít að vera að taka þetta tímum. Nákvæmlega. Þeir þurfa að halda rósinni. Koma sér inn í þetta. Goggi finnst það fyrstur! Með væsu. Þetta er alltaf góði. 0-0. Þeir ná köttinu samt. Köttin, ok. Þeir eru samt down 1, þeir eru Lucio. Þeir gæti catcha... Já, maður catcha ekki neitt veginn. Þeir nota tónar. Hann vil fæta. Grönu góðs er mjög low. Ná þessu. Vel gert hjá Jötunn að halda sér inn í þessu. Þeir að labba núna. Kannski eitthvað saman. Nema, hann næri henni. Mjög flott í hérna hjá honum. Jötunn, þeir nano. Fyrst núna innan notana væsu. Það kemur í væsuninn. Þetta er Svissmenn áður en áður. Kirkhoff sendur ekki lengur. Nei. Analysis. Yeah, analysis out the soldier gameplay on this. Soldier gate, I mean. Taka það mega ekki tegja fyrstuna. Þeir mun líka að skófa fyrir ríkartest það sem hafa sjúklega mikið á voltum. Þeir gæti endað hérna. Kötturinn er low. Kötturinn bara fellur úr skíunum. Ekki nóg. Jötunn haldi sig inn í þessu. Það er blóðsviti og tár inn í þessu. Og Jötunn ætlar ekki að deyja ráðaleysi. Ekko swappið var halda stjætt í trúna. Nákvæmlega, þeir ennþá á þessum köttina. Það máli kötturinn er bara eina sem máli. Nákvæmlega, Soldierinn smá stittar. Nast er það smá að stitti. Gæti sporgið sig margfald. Nákvæmlega. Sjáu þessu Ekko. Sjúklega trekking. Það kemur að kopja dómna þannig að þeir eru með 2 tanka. Og þeir ná tætið sem við kekja. Svissmann að halda sér lifandi hérna. Og þeir geta siltið sig í seinni pott. Goggi er að hita pakkið sitt inn í þetta. Það er eitt af vandamálina. Þeir hafa fullt ultum, þeir munin á ríkotesti á meðan þeir hafa bara beat eins og Þeir þurfa að biðja hittingu og farma Bastion bara rétt Þetta er svo krúsjál að ná þessi Goggi er léttilega að bara einhvað halda þeim inni. Mask er að bólta á punktinn, en það er ekki ná. Og það er tengskinn með kettinum bara. Goggi er ekki skitta hérna. Jötunn getur unnið hérna. Þetta er, sjá hansu. Þetta er Svissmann að setja sig upp á góðum engum hérna. Að sem að þeir eru svo með 1-3 ult á móti 4. Ef að Jötunn spila þetta vel, gæti þeir bara setja sig heim hérna. Þeir þurfast að máli með Jötunn. Þeir eru ekki búin að taka mikið af einhverjum svakarum engum í þessari seríu. Þeir viljast að lappa yfir dómurna. Þetta er... Nei! Þeir nota þess að 2 ultina. Þannig að Svissmann, ef þeir tekur bara dræfættið að bakka, þá hafa þeir eiginlega öll advantageinn. Já, þetta streikin er alls ekkert eitthvað mest að Svissmann hitt ekki tekið frá móti. Nákvæmlega. Nákvæmlega verðum við góðið til að ná góðum drega hérna. Staupa næs og færið í þetta með, hvað, gætið þessi 5? Jó, það er ekki bara. Jú, að því múnum við sjáum hérna 5 ult, þannig að, ok, ef við lítum á þetta svona, þá hafa þeir bara 2 ult á móti 5, þannig ef þeir spila þetta smart og ná að sækala... Það er Goggi bara með pikkið eldsnemma. Já, þetta er svo slæmt við 90 mínútur. Klassi farið. Þeir þurfa að pressa núna. Rigna í öllum, Koppi ekki með. Drepa bastionum, vingur til sig þegar hann drepa hann bastion. Og hann hverfur. Og sjáu þeim. Sebastian, komin í stöðubækunar. Málið með að þeir eru ekki Köttinu fyrir inn. Nákvæmlega, þeir mega ekki treyta núna. Að bara Jötunn má ekki missa hvern einasta leikmann. Það er svo erfitt að ná þessu punkt þegar down leikmann. Kiriko getur rétt svo stoppið með hana. Já, Stælefórstaðar í örugur angröðu. Nákvæmlega. Köttun! Drífur hann hvað Nei, takk! Ekki takk! Goggi er komið með ná. Goggi er búinn að setja alltaf mikið af hjartinu sinni inn í það. Þeir gætu létt að setja sig. Nei, Flaming Daystart bíti kemur út af þessu. Þetta er satt. Við stýnist. Og þeir við spengið fjólu blátt. Jötunn er hann að ná stegla sér. Þeir þurfa 3 menn á punktu núna. Kötturinn
mun ná touchinu. Köttin Hann deyr. hjálmar ekki lengur. Þeir vinna mappið. Er Sópurinn á leiðinni eða? Ægir, ég er... Það verður að stópa upp bara á hvað þú spælir. Ég heyri nær og nær í Sópunum sko. Wow, mjög ég spenntist að playa the game. Þetta Hvað verður... var þetta? Það hlýtur að vera... Nei, það er Bastion. Ég veist að segja, Goggi var robbed. Goggi er að setja blóðsvita og tár inn í þetta. Bara bakbókinni vel strappar bakinn hans. Bakbókinni er svo stór. Hann er á stærð við Texas. Loka eftir 30 mín. Bro. Þetta er leikurinn að hafa áhrif að Það er opna tíman. náttúrulega midnightu messa þarna. Jú, mikið rétt, en er það ekki bara spennan sem er bakveld líka bara á tíman á hliðinni, eða ekki á hliðinni? Við þurfum líka að drífa í þessu, kærasta mín þá að fara í vinnan á morgun og hún er hérna með mér. En nei, respekt að vera ennþá hérna sko, það er bara... Ég get náttúrulega ekki séð, en kærasta mín er svoandi þarna hinum inn í herberginu. Hvað er þetta, 4 metrar? Já, ég veit. Þannig að 3-2, við erum 30 mínútur þannig að við þurfum að góða fast hérna. Þetta er bestu röfin, og liðið þarf að fara upp í 4 til að sigra, þannig að við getum horft á... Já, þannig að við erum að fara að horfa á 2 leiki kannski í viðbót. Já, með 2 viðbót. Sópurinn er á leiðinni, þau eru konir líka á hálfa leiðina þangað. Hvað er þetta, bara push-up til að klára þetta af? Þau eru 10 mín max. Já, ég veit ekki, þetta er sjúklegt match, þetta leit ekki svona nóg, en þetta sem ég að tala um, Jötin eru bara með titanium hérna uppi, alveg saman, þú veist að DC's mapp er búið að fara til landskotans og þeir eru samt ennþá inn í þessu. Þeir eru með einhver speech í gangi, Spotify í eyrunum sínum, allt er ekki gefast upp, hlusta á Interstellar svona, leik og samtrækju, sko, frábæri mynd, hvað er fengu? Esperanza, það er push. Já, að push. Þannig 10 mínútur max í því. 10 mínútur í þessu. Það er bara, já. Ég sé ekki neinn Við erum að vinna með tíman. Vans eins og er. Það fer nú dætt inn, kannski bara eitthvað svaka valkvíða hana. Nákvæmlega, þetta er hana... Sáu köttinn, það væri... Ég veit ekki, ef ég var 90 mínútur, að þá myndi ég að segja liðinni við að bara mental reset og við þurfum bara að góða inn hérna og bara get the job done, sko. Já. Klára vinnuna. Þetta er 1 mapp í byrnu, bara klára þetta, þú veist. Þetta getur klárast í 10 mínútum, ef það er 90 mín. Að meðan Jötun eru með... Þeir eru búin að ná að þetta máli sko að við vorum í skrimmun daginn og máli var bara, við vorum bara ekki að ná... Það er komin inn bönnarstækið, afskil fyrir að taka fram úr. Það er á 90 mínútur er að banna Lucio og Jötun er að banna Bastion. Nákvæmlega. Ég mun ekki rosa mikið óvart. Punktið sem ég ætla að gera það að við vorum í skrimmun daginn og máli sko við vorum aldrei ná að standa í fætina en leiðum við náðum að bara swappa kompun eitthvað, standa í fætina og byrja að vinna. Og það sem Jötun er búin að vera að gera, þeir eru búin að ná að standa í fætuna sína þegar þeir góðu svona inn og þá eru þeir byrjað að vinna. Þetta er að segja að 90 mín vill keyra þetta á 7000 á meðan Jötun kemst bara upp í 5000. En það er máli sko, þeir geta stoppað á það. Ef þeir bara chilla að þá geta þeir látið vélana hjá 90 mín bara brenna út sko. Snúningar, ef það eru rosa háir, það er skrættur í vélana. Snúningar er til dreifbúðar og þeir eru svolítið því bara að gerast. Hefur við komið inn í mappið. Þetta á eftir eitthvað sko. Puss, hver er það ekki puss? Frábært game mode, ég er á þeirri lið. Ég fíla að þeim mánu sko, eins og ég segi með Kingsrow, að ég elska push. Af því að þetta er svo eiginlega bara fair. Þeir eru að spila saman mappið þannig séð og bara... Nákvæmlega, það sést að ef þú næri forward spawn þá getur alltaf bara komið tilbaka. Alltaf. Nákvæmlega, alltaf going in. Við sjáum hérna Sarju og Vendettu. Dífunni. Þetta er sama, ég held að þetta sé bara push kompir að því að spila það sama á Espa. Hún sé on the run. Þetta er smá, ég fíla kompið hjá Jötun meira, ekki af því að það er ræn, nægilega af því að kompið þeirra ætti að þóttu þið hafa svo mikið AFK potential að þá ætti þeir, ef þið setja Goggavat einhvern að vinna. Já, ég sem maður með marga tíma til að viðkenna og Soldier verða að viðkenna að það getur verið algjör negla að spila hann á þessu mappi. Þannig að taka þetta hotnina sem ég ekki leiðum að taka sengur. Þannig að bara chilla á þessu hotni. Einmitt náttúrulega þegar ná, steppa. Og Rúnsi, góða satt og djúpt. Þessi betur fyrir færi hjálpina. Íti á pinntakkan. Svo svona lappa yfir þarina núna. Við erum það gúklar út.
Darkseid það hoppar aldrei djúpt. Það er öskur bardagi milli Rein og Vendettu hérna. Ákveðlega. Hver er öskur að hærra? Það var alveg mann eftir þegar þarna Vendetta kom fyrst inn í Overwatch að mér leiðin sem ég átti að spila Dark Souls á mótinni. Já, fullt ákveðlega. Nákvæmlega. Þetta var ótrúlega, maður var ekki alltaf í Overwatch spilmótinni. Nákvæmlega. Það er þetta vel stýrt. Juno nær að renna út eða hvað? Já, mér sýnist það vera að sigla sér tilbaka hérna. Já, Saria er að rúla sinn. Nákvæmlega. Ég ákveði að bíða bara. Ef við lítum á ulti-economy þá er Saria með 70. Lengst á undan með Rónsa. Bestið samt. Næsti með Kasvart er að farma það. Gera eitthvað speed núna. Það getur fengið space til þess að... Til þess að taka yfir. Nákvæmlega. Svakir kastum þessari. Einmitt, nákvæmlega. Spyrstum það úthald. Við hefum komið bara í svona slugfest hérna eins og þegar... Náttúrulega, ef við getum lifað af þessi getist. Men þetta er mjög low. Hvort þið ná að drepa þessi Saria. Það er mjög low. Hér er góð engul samt. Fara úr hún. Nákvæmlega, og þeir er búin að svala núna á eitt engul og þeir vilja núna bara, þetta er mann með Rein sko, að tapa svo mikið á móti þessum mörgum enguls. Þeir eru búin að flippa mappinni og ef þið svimmið þá ætti þeir eiginlega ekki að vera að píka og einfallega bara vera í þetta. Þetta er komið baka, þeir hafa grab og þeir ætti að hafa grab dragonina sem getur það sem er eftir að fara pulla hérna. Það séu að passa, nýja fór tvæstrike. Þeir hafa ennþá komboðið samt. Allir mjög rætt græðin og eru þess að Drake neðan leiðinni. Gikka hann inn í þetta. Ekki? Nei, býtu. Þeir noti ekki Draka. Þetta er móti og eru býtuð það bara svo slítið. Nákvæmlega. Já, hann svoði líkur á yngu lífi. Reyna að klíra burtu. Nei. Zoomies. Ein eftir. Þeir loksins. Vel gert hjá Jötun. Þetta er einmitt málið við púsum. Þetta er eiginlega bara því Reipi tók mappið. Nei, það er game-útið þessu ekki. Já, nákvæmlega. Þú veist, þetta er náttúrulega push and pull af konceptið bara eiginlega bara manifestið í mappi. Sem er svo snildra að gert þetta. Það er að við hleyta bara versta við leikinni er þetta push-pull. Nákvæmlega. Það kemur hérna út. Steppi! Næ, Rúfló. Steppi. Kiriko Jackson, eða? Ég tók ekki eftir því. Ég held já. Jötun þá svolítið hleypið burtu. Þeir ná besta. Bara tekið svo þetta mannin út. Svo var þetta á barnum, þeir ná honum. Rúnsi deyr hérna á punktinum á meðan að Rúfló hleypið burtu. Hann má ekki deyja hana. Það var að taka þetta split S og bara grífa sér burtu. Þeir eru að skoppa í burtu hana. Já. Gæti það ná honum ennþá. Það er Einar gamer sko. Big Papa. Þeir vita af Gogga. Rein er með Shatter. Besta ultimate í leiknum. Hleypir í gegn. Og sjáum við Bigina. Hann nær einum. Spögglega Drake! Þetta. Ding, ding, ding. Þetta hot. Þetta var vel spilað hjá Steppa að fatta það að þau að labba í gegnum þetta hotna þegar hafa Draka. Jötun kannski glemdi að trakka Drakan og þeir eru mögulega að fara að nýta út í að þeir séu að fara að jafna. Rjónin Góðsögn. 2-2. Er að bíða, hann er sitt. Hann liggur hérna í fyrirsat. En Bessin, já, hún grýnar á eitthvað. Þeir eru með bæði supportvolt hérna. Sessi. Þeir eru bara að póka þetta. Við gefum hans og klippingu. Þeir eru svona með tjók hérna. Þeir getum að halda þeim. Goggi nær þetta pikk. Í fellu snemma. Rjónin Góðsögn, kemur inn. Fá þetta frábært. Þeir nota beam. Mér sýnist þetta fight er bara... Hann virðist alltaf að fara að það er ekki supportar þá... Nákvæmlega, þeir sljóðu upp með hans og... Takk það af, sko. Nákvæmlega, vel gert hjá Jötun. Takk þetta svona. Jötun eru með stefnu og virðist bara vera að keyra í stefnuna. Nákvæmlega. 5 mínútur eftir að mappinu við komum hálfa leiðina og bæði liðin eru í skotgrufunum að klásta þetta. Þeir eru ekki með grab. Þetta lítur eiginlega... Þeir eru bæði supportvolt. Og þeir bara með hennan, þannig að Jötun það eiginlega að spila þetta út smart hérna. Þeir skal beita út eitthvað og góða síðan. En þeir ná að jafna þetta, þá er það... Af því að þeir líka spila svo far tilbaka í sjókunni. Þeir góða inn, þeir vilja bara góða inn. Þeir ná bestlið sem að var með núni. Sjúklega vel gert, bara nano. Og þeir farma hvert einasta óttabili. Þetta er svo mikið í hag. Já, Rikkin úr pinninu og teki Kiriko í leiðinni bara smúðina. Þeir eru samt ennþá með lítið.
Já, ef við lítum á þetta þá erum við með 4 ultina, þeir með grab og þeir með shoot combo, þannig að næsta fight ætti að vera automatic win fyrir hérna 90 mínútur. En Ég hef ekki mikla trú á fight vinninni eða ef þið taka bara drive fight. þetta er aldrei ákveðið, þannig að sjáum til. Nei, aldrei ákveð sko, en ef Komum við með tala á. bara ult economy wise, þá er þetta. Já, það er sem að Það ætti að gera málið, það kemur inn Ítalinn kemur inn á Er blokkun Oh, útin? 1 HP kemur inn Við bara from above. með ekki eitt bólldropa á sér. Á við Dark Souls boss, kemur hérna inn. Rúnst er góður fyrir Shattir, en Shattir er 4. Er það nóg? En það getur við nóg! Það getur við nóg! Eimdreinið þakkifæri. Getur við nóg? Kirkun er með 1. Nei, það gerir ekki til, þeir ná lítunni. En hvort þeir séu með nóg til að lifa eitthvað lengi, það er alveg, það er spurning smá. Þeir ná ekki að halda sér lífandi, það voru ekki ná margir lífandi. Mjög flott Shattir, en hefðu bara fleiri verið lífandi, það hefðu unnið þetta. Og 90 mínútur komnir með lít. Friendship is magic hérna hjá Kirkóinu, sko, labba í burtu saman, Já, hönd í hönd. Reyn komur hlóðsvölda. Rænir vill stöðu þessa vinóttu. Anan er í hættu, þeir eru með HP advantage hérna hjá Sá er þessi kominn. Svissmönnum. Þeir ná sér steppa, þeir grafi Kimmo út. Og þeir Núna á móti og besti nætti með grannum góðsum En með góð 3. slögnir segir annars. Nákvæmlega, Rúnsi næst hérna, Svissmönnum að ná eist mörgum trades og þeir geta núna að koma að fæti. Af því að þeir eru núna bara að fæta hætti sem 2 eða 3, nei, já, 2. Þannig að realistically þá geta þeir bara ítt kannski í 10 metra að hámarki áður en að hina og koma til baka. Sem að er eiginlega 2 mínútur eftir, ef ég á að vera hinskil, þá er retakið fyrir Jötun mjög erfitt hérna. Þeir næst þeir með Soldier út. Á móti Rush. Þeir senda inn Grjóna. Eins og Algi Góðsson. Hann deyr hann. Silver Bullet, tekur hann niður. Góðsson í deg. Kasta inn neitunni. Þeir er svo með svakalegt HP advantage. Rush kemur á móti hvort Rúnsteð þarf að lifa þarna. Ég veit ekki hvort það er með skjöld. Ó, Goggi mjög lág. fyrir herbyggið. Rúnsteð Jafnvel reynir sjáumstu. að slá hann tilbaka. Andur aðeins. 100 energy. Besti á spræki, ef þeir sjá hann og þeir koma að taka hann. Passa Besti hann. ekki til Er að þess. sjá Það er þetta. þess að komin. Bakvið, í bakvið, Hvað er fast, að enda með þetta? 2. Ég ná honum endanlega, Rúnsteð, skrifur 3 á. Það er plánum móti En og Rúnsteð fellur samt. Þetta er það er skipt. stein fyrir stein. Þetta er, og þeir eru Það er þarna. slaginn og Grúfúlum með 2. Kirkóinu Kúnæin eru alltaf jafn átkvæðs. Nákvæmlega. Þetta er komin í síðust 2 mínúturnar. Ult er komin í hag hjá Jötun. Þetta, þeir þurfa að kappa. Eiginlega liggum við núna að lítinu. Fyrir Þeir Forðanir. hafa bara bæði DPS og þeir eru sem kemur mjög líka. close í nano. Þetta er Svissmönnum. Þetta er Rúnsteð nægast ekki góði Shattir. Ég er það að setja upp þetta undan. Þeir sem með drega. Þeir mega ekki rusha inn í eitthvað tight spot eða. Og þeir neitaði með slípi. Ég er svo dunglindur. Þetta Ég veit þekkir þú hvernig alveg þetta er. manna best. Ég veit hvernig þetta er. Ég er svo leiður. Já, ég trú að þú finnir fyrir ykkur með hverju eina Já. sem gerist. Strengi á hverjum. Ég ber hvert einasta shadow á líkamannu mínu, sko. Það eru svínilega öður á bakinu. Já. En hins vegar hættur Rúnsteð komin að sarjuna, hann ætla að matcha hann hérna síðustu mínútuna á leiknum. Bold strategy. Let's see if it pays off for him. Hvort að þið náðu bara að neita sværinu jafnvel nógu sama. Ákveðlega, þeir eru með grabina. Þetta er mjög tæft fyrir Jötun. Þeir þurfa að biðja í eitthvað aðra afl að hafa sjensan. Sérstaklega á móti grab ásamt 2 kombos í boði og nano. Náðu styrra með testinni en er hún að svipta sværinu. Þetta er með svakalasta clutch. Þeir ná ástand sínu opening pick. Við spilum hvort að punkturinn næra að lifa nógu lengi. Glóti handsónum hérna. Þeir náðu stikla þetta. Niður. Næsti fight á eftir að vera eitthvað sjúkt. Bara svari að þetta er Biggie Vík. Þetta er 4 8 á móti 5. Þeir ná svo treyti. Þetta treyt gæti hafa verið allt saman. Anna er svo svaklega með þetta. Hendir einu litlu sníki neyti og svo bara ítum á svann, eitthvað stórt lendir og bye bye. Já, ef við tökum líka eftir að þeir náðu að koma til lýs áður en þeir mistu forward spawn og Goggi þá að hlaupa alla leið. Þetta lítur ekki vel út við Jötun. Spurningin er að með speedworki það ætla hann að hlaupi ekstra Ég veit ekki, þeir gætu hlaupið á hann núna. Svifl, þeir eru ekki að matcha punkt, þeir vilja góða fyrir eitthvað. Þetta eftir loftinu alveg eins og Beyblade hana. Nákvæmlega, þeir byrja. Með búblásver. Hver veit það? Anything goes hérna. Jötun er að koma hættulega nála. Grafi grípur, hvað er svo tvoðana? Nei! Kiri, stöðuð. Þetta er stöðuð. Við stýnist þetta að vera enda hérna. Legolas kom Dreifarnir eru búnir. Það er fyrir brotin í tvenn. Stoppar hérna.
Dömunum og herrar. Hann Svo byrjaði svekkjandi. rosa vel en við trúðum, þið heima trúðu örgulega. Já, Ég leyfi ég mér trúði. að trúa á þá trú. Þetta var svo close. Hvað erum við bleið á það game? Skemmtileg leikur. Það var mjög góð leikur. Mjög vel spilið á báðu liðum. Fram og tilbaka. Er þetta ekki bara að loka slagurinn hana? Þeim við sjá þetta. Og akkurat Algjört overtime. dogfight, já. Það tekur þetta bara plokkar að hreinsar upp, brýtur stópinn. Geggja leiki. Svekkjandi fyrir Jötun. En svona er þetta. Það þarf alltaf að reyna og þeir reyndu sannarlega. Nákvæmlega, þeir settu upp svakalega slag hérna. Og ég trúði svo mikið á stópinn. En Ó já. svona er þetta. Svona Þeir gaf okkur frábæra sýningu. gaf okkur frábæra sýningu. Alveg svo sannlega. Ég spyrs maður fáið viðtal eða... Já, svo er náttúrulega tilkynning, það úrslitin í úrvalsdeildinni eru á miðvikudaginn. Þau eru á miðvikudaginn. Ekki missa af því. Nei, það er úrvalsdeildin sko. Nákvæmlega. Já, það er engin viðtöl. Nei, því miður. Við þurfum að klára þetta hérna af því að það er að loka staðnum. Já. Það er náttúrulega lengst við aftur minnætti, ég veit ekki hvað klukkan er. Nei, klukkan er ekki nefn bara Klukkan er nálgast 1. Já, nóttir það er lögdagur. Svakalega leikir. Ég vil sjá vottið koma upp á channelin til þess að geta horta tilbaka. Svakalega leikir. Með poppinu. Með poppinu. Ég veit að skemmtið ykkur. Nákvæmlega. Við skemmtum okkur í kvöld. Ég vil bara sjáta út liðið mitt hérna. Það sem við unnum hérna áðan. Ég vil sjáta út alla Mewtwo, Hönnu, Victory Stone, Sjálfa þig. GKR, Hreiðar Já, mentalkótsina sko. og líka Atró. Þessi gæja var bara svakalegasta klappstýra ever. Ég var með yfirmanninu minni hérna sem satt yfir mér í leiknum. Maður satt bara í hortninu, litt lungur virka og vonlega að gera eitthvað. Nákvæmlega. Sjátt út liðið mitt. Þau spilaðu öll mjög vel. Ég vil sjátt út enn mín liðið. Sérstaklega Kiwibird. Kiwi. Getið mín sko. Mjög vel spilað. Ég þakka ekki kærlega fyrir í kvöld. Ég vil sjátt út liðin sem spilaðu hérna áðan. Alla. Ég vil sjátt út all fólki sem mætti. Sjátt út stjórnuna. Og áhörðunduna. Já, áhörðunduna. Þau kæra okkur. Takk kærlega. Bara takk kærlega. Við sjáumst á miðvikudaginn. Heldur betur og bara munið að sofa rótt. Nákvæmlega. Takk.
Bye.